مسلما وكفاك عند الله ذخرا. كن مسلما وكفاك بين الناس فخرا. كن مسلما وكفاك عند الله ذخرا. Подкорм его же. Я так и понял, что ты на живца ловишь. Тесла, вай яра вай, дӀаяхана, хӀун хилар цунах, Астра яра, масхайн ницкъ суна цуьнан. Кхин цхьа маршалла хӀума ца дайти цара, ца дайтина. Сурташ даьхна цара, кхин цхьа необычный хӀумаш гучудолуш, ну. Ну, и пока что всё это дело анализируется. Цхьаъ хир ду-кх, наверное. Так, цигахь цхьаъ чу а ваьлла, и нах хьа ца бохкича хӀума яц суна. Диверсант вац, оцу дехьа чу а ваьлла, цхьа разговор затеять, специально кхуза нах хьа ца бохкича хӀума яц суна. Иза дан там бу цара. Пойти отключить? Да, вай вукхарна. Цара хӀума. Да, я смотрел про теорию симуляции, даже сам про эту теорию симуляцию задумывался когда-то ещё в начале 90-х. Вуьшта по политической части Украинера цигара ситуация кхин цхьа хӀума керла а хӀума дуй те, Тесла, хезна? Пока тут людей нету, не буду говорить, слишком мало людей. Так, ас вахана дӀайойу церан. ما أسماك كن مسلما واسع بها في الأرض واهتف في السماء. كن مسلما وكفاك بين الناس فخرا. كن مسلما وكفاك عند الله ذخرا. كن مسلما وكفاك بين الناس فخرا. كن مسلما وكفاك عند الله ذخرا. كن مسلما وكفاك بين الناس فخرا. كن مسلما وكفاك عند الله ذخرا. كن مسلما وكفاك بين الناس فخرا. كن مسلما وكفاك عند الله ذخرا. ماذا يفيد الجاحدون أخا الهداية من ضلالك؟ ولأي شيء يزرعون الكفر في كل المسالك؟ كن مسلما وكفاك بين الناس فخرا. Приём, приём. Алиха, я сосна. 45-й слушает. 29-й, алло. Я сосна, я сосна, берёза, как слышишь? Eagle One, Eagle One. А, Fox 2, Fox 2, I'm Eagle One. Request. Where, yeah. Update situation. Speed up situation. Mayday, mayday. We are thinking. We are thinking. What are you thinking? Яра ас нашид дӀадоккхушехь, ара ма вевлла цхьаъ чу вена, хӀун хилла те? По-видимому, он, этот, вот, не клюнул, понял, что здесь кефиры сидят. Опытный волчунах тера ву. Марша вогӀийла, ЛДДшный. Маршалла ду массаьрга. И ма хаза эшар ӀохӀоттина гость. Это эшар очень знаменитый. Ой, чатик гимн. Гимн тов. Тим Гульдиман бохуш. Переделать йинера и. Окха эфириг ладугӀуш вара со, тумсойца хилла йолу. Абак чӀогӀа дика къамел дира, Дела реза хуьлда. Не, къамел динера ас, ну, пайдехь, всё равно ладугӀу. Пайдехь дара кхуза, пайдехь. Ошибкаш дуккха. Оццал хьуна цхьа хӀолла цунах цхьа муха дара иза. Вилет деш цаьрий, палкиг беш, всё равно чӀогӀа дика отвечать дора хьуна. Не, цигахь всё равно Теслас ма бохура хаза конкретно, хотя бы айса царна цу чу а воьдуш, кхечарна хьехарш дан охьахаа со, хотя бы дӀаязъе конституци кхин йийца дуьлладелча. Иза дийцчахь, айса а даже бакъдерг дийцча, цхьа неожиданно хир дара иза, но хӀинца юхадийнна, Дала мукъалахь, сайн цхьа конспект кечйина ю ас, Теслас ма бохура именно дуй. Цигахь кечдан оьшуш хӀума дац иза, просто шайн дагара ма дара шайн лууш дерг иштта дӀадийца маьрша ду вай ма. Не, царна маьрша хилар сов аргументаш, факташ юй, цхьа подтвердить дан цхьа хӀума. Ӏохкуш ю уьш просто под носом, цхьа далеко за документами ходить дан оьшуш хӀума дац цигахь. Цара бохуш йолу, вай буто конституци хьалйоккхуш а дӀа ма вайара цара, экран хьаллатина, дӀаеша гӀертачу хенахь. Царна цхьа а факташ, аргументаш интересно яц. Хьо, Абак, хьо думать деш верг иза яра, Китаб аль-Футу привести ян гӀерташ вара. Да, да, да. Иза даже элементарно. Привести йинехьара. Абак, привести йинехьара, цара всё равно хьо цхьанна хӀур яра, аргумент принять йийр йолуш хьал дацара хьуна цигахь. Так что заморачиваться дан хӀума дац хьуна. Ну, а цига гойна раз аьлла, мичахь ду, хӀун ду, мила историк ву аьлла, даже цӀе уже дагайогӀуш ца хилча, дика ма дац и. Иза ву-кх Китаб аль-Футу аьлла ас. Сразу дӀааьлла хилчи, уже кхечу агӀор хилла. Даг ца догӀий, чу олий, хьажий бохуш, кхета? А полностью даже страница, полностью цитата царна привести йича, царна и интересно дац, кхечу агӀор вилет дийр дара хьуна цара, ай хӀума привести ма диннехь. И историк достоверный вац, и цигахь научный цхьа эксперт хила веза, и в истории бохуш цхьа по-другому вилет дийр дара хьуна цара. Цаьрца вообще цхьа подготовленный, не подготовленный, царна хӀумаш интересно дац хьуна. Они там не за правдой сидят. Цхьа истина не царна интересно дац хьуна. Просто шайн, хӀу цунах иза методичка, цара чу яьчча йолу. Вот эту методичку, и это единственное, как бы, что для них важно. Постоянно одно и то же повторять деш. Вайга постоянно претензии тоже, цхьа хӀума бай дуьйцуш дац шу кху чу даьлча. Вай кху шу хӀун дийца деза, цхьа шу книга шу, юьйцуш цига чохь цхьа новый хӀума. Не, цхьа хӀума дуьйцуш дац, аса иштта дӀадийца дезаш ду-кх аса юх-юх, юх-юх. Вайна иштта хӀунца кху чохь наизусть Ӏамаш санна, хаьа, керла тӀевеначунна а хаза дезаш хӀума ду-кх аса. Как бы трудно не было, Дала мукъалахь, иштта дӀабахьа безаш бу-кх болх. Одно и то же дийца кӀорда ца до шуна ала. Вай цунна шен кӀординарг араваьллачхьана вовзаш ма вуй. Кхетий? Вай дерг ду-кх дӀадуьйцуш. Кхуза хьабохуш беларулуш, кхуза хьабохуш беларулуш. Абак, царна одно и то же хир ду иза, ну, чу болуш болу нохчий ма буй хезаш, цӀа-цӀа и жизнью и хӀумаш хеза боцуш. Вон и бокъал цига чохь язйина ю бохуш, цецбуьллуш, дукха нохчий ма буй. Эцу мех теша ца тийна. Цхьаъ со ву кхунца, например, цхьа шо уже, яра вай пхьармат волу цхьа шо сов хан яьлча мин, ца нисвала-кх со цу чу ваьлла, кхетий хьо? Цу юха уже оццул дуьйцуш дерг суна, цхьа шо ах шо даьлча, цига чу дуьйцуш дерг, тахана санна аса ду а дуьйцуш, ну, я только тогда это услышал, иштта со санна берш дуккха а ма бу. Цундела цхьа малу яй Дала кӀордина кхин цхьаъ дийца аьлла. Иза а дагадаа хаьа суна, кӀорда дела. Ну, иштта нах бу-кх вай шорта, который раз аьлла, цхьа случайно тӀе нисвелли, оцунна тӀекхаьччи, оцунах спор еш нисвелли, дӀакхетам дӀахьош бу-кх вай, кхин вай тахана кхин дан хӀума дац вай. Тахана гуш ма ду вайна, суна хетарехь, 98, хӀетте-ветте абсолютно дин девзаш вац-кх. ХӀинца хьол эцу Турци дӀабахана, деша бахана эцу. Хьоьга муха элира? Хьоьга муха элира? Вай, оказывается, вай дайшан суннат девзаш хилла, Къуръан ша ма-дарра девзаш хилла, и злой Советский Союз яц хьа а, мел долу вайгара хьекъал хьа а эцна, короче, мел йолу знани вайгара дӀаяьккхина хилла-кх цара, оказывается. Ши чириш бала бан меги, ишшо кхаьчча бердаш дала дан меги, бохуш знаниш, оказывается, вайгара хьаяьккхина-кх Советский Союзо. Иштта, таким образом преподнести дира-кх иза тумсос. Оказывается, до Советского Союза вай иштта по полной, короче, динна девзаш Ӏаш хилла. Къуръан перевод хууш, сунна перевод хууш. Ва оцунна чӀогӀа утверждать до, шен дей да, вари да хилла бохуш, чӀогӀа даккхий къамелаш дира цо, суна-м ца хаьа иза, цуьнан муьлш хилла олуш. Действительно, цхьа суьйлех хьакхабелла бен цхьа хойла а дац. Хууш хилла, это, может, единицы были, но уж никогда бакъдерг хьадийца боьхна бац-кх ма-дарра. Ну, хӀунда-м аьлла де, хӀара гӀуллакх дуй, уже хьалха санна иштта тупо лаьтта долуш дац. Всё, интернет ю, молодёжь уже мел доступно ю, массо а чохь ву, еша доступность дукха ю. Уже, как говорится, лёд тронулся, кхетий? Аса хӀунда вай Иштта-м ду иза, Абак, хьуна бакъдерг деза я. Это уже, ну, сайн лично знакомый нохчий бу иза, буьйцу ас ду, сайн хенара болуш, цхьа жима кегий болуш. Церан абсолютно дукхах болчу цхьа а бала интерес бац ислам диница. Просто потому что церан, ну, это естественно, вот для чеченцев это иммунная система юхой. Если нам в нас это не вдалбивать, если вай цхьа маьрша дуьтий вай выбор йолуш, ша лично ша интерес йолуш цхьа нохчи цу хӀуманна тӀе хьакхалур волуш вац, ну, как бы, по моим соображениям, суна бойуш болу сан накъостий бац цу хӀуманца бала болуш. ТӀаккха цхьа проблема ю вай, из-за того, что настолько, ну, рассредоточены ду вай по всему миру, массо а меттехь дӀасакхийсина ду вай окху Европехь. И цхьа сплочённость йоцу дела, не то, что вай молодёжь ислам дин как-то цуьнца бала бац, у них ещё и параллельно с этим нохчаллица цхьа иштта особо интерес яц, чисто шайн цхьа, муха эр дара иза, хӀокху Европехь йолу жизнь, ну, это, короче, иштта бух кхузахь строить беш бу уьш, ну, интерес яц у них, вот, свой язык там, шайн культура, традиции, шайн хӀумаш сохранить деш как-то, и хӀума шайн Ӏамадеш, этим двигаться дан. Цхьа чам баьлча санна ощущение ю-кх сан. У них просто вот отпало желание вообще какое-то отношение иметь к чеченскому из-за вот этого будулачества. То есть у них всё это ассоциируется, вот чеченское ассоциируется именно с будулачеством. Иштта хьал тӀедаьхна-кх цара вай. Тахана дика хиг дара иштта цхьа вай, цхьа муха ала, ша цхьа исторический доьшуш волуш, который интерес есть, хӀуманаш иштта лаха а лохуш, хӀунца пхьармац муха ша ешшаг. Он везде копается, находит, массо а агӀор проверить деш, то уже вести еш программа хаза интересно хилча, кхетий? Он шорта факташ яьркош, ткъа хӀунца иштта цхьа заинтересованно, аса санна только Вай нохчийн Ӏедалий, вай гӀиллакхаший, вай историй, иштта айеш, оцуьнца интересоваться деш волу саг вуй, иза везара вайна иштта, чтобы чат он создал, и только историй, вай гӀиллакхаш, вай Ӏедал а дуьйцуш дуй. Иза дича чӀогӀа дика хир дара, но пока гуш вац вайн цхьа. Аьтта хӀума а ма дац иза, кхетий хьо? Да, цигахь хала ду цхьа жимма, вот именно с историей, лартӀехь источникаш, хӀумаш, по большей части советский историкаш язйина ма ю и книгаш. ТӀаккха цигахь вопрос стоит о легитимности или достоверности как бы этих текстов, типа, насколько это нам подходит и это насколько нам даёт какую-то пользу. Цундела цхьа жимма хала ду аьлла хета суна и момент с историей как-то продвигать. Вай историкаш иштта хӀара ду аьлла къаьда, цхьа бала болуш а вац оцу хӀуманца. И Амин Тесаев, и важа мила Хьасан, дагца суна цуьнан фамилия. Хьасан Бакаев вара иза, дӀаваьлла, Дала гечдойла цунна, Дала декъала войла. Хьасан Бакаев, иза цуьнан иштта особо следить ца дина ас, ну и Амин Тесаев цхьа, ну, не очень, цхьа, муха дара иза. Ну, тахана дика ца ди, палбийца волар ву, бакъдерг дича, чисто это, соьга хаьттича, по-моему. Бац, кефирский олуш деш, вачара, иман, курдиман, ханаш. Маш ву гӀелбуто. Иза Амин Тесаев, просто цуьнца своё проблема то, что он сидит и цхьа на серьёзных щах задвигает про какое-то письмо от шейха Мансура, хотя Да, да. И цхьа иноагент вара аьлла. Ну, почему эту теорию, которую никто не опроверг, он не приводит как бы как альтернативу? Ну, это тахана шен дерг дийца йиш яц цуьнга, но всё равно цигахь ма вуй, цӀахь ма вуй, кхетий хьо. Цуьнга дийцийта дац цкъа хӀуманаш. Харц аьлла, раст аьлла, цхьа паргӀат а дойла хилча дуй, дуккха а хьан юха совсем по-другому дуьйцу дара хьуна цара массара а дуй. Ну, тахана иштта ю-кх вай положение. Кху аренца хилча а даже лар тӀе вистхила, дӀагайта йиш йоцуш тӀедаьхна ма ду вай. Буто, цхьа жимма айча хан дийша деза вайна дуй. Пайдехь. бу аьлла. Хотя бы цхьа аят, цхьа хьадис ма дешийтий шу, цхьа а шу бусалба вацара. Гарзнаш ца. Модератор шу контролировать веш вац шуна, аш кху чу чу волуш верг, и контролировать е элар шуна, йийр ю элар шуна. И хьал муха ваккха ца хаьа суна, дӀа вой ам хаьа суна, дӀа вой ара а кхосса а хаьа. Тесла. Я могу выкинуть и выключить микрофон. Всё, по-моему, больше я ничего не могу вроде бы, да? Принять тоже можешь. Тесла, у тебя, наверное, полномочия. Модер елчун. Так это, суна цхьаммо пока что принять де, суна хӀума еанам яц. Как это я могу принять, если ничего ко мне не подходило сейчас, не приходило? Прими. Принять вери. Контроль полностью болх ца беш, галло хила, Аллаху, Аллаху, хелло илхо, модер ел дагде. Полностью модерский ушёл шу кхуьга. Кхунга эл дигасан. Суна принять де аьлла, суна йогӀур ю или хьуна йогӀур ю или принять де аьлла. Тесла. Ха, он рядом с микрофоном, с телефона вала. Там две такие человечки, типа. И отсюда это айч, manage guests у меня на английском стоит, TikTok, но там, типа, что-то с гостями. Да, да, гуш ю суна. Иди тач дальше. И это айча тига ноль ду пока язин, но когда кто-то запрос делает, у тебя там цифра появится. Всё, всё, понял. Так я его могу принять, да? Да, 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 там будет написано accept. Всё, всё понятно. Тхо чу муха девлла кхуза, автоматически чу я довла тхо. Ибраим бин хир бу, суна оцу моментехь принимать муха, оцу вообще без понятия. Ибраим бин хир ду. Со иштта нет-нет ладугӀуш хьош ву шуьга, так, постоянно пропускать ду шуна. Да, да, я хотел прервать дишу. Ибраим, и прокомментировать, да, вариант я то, что Тумсо и этот Мухаммад говорил про то, что конституцию менять может просто вот эти депутаты, не спросив народа. А что там братья Шмаковы сказали? Я не в курсе просто. Уточни. Они сказали, что и основной параграф в Конституции, ну, как бы парламент может сам как бы менять по своему усмотрению, не спросив народа. Ну, там сказано же в Конституции, в 16-й статье, что... Так, собур делаешь. В 16-й статье, что наиболее важные законы государства выносятся на референдум, всеобщее голосование, референдум. А, то есть серьезно такая статья там есть, да? Да, да, и это завершающая статья первого раздела. Вот первый раздел, он как раз так и называется, основополагающий. То есть это вообще сама основа государства. И в нее входят статьи, которые подчеркивают государственное устройство, государственный строй. Так, соответственно, короче, Яндарбиев и Идигов, они не имели права этого подлога делать, так же, как не имели права подлога делать, вот как Сулим Юнусов пишет, где он, оказывается, тоже участвовал, вообще не являясь депутатом почему-то, в первой попытке подлога в 93-м году, когда вот эти, там часть депутатов, короче, как я понял, может, я не совсем понял, что Сулим там имеет в виду, надо еще это подкорректировать. Ну, там попытка в 93-м году, типа, в 93-м году один раз была уже такая попытка вписать в Конституцию государственная религия ислам. Это как раз было вот в момент волнений, и когда уже парламент начали разгонять, когда увлекли его на работе на русню, в работе на русню, скажем так. А то, что вот они говорят, вот эти тузики, это абсолютно незаконно. То есть все, что было в 96-м году сделано после встречи Абу Умара Гебникова с этим, через Дугиных, там, через Нухаевых, через всю вот эту гэбню. То, что Яндарбиев, Идигов, они протолкнули там за бабки, по всей видимости, в особо крупных размерах, это тоже надо будет выяснять. И сделали подлог в Конституции, и ещё топорно это взяли, этот подлог, его как бы опубликовали, да, там в какой-то газетке якобы, что парламент принял, цара мел чӀогӀа опубликовать, ага, это основополагающий государственный закон, они не имели права туда лезть. Это как вот, например, президент сказал бы: «Всё, отныне я, короче, халиф, никакая конституция не нужна, всё, что я скажу, будет конституция», и опубликовал бы это в газету. Якобы потому что там в Конституции есть статьи, которые подчеркивают, что законы нужно публиковать, то есть освещать нужно гражданам, когда их принимают. Один момент. Ну, там вообще преподнесли это так, как будто в Конституции слово «референдум» вообще не существует. То, что вот это референдум, это чисто пророссийские вбросы из вообще чего. Аш депутаташ адамо выбрать бина бу, церан бохуш. Да, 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 Мухьаммад бохуш, чӀогӀа ша цхьа эксперт ву, и Конституци шайна от А до Я чӀогӀа йовза бохуш. Къамелаш деш вара иза, иза бакъдерг дийцича ца еш иза Конституци, ну, со цецваьлла ваьллера цо, то, что если вот то, что он говорит, это действительно так, то иштта хуьлийла ма дац и бохуш Ӏаш ма вара со. Ну, хӀинца иза чу ваьлла йоьшур ю аса. Суна хетарехь, цхьана шарахь хӀора ден, хӀора вай чат мосазза хилла, по пунктам разбирать деш, оццул ешнош а дан коьрта чу ца лаьтта-кх суна иза, дуй. Хаа еза, наизусть хаа езаш мара ван иза, по идее. Хаа езаш яцара, Абак, шен маршонна тӀехь лаьтташ волчунна хаа езаш ю-кх обязательно. Хьуьйла арабский историш Ӏадайийтина шен нохчалла дуй, оцу тӀехь ша дерг хаа дезаш ву-кх нохчи. Со а тӀехь, и дуьйцуш волу со а тӀехь, суна а хаа деза, хьуна а хаа деза, ша нохчи ву мел бохучунна массарна а хаа деза. Вайга вай нохчалца цхьа отдельно уголок е, цигахь, короче, вай берашна нохчи цӀераш туьйхуш иштта Ӏебо вайга. Особо шуметь ца деш. ДагадогӀу, Набахк элира цо вайга. Там за имена волавеллачарна цунна предъявлять дан. Шу шайн цхьана уголокехь Ӏе, гуллалой, шайн нохчалла леладеш. Тхо бусалба нах Ӏадат дити. Иштта цхьа хӀума элира цо, чӀогӀа иронично хетара суна иза. И бусалба нах аьлча а, хӀара бусалба дин айина лелаш берш вай багах ца баха дош ло-кх кхарна. Кхара шайн бусалба дин дуьйцуш, и нохчалла багах ца даьккхичарна. Со дуьххьара бусалба ву, тӀаккха нохчи ву бохуш верг вуй, цо нохчи бохуш дерг тӀе а ца детташ, со бусалба ву бохуш, и дӀалели, вай дош ло-кх цунна и багах ца ваккха цхьана меттехь. Дера, хӀинца хьалха санна подписчикаш ма бац цуьнан а, Тузики. Цундела хьалате вообще я не ожидал, хьалато ю аьлла а дуй. Сан бутос къамел даш аса латохь, ладугӀу дукха цо дуьйцург аьлла. А хӀунда школьный цара любой раз, раз нету уже, всё. Подписчикаш кӀезиг бевлла. Кхузахь вогӀуш веларовш ду оккхуш чохь, иштта ма хетта цаьрга, сий тӀе ца кхийдачарна микрофон ю дӀалуш. Церан дино магош ду царна, хьан сий тӀе кхевдича, дӀадолуш дац цигахь, первый хьан ненан сий тӀе кховда магадо царна церан дино. Цул тӀаьхьа хьан варий ден сий тӀе кховда магадо церан дино хьуна. Цара шаьш хьан боху-кх и. Соьга-м аьлла цара и лично. Именно и бусалба дин дуьйцуш верг вуй, именно и бусалба дин тилнешкаш этӀеш, бусалба дин защищать дан араваьлларг вац, и первую очередь ненан сий тӀе кхевдаш ву-кх сразу. Ва хьо бусалба ву ца баха ахь хьо, со боьха ю ца баха ахь, на самом деле боьха йолу со ма вара боьхамаш дийца дезаш верг. А со уьш дуьйцуш вац, бусалба бу бохуш волу, ахь хӀунда дуьйцуш ду боьхамаш аьлча, суна сан дино хьо санна йолу хӀуманна дийца магадо олу цара тӀаккха. Ас шайн оцу дин дуй, и магош долу дин дуй, цунна боьхамаш дийца магош долу дин дуй, цуьнца царна шайн и хьан даьллачиг дӀахьажа воккху и тӀаккха. Откровенный фашизм. Ас элира цуьнга иштта, муьло, иза, и момент хьаяьккхина, дӀасакхетниг, иштта бусалба нах. Хьуна хьан магадо зикар деш берш иштта, наркоманаш, алкоголикаш хилла, да, хьуна хьан магийна аьлла. Суна бусалба дино магадо бахара цо. Цундела шу бусалба дин тӀера а, шун массарна тӀера а дӀаделла ву-кх со, Дала мукъалахь. Шу дин даийтинчун тӀера, дохьуш веанчун тӀера, полностью шун тӀера и дуьйцуш лелаш йолу. Шу цхьаллиг цхьаъ таг хеташ вац, шу кхиъна шу дайш яц дегара и къамел деш. Шу нохчий цхьана дакъанах, цхьана тайпанах ялар аша шайн дахарехь дуьйцур дацара. Вендетта, иштта цхьа нах буй, цхьа уьш кхетийта, уточнить дан деза и хӀума къамел дечу хенахь. ХӀинца шен ламаз, марха деш, шен Делахь хьахавеш, шен эцу сагӀана хӀума луш, шен эцу кхаба марха кхобуш, иштта цхьа шен кхин цхьанна юкъа а ца гӀерташ, цхьанна адаман шен оцу дин бахьанехь новкъарло ца еш, дуккха нах ма буй вай шен Делахь хьахавеш, шен нохчалла тӀехь. Цхьа шеко я, Мурад, цара-м ца боху, цара-м ца боху, цхьа голубой дӀаяхна ю. Да, аса-м боху, хӀун ду хӀинца и къамел дечу хенахь а уточнить ца дичи, уьш а цхьа нийса а ца кхета, кхерам бу тӀаккха. Цхьа задеть во-кх иза. Нийса, ас цундела и момент вырезать, хӀора мо статусе, WhatsApp чу. ХӀара, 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 хӀара 2000 годашкахь нохчий кӀентий 17 шо кхаьчча кӀентий шайн синош дӀа а луш дон, гӀазкхий чу а лелхаш, дӀа а буьгуш, бойуш хьийзочу хенахь, цу заманахь яра хӀара хӀинца хӀокху Европе Ӏа а ехкина, тилнешкаш этӀош, хӀара дин дуьйцуш ерш яц, цу хенахь яра иштта нахана юкъахула и моттарш а лелош, юьйлалла лелаш дац, цхьанна цхьа а хӀума дан таг йоцуш я цхьанна кхерам болчехь хуьлуш йоцуш цкъа а, просто нахана юкъа а йолий, и кхо-йиъ чо вахьа а хуьйций, хечиг вогуш хьала карчой, и болтать а деш, йолалла лелаш хуьлура-кх уьш, дац а цхьа серьёзно цхьа хӀума предложить дича, цхьана баттахь легче кара а ца еш, я а йолуш, дац. Цу хенахь яра уьш, дуй? Уьш хӀинца йолуш йолуш, цундела именно хӀокхеран адресца дан дезаш ду и къамел, чтобы кхидӀа болу нах буй цхьа шен дин хӀума лела еш, цхьа кхин новкъарлонаш ца еш, шен нохчалла тӀехь волуш, орчӀел шен хаза нохчий демократический, хаза дуьнен чохь йолу пачхьалкхаш санна, шен яхь-юьхь йолуш, цхьа пачхьалкх, къам хила лууш волу таг вуй, чтоб иза детта ца во, и кхетийта, уточнить ян еза хӀара хӀумаш. Хезаш ю, хезаш ю. Элди, хӀун бара оцу Шмаковара? Конституция, со цхьа жима занятый вара шуна. И цу чохь дерг как бы законно, и подлог законно ю баха цо. Да, да, да. То, что референдум вообще там в Конституции, оказывается, нигде не, ну, про это ничего не сказано. Ну, там вообще много моментов, которые... Это его отдел, да, там, Дугиных, Шмаковых, хоть то, что они хотят нам пробросить, это у них никоим образом как бы не складывается, потому что там антигосударственно, антиконституционно это всё было сделано. То, что они топорно там опубликовали потом, даже этот подлог они неправильно опубликовали. После публикации, он у Идигова это всё висит, эта газетка какая-то. Даже после публикации того, что они не имели права сделать, даже после этой публикации они ещё один пункт оттуда просто тупо вычеркнули. Именно подчеркивающий секуляризм государства, то есть религиозные объединения отделены от государства. Вот эту вот часть они вообще... Бехк ма билла, прерывать вар. Цо кхин цхьа хӀума элира интересный. То, что даже если бы был бы референдум за внесение этой поправки про религию, про ислам, то как бы большинство чеченцев проголосовали бы за это. То есть как это получается? Не, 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 там, знаешь, было бы, не было бы, если бы у бабушки не гунадинок, то она бы дедушкой бохуш, или наоборот, дари мудар. То есть всё надо делать по закону. И если действительно какая-то вот эта попытка была бы менять вот эту вот статью, да, в Конституции, то там получается, что вообще всю Конституцию нам нужно менять, потому что это полное, как бы в корне противоречие получается. Если мы берём, сделаем из государства религиозное, то государственная религия ислам, она вообще не рассматривает Конституцию, понимаешь? После этого у нас были там же нужно отменять. А? Да, да, да. Когда у нас были выборы, у нас же были разные партии, Я понял. Предлагали. Я понял. Он, хьадийцал, хьадийцал, хьадийцал. Ну, разные партии, которые нам предлагали, в том числе шариат, да? И мы же за это не, не, не было, не было. Это русские. А Яндарбиев, например? Не, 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 не. Яндарбиев демократ был, до там костей черепка своего. Он как раз-таки возглавлял демократическую партию. Это вот когда он уже начал состыковываться с Шевченко, с Дугиными, и вот в итоге там Нухаев, и они его вывели уже на... Масхадовский выбор юьйцу, Ибрахим. А, Масхадовский выбор юьйцу. Ну, я, наверное, путаю, да, наверное, из-за... А, масхадовские выборы, это уже после подлога произошли. Да, да, да. Это уже после подлога. Всё равно за это не проголосовали, да? Всё равно за это не проголосовали. Конечно, Масхадов, проголосовали за демократа, подчеркиваю, Масхадова. На втором месте демократ, подчеркиваю, Басаев, потому что они свои партии, свои кандидатуры именно так представляли. Но потом уже они начали играть тоже вот в эти религиозные игры. Это благодаря во многом из-за вот этого подлога в этой конституции и потом дальнейших вот этих всяких провокаций со стороны этих людей. ХӀинца цхьа масийтта момент яра, я подзабыл уже, что я хотел подчеркнуть. И конституция. Ещё один немаловажный факт, что эту конституцию подлог делали вообще во время военных действий. То есть на нашей территории всё ещё находился оккупант, когда вот эта группа лиц совершила этот подлог. То есть как бы мы в военном положении. Русские ещё не вышли, да, у нас подписан с ними договор о мире, о перемирии, но русские солдатё, они ещё не вышли из нашего государства на тот период. И де-юре хуьлу иза, это ещё всё считается состояние войны. И последний солдат, сапог последнего солдата вышел 31 декабря 96 года. И, короче, вот после встречи с Абу Умарами, Дугинами, Нухаевыми, Джамалем Гайдарами, Шевченками, это происходит вот как раз в ноябре месяце, когда этот подлог совершается в Конституции. Да, иштта хӀума ду, а народ, он на тот период вообще занят выживанием. Абсолютно их никакая конституция, ничего не интересует. Я по себе знаю, люди ищут своих без вести пропавших, люди пытаются как-то вообще что-то, я не знаю, поесть, попить, выпить, где-то как бы выжить. Вот такая вот ситуация там. Они в этот момент, ещё война не закончилась, уже вот провели вот эту вот ерунду. Ну, то, что Тузик говорит, да, с точки зрения шарикатских идеологий, шарикатских, там, исламистских, короче, воззрений, с вот этой точки зрения, или воззрения, без разницы, с этих позиций они всё сделали правильно, потому что по шариату все как бы методы, они хороши. И подлог сделать, и захватить власть, и, короче, по наследству её передать, и где-то наибнуть кого-то там, ну, имеется в виду, такию сделать, наиб. Мировую общественность, там, всяких кефирские институты, международные там какие-то. То есть все методы хороши. И с точки зрения ислама, шариата, Тузик абсолютно прав. То, что была попытка и в 93-м, и была попытка в 96-м, и потом, да, и потом всё, что происходило по шариату, это всё правильно. Там вообще никаких споров нет. А тахана цаьрга хаттал, шу исламский государство еш дуй аьлла. Не, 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 дац цунна, дац цунна. Хьо варий до чу леланаг аьлча, хӀа, вац цунна, со вац цунна, сан накъостий баро. Мы демократы, мы феминисты, хӀунда аьлла нисти бохуш, и хӀумаш ю чу лелийла шу котамаш. Так, модеры пропускают у нас гостей. Цхьацца беш высвечиваться ца до суна, Ибрахим. Всё, всё, понял, принято. Там дог кӀеда ду шуна. ЭнтӀера аьлла, массарна там дов дийр дац аьлча дуй да. Цигахь, короче, кхара цхьа еш йолу подтасовкаш. Цу тӀе, короче, хӀорш тӀетовжуш. Вообще, плюс вот это, то, что ты сказал, там были разные движения. Если ты его цитируешь и имеешь в виду до первой русско-чеченской войны, вообще первые выборы в независимом государстве, то там у нас вообще религиозных партий не было. Вообще там было всего два кандидата, насколько я помню, там Тесла, кто-то может меня подправить, там Дудаев и вот этот малоизвестный какой-то ещё один. Ну, то есть, получается, даже вот их аргумент, то, что если бы провели референдум, чтобы внесли поправку в Конституцию, чтобы Чечню сделать, ну, как бы, государственной религией ислам, то вот это полностью как бы мимо пролетает из-за того, что уже будучи, ну, частично отбудулачены, даже в этой ситуации мы не проголосовали за партию Яндарбиева, которая предлагала нам шариат. Конечно, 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 не проголосовали. И сейчас, и даже сейчас мы голосуем. Вистхила? Ма ду цаьрга къайлаха, и выборш Масхадов хоржучу хенахь, и выборш хиллачу хенахь, шариатский, исламский государство ян лууш волу Яндарбиеви, Удугови, Закаеви цу юкъахь ву баллотироваться деш. Закаев и Идигов вообще пролетели. У Яндарбиева всего лишь 10 с копейками. Идигова не было. Удугов, ты имеешь в виду? Не, Удугов ала гӀерта со. Удугов и Закаев вообще цу юкъе а ца кхаьчна. Цу шинна вообще голос ца йина цхьамма. Оцу Яндарбиевна даже и 10% ю. Из-за того, его уважали из-за того, что Ӏуьллу Кремль чохь цо дина долу хӀума дуй, и бахьана. Да, да, да. И плюс он как бы соратник Дудаева. И хилла ду цунна йина йолу и 10 голосов. Остальные, Басаев был демократом, у Басаева президентские лозунги, цу дӀатоьхна баннер. Цхьа статистика ю, 10% мичара яьлла, муьлхача. Ю, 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 массанхьа йолуш ю. Соьга ю иза. Я имею в виду, из какого села, из какого города и какой штат, можно сказать. И оьшуш дац хьуна. Ну, это у ОБСЕ должны быть все вот эти отмечены. Там у Масхадова 56% демократ. У Басаева 20 с лишним процентов демократ. У Яндарбиева шариатчик 10% всего лишь. Кхетий? Цунах они испугались, и за спиной чеченцев йина ю кхара и поправкаш, и боьлхуш тӀаьхьара Ӏаьржа погонаш етташ, Ӏаьржа флагаш етташ, и палбина, Ӏуьйра коьллаш юкъахь цхьа кӀур кегина, низам 2002 а дина, и в оконцовке уггар Россия считаться деш йолу Американи, Англини, Израилни тӀом кхайкхабо кхара, дац, бахьой. ТӀелеттаг Россия ю, а хӀокхара баха боьлхий царна тӀом кхайкхабо. И пайда бина хӀокхара. ХӀинца хьаеара хьан микрофонный звук. Последний момент. И пайда бина хӀокхара олуш хенахь, это хьаеара хьан микрофонный звук. Дин Дала, Мурад, чу ватаркул дешал. Вуьшта хазам хезон. ХӀинца хези, хӀинца хези со. Во, хӀинца дика хеза хьо. А, хӀокху телефон тӀехь и цхьа силиконовый олу цунах, хӀу олу, и цхьа чехол ю хӀокху тӀехь, цо дӀакъевлина хир ю. Вот микрофон. Из он и дала. Значит, у тебя TikTok принимает только один микрофон, вот этот, который закрыт чехлом. ТӀаьххьара хьан причина хьакари хьуна вай. Да, и Масхадов, да, Масхадовс ХӀинца юха вохаза. Дуккха ошибкаш йина. Шен юххера до конца шеца цхьаьна чекхбевлла болу накъостий дӀа а бохуш, шен юххера цхьацца предательш, гӀазкхи агенташ, Кутаев санна болу гӀазкхи агенташ хьан юххе балийна. Шена юххера накъостий, шеца чекхбевлла накъостий дӀа а баьхна, иштта и гӀалаташ дира, бакъдерг дийцича, Асланас а. Но Асланни положение тишйира хӀокхара. Удуговси, Удугови доттагӀа волу Халимов Ислам вуй, Турцихина Ӏаш волу, суьйли волуш волу. Цу шиммой, оцу шиммо и Ӏуьйра хьайоуьйтуш йолу и копейкаш ю, тӀемалошна олий, иштта хьайоуьйтуш йолу и ша йолу копейкаш хӀокху шиммо кӀел а хиъна, и ша йолу доход шайга шаьшшинна тӀе а ерзийна, цхьа а выход йоцуш, вита-витина Масхадов. Короче, шаьш бохучу тӀе а валийна. И Ӏаьржа погон тоьхна, беллаш тӀе тӀехьа Ӏаьржа байракх а оьллина, охьа а хиъна, цуьнга и кӀур кегабайтира, Америке вигча. Цигахь исламский государство еш ду тхо аьлла, и къамел дайтира. Ӏуьйра хьагулбина Ӏарбой болчу а вахана, церан конференци охьа а хиъна, Америке вахана волу стаг. Иштта и болх бина хӀокхара, дац? Дуьне, короче, вайх юхадала ша дег дина хӀокхара, ша дег оцу гӀазкхишна мел дезарг дина бу-кх уьш, хӀара бусулба пачхьалкх мел юьйцуш берш буй. И оконцовке гӀазкхи чу ма гӀоьртинехь, ша вег ведда а ву, ша вег поголовно, начиная с Яндарбиева, ша берш цу махкара арабевлла бу-кх уьш. Именно и бусулба пачхьалкх мел кхайкхинарш. Эца единственный и Докк висира, хӀунда аьлча Докки вариант яцара, араваьлча любойчехь хьалоцур волуш вара. Цундела он остался, а эти все сбежали. Иштта дац алал аша и чу а довли. Вай Дера дукха цӀена бакъ ду-кх. Суна нормально хеза, Мурад, Ибрахим. И демократи яц, иза демократи тахана а езаш ву массарна. Вот чеченский народ несколько раз показал, что он стремится как бы интуитивно, вообще внутреннее всё своё стремление он несколько раз показал. Один раз, когда попытался избавиться из вот этого русского плена, после того, как русня сама сделала вот это, такую сцену о развале Советского Союза и так далее. Вот там чётко самоопределились, провели полностью свои выборы, своего президента выбрали, себе курс государственный выбрали. И сами показали, народ показал, что народ — это власть. То есть народ выбирает, и народ делает, как ему вот хочется, и именно стремится он к вот этому народовластию. Потом, когда русские пришли нас мочить, там чеченцы вышли, и народ опять показывает то, что он не хочет никакую систему над собой, ни диктаторскую, никаких хозяев там из русни и так далее. И опять показывает свою демократическую позицию, что только народ будет на этой территории, как народ захочет, так и будет. Потом, после войны вот этой, опять у нас проходят выборы, и народ опять выбирает сторонников демократии, то есть именно кандидатов, которые народу полностью предлагают демократические ценности и сами их как бы представляют. То есть опять народ проголосовал за это. Потом, когда вот это пошло ваххабня, вот это движение, опять народ против этой ваххабни, против диктаторства, против вот этих банд, против их походов в Дагестаны, против всего этого, против уже становится президента, который не соответствует демократическим ценностям и ведёт курс куда-то не туда. Потом опять вторая вот эта война после Дагестанов и вот этой ваххабни. Уже народ показывает свою, как бы пытаясь абстрагироваться от вот этого ваххабистских каких-то исламистских воззрений и как бы перестаёт, скажем так, да, интуитивно понимает, что ребята, которые стоят на этих позициях, которые борются за свою независимость, там, за свой самобыт, что они как бы, ну, скажем так, патриоты своего народа, но вот им как бы пытаются помочь, а вот эту политику исламистскую они отвергают, и они отвергали её. Поэтому вот в итоге получилась вот такая вот ситуация, когда народ в полной мере не поддержал уже противостояние вот это, потому что не хотел прихода очередного исламизма, совалитла. Потом следующий этап, когда уже нас задавили русские, и началось вот это выдавливание из республики нашего народа, нашей нации. Этот народ, эта нация, она, часть этого народа, она, которая вырывается оттуда и перемещается в демократические государства. То есть там, где есть свобода, право, возможность высказывать своё мнение и как бы быть свободными, там, независимыми людьми. То есть вот этот выбор опять происходит. Теперь, спустя там опять какое-то время, когда все вроде бы встали на ноги, уже имеют возможность, и как бы, например, в Афганистане сформировалось уже исламское государство на тот момент, если его не было, да, если там военные действия происходили, то сейчас сформировалось исламское государство. Есть в мире ещё ряд государств исламских, шариатских. Ну вот, тем не менее, даже самый заядлый ваххабёр какой-то, ваххабёнок, представитель этого всего ваххабида, он продолжает как бы оставаться, продолжает я не знаю, находиться на территории свободных демократических стран. То есть всё равно интуитивно, внутренне люди тянутся туда, но вот такое как бы в голове происходит когнитивный диссонанс, то есть параллельные две какие-то противостоящие, скажем так, там, идеи там, или вообще две какие-то направленности или два пути противодействующие полностью. И как бы одновременно, находясь сам в среде, которая враждебна по вот этим идеологиям, но как бы заступаться за эту идеологию, которая не позволяет находиться вообще там этим людям. То есть как-то вот всё-таки там преобладает то, что внутренне люди там, если на языке болтают про это, про шарикаты, про всякие исламские государства, про всю вот эту вот чепуху, да, всё равно внутренне как бы вот люди осознают, интуитивно вот понимают, что нет, только вот эта вот свободная демократическая среда, и только здесь можно как-то нормально существовать. Со велон, бехк ма билла. Просто. Да, я это просто хотел комментарий добавить. Почему, если вот чеченцы так сильно хотели исламское государство, то изначально не сделали конституцию, где написано, что Ичкерия является исламским государством? Почему нужно было там сначала вот писать параграф про вероисповедание, там, ну, короче, то, что государство, оно секулярное и, ну, не религиозное, а потом уже эти поправки потом, ну, после этого добавлять? То есть сначала вот прикинуться там демократами, а потом уже эти поправки туда впихивать. Зачем это нужно было, если чеченцам изначально нужно было исламское государство, по мнению братьев Шмакова? То есть вот этот вопрос очень интересно, я думаю, обсудить. Ну, исламское государство, даже вот люди, которые где-то там на митинге что-то стоят, выкрикивают, ты просто посмотри. Во-первых, эти люди абсолютно противоречат Корану и Сунне своими, скажем так, вот этим приверженностью своей к своим традиционным вот этим верованиям, да. То есть они, во-первых, противоречат полностью. Эти люди, они не понимают, что такое на самом деле исламское. Для них это как бы вот всё святое, всё правильное. И даже лозунги, которые там принимали, которые там Хамбиев какой-то и прочие вот эти вот чуваки пытались, там ещё Дудаеву какую-то записку отправили в ультимативной форме, типа с требованиями там провозгласить исламское государство. И дальше ты когда смотришь, они там пишут, короче, против коррупции, разделить президентскую власть и премьер-министра, то есть чтобы в одном лице не было, как у нас это было, премьер-министр и президент у нас было в одном лице. Типа они просят это разъединить, потом учебную там систему просят, короче, улучшить. Это вообще не шарикат. В шарикате какой-то премьер-министр и президент вообще не рассматривается. И как раз-таки в шариате наоборот, вся власть принадлежит одному человеку, халифу, который стоит. То есть, смотря вот это вот ихние, вот эти на исторических этих моментах, их какие-то требования, их потуги вот эти все, ты понимаешь чётко, что вообще это противоречие Корану и Сунне. Эти люди, у них в голове просто, когда они говорят «исламское государство, шариат мы хотим», вот эти гражданские обыватели, да, там, ну, не, скажем так, не осведомлённые ни в религиозных, там, ни в прочих каких-то там государственных делах, они просто, для них это, когда они говорят «бусулба нах, вай бусалба ду, мы там мусульмане, мы хотим, надо, бусулба хила ма дезара, цӀена хила деза, бусулба дин хила деза», они не понимают, что там вообще можно иметь наложниц, можно иметь рабов, можно насиловать во время войн незамужних, вернее, замужних даже женщин. То есть у них этого понятия нет. Для них это цӀено, они как бы отсутствие коррупции, что все честные люди, что у нас какое-то вот это такое, ну, как бы всё правильно, да, там в среде вот такое будет витать. То есть там именно речь идёт об этом, а не о том, что там на самом деле, что они понимают вообще вот эти в корне какие-то идеологии. Дела реза хуьлда жоп даларна. Кхин цхьа интересная тема яра цара поднять динарг, Бутос, он задвинул тему про вот женитьбу на двоюродных сёстрах и так далее. И Тумсик извернулся так, что это не обязаловка, даже не сунна, а просто вот дозволено. Но когда его спросили, а вот для чеченцев это является нормой, то он чётко и твёрдо сказал, что нет, это не является нормой. Имею ли я тогда, будучи вот чеченцем, живя в исламском чеченском государстве, сломать хребет своему соседу, который женился на своей двоюродной сестре или на 9-летнем ребёнке? Имею ли я такого права или нет? Или всё-таки шариатский суд оправдает того, кто вот по своему собственному закону женился на ребёнке или на своей двоюродной сестре? То есть имеет ли как бы общество право осудить этого человека, будучи в шариатском правлении? Дистхила, дистхила, со ладугӀуш. Дер дац, цигахь хьан цхьа а вуй, дан хӀума ма дац, цхьа по шариату хьан цхьа а ала хӀума дац-кх. Ма ду вай дуьйцуш дерг, кхетий, ас де аьлла ма дац обязательно аьлла. Ну, ахьа дича ас уже хӀунда дина ахьа аьлла, цхьа а предъяви йиш яц-кх. Кхетий? Так, сосед, например, цхьа педофил хилла, а у меня нету вот права ему пойти и хребет сломать. Вот шариатский суд за это покарает, если я такое сделаю? Непосредственно цо иза жима ялийна аьлла бая? Да, да, да. Да, хӀунца, например, хьажа, да. Сосед педофил ву аьлла. Вот. ХӀунца, например, ас дӀаелларг, цуьнан да цхьа нах болуш ас дӀаеллехь, хьан абсолютно цунна дан хӀума дац-кх. Ахь чисто хьо оторвать, ахь оторвать вичи, хьо беркий а волуш положение хир ю-кх цигахь. ХӀунда аьлча ас дино магош ду ас, кхетий? Ма ду вай дуьйцург, дуй? ТӀаккха кхераме хӀума дац хӀара, если иштта вайн юкъахь, вай, ну, вай нохчашна юкъахь яц и проблема, то, что вай Ӏедалца долуш доцу хӀума долу дела. Ну, если окажется, вот цхьа ублюдок, семья не без урода волуш ма дуй, если вот найдётся какой-то вот такой ублюдок, который никяхить будет маленьких детей, сан йиш яц, суна цхьаммо бакъо ца ло-кх иза валлан цунна тӀера хи чу. Дера ца лой, дера ца лой. Дела да, иза тӀаккха ма интересное положение. И боккъал нохчашна оьшу тӀаккха хӀума. Суна сан чӀогӀа йоккха шеко ю, иза нохчашна оьшуш ду аьлла, пардон. Не, тахана хеттича дац цунца, вай дуьйцуш дерш уже цу хӀуманна ойла еш, хӀума хӀун ду а ховш. Цхьаммо тӀеоьцург дац ас, кхетий? А вала, ахь хӀун дийца вай, никогда в жизни хилла а дац аьлла. Ну, ахь ойла ца йо, цу хӀуманна тӀаьхьа тӀедогӀуш долу чкъор дуй уже, кӀентан кӀант, я кӀентан кӀентан йоӀ, цара уже раз аьлла, шайшна юкъа эцциг захлош а дина, раз, раз аьлла. Дин ваьлча, ахь дуьг ма дац, аша кхел ди уже, хьо бусулба ди лелош валахь, хьан дийа бакъо яц аса. Шо, цхьа а шовса хилли, не, хьол эцера а хилла, царна а мега, суна а хӀунда ца мега аьлла, иштта дӀа ма доьду аса. Конечно, тахана дийца кхара, вай оцу хӀуманна тӀе ма кхаьччи, сразу, ахь цхьа аят, цхьа хьадис тӀеоьцуш вецахь, уже хьо бусулба вац бохушехь, иштта момент, если цига шариӀат хӀоттахьама, хьо ваха а ван ахь цуьнга цхьаъ дийцахь, хьуна в лучшем случае гӀожамаш йиттина витка цара цхьа, тебе наоборот осудят. Оцу хӀуманах ца кхеталуш дуй? Ва цхьаъ ца хигира хьуна, уьш хийла дукха иштта хьазонаш хиллий, хӀун яздинарг хиллий. Ва хьо мила ву хьан ала аьлча, хьан ала ца хаьа. Ну, хилла хӀуьг ву цхьаъ, может быть, единично, суна-м ца хеза уьш. Хезнехь а вайн юкъе иштта саг уже всё, вада везаш хилла-кх. Ӏен аьтту болуш, Ӏийна ма цунна иштта хӀума динарг, я шича ялийний, я цаьрца хьазваьллий, гучуваьллехь. А тахана опасно берш муьлш бу, оцу чу яздинехь цига а делахь, ас тӀеоьцуш ду-кх а полностью бохуш берш буй? Вот гон уже а къамел деш берш бевлчи, а кхана динарш гучубовлу бу. Иштта дӀадоьду аса дуй, мелкими шагами. Сразу хьан чу кхеташ ма дац иза. Тахана ускоренный ду, хӀунда аьлча интернет, всё там, пропаганда, меллиг доступно ю, всё выливается наяву хьагуш хӀуманаш долуш, сихох дан а цо действовать. Маршалла ду шуьга массаьрга. Делахь хӀинца аша дуьйцуш долу и аят дац. Шен луъучо шен луъург дуьйцур ду. Деллера ду аьлла со тешаш вац, Деллера хуьлу йиш йолуш дац иштта. Иза адамаш яздина дуй. Вайна хууш дерг, ца хууш дерг, хууш волчунна муха яздийр и тайпа? Просто Ӏарбоша шаьш дӀа чу диллина церан хӀума ду иза. По-любому. Цу тӀехьа Ӏербан нах санна дӀагӀерташ кхин цхьа нах бу. Кхийтара со. Тахана хьуний, суний а дац аьлла хетарх, бух болуш, уже до конца велла дӀаваллалц хила деза аьлла, бакъдина охьадиллина дац иза, хьай сайн мненишка хьоьжуш ма дац и хӀума. Бакъ Ӏарбоша дина, и гон шу тӀе ца лацалуш вуй тӀаккха. Муха олур ду и, Деллера ду аьлла хӀума, Далла тӀе харцо кхуьйсуш цхьа нах бан ма бай, Далла тӀе яхьа лечкъа. Поклонитесь Аллаху и пророку бохуш дац, а пророк адам ду, Аллахьана поклоняться дича-м ша дара. Покоритесь Аллаху и пророку бохуш, иштта адам ма дай иза. ТӀаккха вайна хьан яздина ду, иза вайна гина вац, хӀун ду ца хаьа, ну, кхечо ладугӀур ма дай, уьллийр ма яй цо, Дела догӀун. Муха хуьлу аьлла. Действительно догӀун. Седьмой века долу хьекъал долуш хилла ву Дела, ца мега ца хууш, и скрещивание дац, и гергарлонаш. Бакъ ма дац и, кӀентий, цундела ма боху аса, вай корта болбайта ма беза. Вайна ховг ца ховг, миллион ца хаьа суна, триллион хьалха хууш хила веш ма ву и догӀун. Лу ду ша, иштта хуьлуш ма ца хуьлу, эцу хенахь дарий, мукха хенахь дарий бохуш, манипулировать деш. Ца эцу хенахь, мукха хенахь дацара, хӀинца дац, хьалха дац, иштта хила йиш йолуш дац. Да ма дац. Просто цхьа наха хӀун ду, мила ду ца хууш, хьала дӀалелийна и, цхьаболчара шайна мага а магуьйтуш. Ну, вайга хӀинца хӀокху дийне ма дойла вай, мага ма ца магийтало, хуьлийла ма дац иштта. Ду хьан дерриге гӀиллакх, хьан гергарлонаш догӀуш ма дуй, просто шича аьлла дош ма дац. Дала иштта питанаш дийр ду аьлла, со ца теша, гергарлонаш цуьнгара хьахалча, цо муха до шаьш дина долу герган юкъахь питана? Им питана дай? ЙоӀ, ну, масала, цӀе йогӀуш хуьлу эццахь, уже вовшах цхьа реза боцуш хуьлу, хӀумаш ма гӀо, уже гергарло ма ду догӀуш. Ас ца дуьту-кх иштта дагана тӀе дуй, шен цхьа просто Ӏарблочо хьалаьцна, Ӏарблочо бакъ аьлла, хьалочоьг вац, пожалуйста, цуьнан дуьхьал ван йир яц ас абсолютно дуй. ХӀинца тахана хьоьга да, сан хаьа, цхьа хабарш дуьйцу, хезира суна. Хьажа, хьо хилла заманахь хилла нах бацара аьлла хеташ ву-кх со церан азнаш царна дӀаса. Хьуна гина йолу, эцу хенахь йолу шило яц, Ӏай, и гина бацара уьш. Хьуна эцу генахь гина йолу йовхо яц, и гина нах бацара уьш. Хьуна эцу хенахь наха лелош долу гергарлонаш, наха лелош долу гӀиллакх дац, эцу хенахь хьуна гина долу, непосредственно хьуна гагуш, ахь участвовать деш долу хӀума гина нах бацара уьш, хьоьца царна дуьйцуш берш. А иштта дацара аьлча, хӀун дара бу дара бохуш, шайгара цхьа хӀумаш дийцора цара, кхетий хьо? И ма дуй, и хууш верг ма хала вац аьлла ма дай, ца хууш верг ву и хала дуй. Цундела и Тайн Дала хӀара корта, хьажа хьайна, суна хӀара Ӏарбочо белла ма баций хӀара, Дала белла бу корта, бӀаьрг чу ма, ас ойла ма йой, ас муха кхуссу и Далла тӀе харцо. ТӀаккха недалёкий вара, муха олу ас и таханлера медицина, иштта далёкий ю, а хӀара недалёкий вара аьлла. Цундела ца дилла-кх соьга, цхьаьллиг цхьана агӀор, кхетий хьо? Ле, цу Ӏарбоша бохург дина, цара яздина доцург вай хӀума да ма даций. Вайнашна до байа а байна, вай ян истори ягийна, ну, хӀокхара яздинчу тӀехь дуьйцуш ма дай вай. А стигалара чу кхоьссина иштта цхьа далхьара ма ша даре дуй. Цхьанне, цхьана стагана вай гина доцуш, хууш доцуш долу хӀума, и цо плюс яздина дац и, цо ша яздина дац и. Цул тӀаьхьа болчара хьаяздина долу хӀумаш ма дай уьш. ТӀаккха бехк ма беллаш со, вала везаш ву, шу дерриге дистан боккхахь, со Далла дуьхьал ваха везаш ву. Ас и Далла тӀе харцо кхоьллина, цуьнан и ойланаш йолуш, цхьана наха бахара, муьлш бу ца хаьа, хӀун бу ца хаьа. Хьуна бакъдерг алахь, хилла ца хилла гина бац дона яздар доцург. Соьга тӀе ца лацало-кх и тӀаккха. И дог Дала делла дац суна, Ӏаделла ду суна. Хьуна ца кхоссало-кх цуьнан тӀе харцо, бехк ма билла, элира шуна со. Я хотя бы хӀунда цара ма оллура, седьмой векехь иштта хилий, вуьшта хилий, ткъа аса седьмой векехь хиллехь, я тахана иштта спорш ца хилийта, хьажал, кхузахь иштта цхьаммо тӀеяздина нийса дац шу, хӀунда ца ма боху, шорта шайхаш бу бохуш, охьахевшина Ӏелам нах бу бохуш. Тохе, переписать дай, хаза нормально нисдай, охьадилла. Ада йиш ма яц. Абак, и вай тӀекхуьуш йолу молодёжь ю хӀинца, ас хьоьга ма-аллара, хьуна хьалха гина долу хӀумаш ца гина болу. Цара дуьйцуш ду уьш. Ӏаьрбалоша до судного дня гӀазкхийн маттара ду, нохчийн маттара къемат де кхаччалц ду боху и Къуръан, кхетий хьо? Так что, цхьадолу хӀумаш-м дӀадаьхна цара, цхьадолу хӀумаш-м дӀадаьхна цара. Но суна ца лаьа, Дела цхьа недалёкий ву, цуьнан ца хаьара иштта мегаш доций бохуш. До Адамех, Хьавех хьадевлла бохуш. Адамех, Хьавех хьадовле дуккха маликаш ду, цуьнан хӀун хала ду? Шорта уьш кхолла, шиъ бай ца кхоллало цуьнга. Цхьа унизият веш ца хуьлу цхьа тамашийна. До цхьа шен понятиш царна цхьа язйина иза, юха вукхара цу тӀера переписать дина, ца дина аьлча нийса ма дац, мичара девлла уьш? До Тори тӀехь долу суранаш хӀокху тӀехь муха нислуш ду уьш, хӀокху тӀехь ду уьш иштта. Дина дера вай просто цхьа хӀума юхкуш верг вац, цхьа бизнес лелочо, шен бизнес толкать йоккха дуй, иштта ситуаци хӀокху ерг дац. Къуръан дацахьара, ас хьоьга, ас Делан чӀагӀо йо кхунна, суна да, хьан хенахь со хилла хир ву, хьала ва, хьол хьалха хилла а, хьол тӀаьхьа хилла а, хьан хенахь хилла. Суна эцу хенахь и хӀумаш да ма дацара, хууш берш ма бацара, вайга дуьйцуш а ма дацара дона, вайна юкъахь лелла а ма дацара и хӀумаш, дац. ХӀинца вай тахана дуьйцуш долу хабарш дуй, вай ойла юкъе дахчий, вай вовшах школехь хилчий, вай спортзал чохь вовшах кхечий, хӀара тема яц, цӀеллиг цӀа вай юьйцуш яцара. Вайга дуьйцуш дерг а, вайга дийцинарг а, тахана вайна хиънарг мел йоккха башхалла йолуш хӀума ду хаьий хьуна, кхетий хьо? Мел башхалла йолуш хӀума ду хаьий хьуна? ХьастагӀа дуьйцучу нах бах, суна муха моттара хаьий хьуна уже коьрта чу диллинера-кх, и Къуръан тӀехь аят цара яздинарг даш дац, ас ца боху хьуна, тхо стигалара чу деана ду, просто вай иштта олу-кх, цара яздина долу хӀума дуй, арабский мотт ялсаманехь хир бу аьлла. И Къуръан тӀехь ду мохь теттинера цара суна дукха дийцина. Дан хьажа волучу нах Къуръан тӀехь да дац-кх, кхетий хьо? Ас ца боху хьуна, и Къуръан доцахь стигалара чу доьссина ду. Аса ма хӀинца иза Къуръанах теша, хӀун дика ду, тийша со. Ткъа тешча хӀинца Къуръан тӀехь ду хьуна аьлла, ас хӀунда аьлча цу заманахь деша ца хаьа. ХӀинца хӀун боху ца хаьа цо. Ткъа юха хӀун боху хиъча ду, Ӏилма нах карийча, именно Ӏарбой буй, царна юкъа лела волавеллачу нах, дӀахьажа волавеллачу нах, юха дӀа переводом деша волавеллачу нах, массо а ван хьаьжча, да дац Къуръан тӀехь. Кхетий хьо? Суна иштта моттинера хьуна, цара моттийтинера хьуна, ялсаманехь цхьа Ӏарбий мотт бай хир бац аьлла. Ткъа кхара хилла болуш ца хилча, уьш мичара бевлла ваша? Бовла. Кхетий хьо? Цхьана аятехь боху цо, хила аьлча массо а мах хуьлуш ду боху цо. Юха аят дӀа а даьлла, кхин дехьа суранаш хьо дӀаваханчу нах, цигахь боху цо, шена гӀо де боху, ша шуна гӀо дийр ду, ша шу стопайш, пӀаьжжаш хила мегаш, когаш чӀагӀбийр бу ша. Муха догӀу аша и цхьаьна? Хила аьлча хуьлуш ву, хила аьлча хуьлуш хилча тӀаккха Дела ву и адамаш дойуьйтуш верг, бераш дойуьйтуш, хьалаьцна дӀабуьгуш, цхьаллиг цхьана заманахь лаьара дац адаман ша хьалаьцна дӀа дика дац цо. Кхетий хьо, цхьаллиг цхьана адаман дуй дуьнен чохь долу, цуьнан лаьара дац. ТӀаккха цара олу, и зукъул бода беди, цхьа тамашийна хьекъал даш ду церан, Чу догӀу хӀокхахь вай цхьа бичийш хӀун а динарг ю, Дела да, и бича дӀа ца йоьдуш ма хуьлу, дӀагӀо аьлчи, суна цхьана сан накъост цигахь гина-кх и, дӀа ца водар-кх и. Велха воллура-кх и цо, дӀагӀо дӀа аса аьлча. Цунах къахетта, шайн деш долу цӀено чу чу яьккхина, чу хьайтара-кх цо иза. Представь де, дӀагӀо бохуш вара и цуьнга. А хӀорш, хьо нагахь санна вадахь, хьан ламаз къомал хир дац хьуна бохуш, хьалаьцна чӀагӀбина охьабехкина нах бу, вовшах передавать беш. Иштта, хьан ма ца догӀий цара цхьа манипулировать деш лелош ду вай, вай тахана иштта бераш ма даций ца кхета. Хьо берашна хьоьца хабар дийцинарш буй, царна ца гина хьуна гиннарг. Ас хьоьга дӀа ма дуьйцу, и заманахь долу хӀумаш гайна бац уьш, но хьуьлла чӀогӀа шаьш хаьа санна, хьоьца хабарш дуьйцуш бара уьш дац. Иштта ладугӀуш новкъа дара сан, ле, амма эхь, бехк мича дахана те церан, ша санна волу, шел воккха волу стагана, шайн мотт бечу волу, ша санна волу стаге оццул харц дерг дуьйцуш, бела гӀерта, вай ша собар дий хьо, воккха вара вина, сан гӀиллакхех, гӀуллакхех боьху. Маца хилла и тайпа? Жахо, о идеологано арабский чара хӀун дина? Арабаш бу шуна уьш хӀинца, Ӏел, цхьаболу нах царна юкъа лелла бу, царна бойза уьш, церан гӀиллакх-гӀуллакх, церан да дац. Вай овсо гӀиллакх-гӀуллакх боху хӀума да дац. Уьш тӀекӀала вовшах дӀа тамашийна боьха нах бу уьш дац, кхетий хьо? Хьоьца и церан гӀиллакхца, церан иштта дешнан айр ду-кх вай, церан гӀиллакхца къамел дира хьуна цара. Хьоьца цара нохчийн гӀиллакхехь къамел динехьара, хьоьца чӀогӀа оьзда къамел дер дара хьуна цара, хьо перебивать вер вацара хьуна цара, хьо валлалц собар дина, ала мега аьлла хатта хаттана эр дара, собар дина, дӀавала аьлла ца бохуш. Кхетий хьо со боху? Со ца теша, Делера ду аьлча, и гергарлонаш а догӀуш, и ша дерриге ма долуш, и боьхалла лелош, кӀиранаш шайш лелош долу хӀумаш ду уьш. Вайга тахана аса тӀехӀитта боху, тӀехӀиттина а ца Ӏаш, хьан коьрта чохь чӀагӀде боху, Делера ду, йо, ас ца чӀагӀдо боху ас. Йоккхахь дерг дуьсур ду, со Далла дуьхьал вогӀу веш ву. Ас Далла тӀе харцо а кхоьллина, со Далла дуьхьал гӀур вац. Ца велчи, ца велчи, шу соьца бала хир бац, дац ала дешна бац аса иштта. А зачем мне принимать вашу арабскую, которую вы приняли, мнение? Мне не надо это. Со дуьнен чу волчу нах шуна хууш, ле ца хууш, ле сан да-нана со Ӏарбе лай хир ву аьлла, кхоьллина ма вац и. Хьадуьйцуш ма ду цара, шиъ бен ца висина Ӏарбо лакхара хир ву боху. Суна ма хила, баха, суна ма хила, суна ца еза идеология дуй. Ду, ца хуучу нах хьаэца лело гӀиртина, дӀалелош дерг хӀун ду те айса аьлла, хаа ца хууш лелош ма вай со аьлла, дӀахьажа волавеллачу нахьа, ва Дела, хӀара Делера хила йиш йолуш дац бохуш, хьекъал ша дуьхьал даьлла ду-кх со. Дела ву-кх со кхоьллина гуш, и Къуръан дуьхьа хуьлийла ма дац аьлла. Суна ца лаьа дена унижать ван, цуьнан тӀе харцо кхийла, иштта хӀумаш дӀадаха дац. Ас шу дай, ладугӀуш болу, иштта лугӀур болу наха. Хьан эций, деша а деший. Хьан хьекъал ша дицхир ду хьуна хьоьга, хьекъал далахь, хьоьга кхетам балахь, хӀара Делера хила йиш ю, ле яц аьлла. Вот запомни, пайхамар веллачул тӀаьхьа, цигара хилчи, наха цуьнан сахьабаш яздина ду шуна уьш, вовшах тӀемаш беш ца беш власть кхуьйсуш, дӀахаалуш, цара яздина ду шуна, цхьаболчарна моьттуш хир ду, и стигалара иштта охьакхоьссина ду, дац шуна. Ас кхин цхьа а ма дара, и сура дацара, и 24:24 аьлча, ойла елла уьш, Дела душ, ас иштта ойла йина шуна. Хьан ваша тӀелеташ бу, тӀелета, и цхьа нах хьалийцина цара, церан майранаш дийна бу, хьажало, хьовсалуш, и муха нисло, логика включить йича. Акъи цо олуш дерг, до стигалара, цара дуьйцуш ду-кх иштта, дам дац, но цара дуьйцу-кх иштта. ТӀаккха АллахӀ сиха, ва, дадалахь Жабраил малик дугахь ду, цхьа кӀентий бу иштта, цхьа движение лаьаш ду. Чехка ала али, цаьрга мегаш ду ала али. Кхетий шу? Сказка ца хуьлу цхьа, просто Далла тӀе харцо кхуьйлуш ца хуьлу. Иштта дай, цо леладойтуш ду хӀара бохуш. Дац, адамаш лелош ду хӀара шайн дерриге. Бехкам белуш дукха децан, велиса. Ме дех ца дийца хаза нислаг, хьадуьйцуш ву кхо, нормально ду-кх. Дера ду, а ду-кх галдаьлларг, я хууш дац, цу чуьра дерг я дешна а бац дӀахаьттича. Абак, гӀазкхий, хӀинца хӀу дуьненна хаьа, вайна тӀелеттий. Вайна тӀелетта хуьлуьйту вай миллион, миллион дуккха цифра ду. Миллион хуьлуьйту. Вайна тӀелетта. А тахана Ӏа юьтучул и вай, и, аьлчи, ас тӀехь юьтучул алтас яц, Тахана и дукха жима меттиг йолу дела, я яц и иштта тахана. Медина сохраниться дина, Макка сохраниться дина, Египет, уьш и меттигаш сохраниться дина, церан цӀераш дац худо-бедно. А важа я яц, хӀунда аьлча кӀеззиг нах бу, ваша тӀелетта царна, тӀом бац и. Кхетий хьо, разбой ю и, иштта. А тӀом муханаг бу хаьий хьуна, шен караван лачкъийнача хала а хетта, Суфьяни церан предводитель хилла и, церан Макка болчеран. Цо шеца нах гулйина, тӀаккха нах реза хилла шайн караван эчу хьайогӀуш ю, тӀаккха хӀора тӀелеттера, эцу нахана ца беза ваша, шайн хӀумаш лечкъош болу нах. Цара тӀаккха вовшах а кхетта, иштта нисбелла бу церан и, и тӀом дац. Кхетий, вот это можно назвать войной дуй. Нах хьабаьхкина юха ваша тӀаккха бехке бала дуьхьал бойла. А важа алтас и меттигаш юй, шайн бийшина Ӏа, шайн огородаш лело, шайн ца хуьлу шайн цӀа Ӏаш болу нах, вообще кӀезиг хуьлуш бу уьш. Кегий меттигаш ма хилий хьалха гӀуллакх яккхий хила ма яц и, тахана ма яц и, шуна хаа ма хаьий, Египет эцу хенахь юьйцуш ю, Сири эцу хенахь юьйцуш ю, уьш юьйцуш ма ю и меттигаш ду. Макка хьахайо цара, Медина хьахайо. Алтас-малтас, деревня санна, цхьа кегий меттигаш яц, уьш нахана тӀелетта уьш, и тӀом бац и. Иштта цхьа нах, цхьа нехан хьекъалш эгӀо гӀерта дуй, тӀаккха муха теша веза, Дала вало доге гӀой нах бай, церан бераш хьалийций дӀадига догӀуна. Короче, хьайн пайден дерг, хьайн лаха эскар юкъадогӀуьйтур ду, хьайн лаха хӀара дийр ду, вало дочеран караван лачкъе бохуш. Дела дац, ца теша со, аша хӀун дуьйцу хаьий шуна, йой. Мел Ӏовдал хила веза. Эцу хӀумашах цара теша а теша тахана, соьга кхечо, хьажа ша деш хьуна вокху, дац хьуна, бакъ дац хьуна, хуьлийла дац хьуна, Далла тӀекхуьуш харцо го шена, хьан хьекъале болх байтахьа аьлча нах, тӀаккха хьан хьекъале болх бай, о Дела, Делера муха хир ду хӀара, хуьлийла ма дац аьлла. Ма вот хьа. Хьо просто хьекъал отключить дина, просто намертво отключить дина, щелчком чекх дӀабойуш санна, всё, цо аьлларг бай да дац кхал. Хьан коьртачохь темнота ю, хӀинца хьан дийцахь хӀун боху? Дала аьллера, и де бара, Дала бара, и де бара, Дала бара, и де бара аьлча нахьа, оцу робот санна дӀагӀур ву. Хьайн коьртачохь тӀаххале и рубильник хьала а тоьхна, со барден цӀа аьлла. Суна ма девлла, хьуна санна корта хьекъал, со ма ву цо кхоьллина, со ма ву цунна дуьхьал вогӀу веш аьлла. Жима болх байтийтахьа соьга сайн хьекъал царна аьлла. Хьо хьажа волавелча нах, хьуна хьекъал делла волу Дала хьуна хьагойту. Шегара дац и хӀумаш олий. Ша хьуна иштта хӀунда го олий? Ша муха леладойтур дара и тайпа хӀума олий? Ша хьо маьрша кхоьллина вац, хьо цхьаьллиг цхьанна лай вац олий. Адамо, адамо, адамо веш ву лай. АллахӀ цхьаннех лай веш вац. И малх маьрша белла хьуна цо, тӀекхета, и бутт а бу хьуна, хӀара хӀаваъ ду хьуна. Хьуна лаахь а ца лаахь а массарна а ха-хаьа, ша лийр ву хууш, лийр волуш ву, дуьнен чу долий хаьа хьуна. Дисина долу адамаш юкъахь долу хьекъал делла хьуна цо, гергарлонаш леладо, адамаш гӀиллакх леладо, адамаш юкъаметтиг лелайо, хьайн тӀай ма дохаде, хьуна юхавоьдучу нехан опыташ царний, Маршалла ду массаьрга, хезаш вуй со? Хезаш ву, хезаш ву, вертас отключиться ди. Маршалла валийла, психа. Маршалла ду, иштта, цхьа хӀума дийца волуш вара со, хӀинца Эрфуртехь вара со, цхьа паркехь накъосташца цхьаьна вист а хуьлуш лаьтташ. Иштта цхьа лакхара бусулба нах бу-кх лаьтташ, короче, Аллаху акбар бохуш, петардаш лаха кхуьйсий, тхуна тӀе кхуьйсий, цигахь болу йоӀаршна тӀе кхуьйсий. Иштта сайн цхьана накъостий царний хьала а ваьлла, цигахь уьш 10 а, 15 а ву уьш цигахь. Иштта хьала а ваьлла, ас боху, хӀун лелош? Ас боху, иштта хӀун лелош ву, лартӀа вуй хьо, хьан йиша цигахь де йолуш йолуш цхьаммо петарда кхоьссича мегар вара хьо аьлча, дуьйцуш хаза дацахь, сан йиша хӀокхахь хиллехьара, ас лелор яра боху, бусулба саг ву, Аллаху акбар бохуш, мохь беттана волу саг вац. Суна тӀе куьйгаш оцу чу, ас боху, суна тӀе куьйгаш ма хӀитталахь, накъост боху, ас дӀатетти ас. Суна чу тоху волавели. Со цунна чу тоху волавели, суна тӀехьа пхиъ, ялх тӀекхийти, короче, коьрта тӀе хӀума яц суна, почкаш, короче, букъ тӀе хӀума яц суна. Иштта окружение йина суна дац, короче, тӀелийти уьш конкретно. Царна а дика хӀума туьй аса а, сан накъостаца а. ХӀуй, тӀаккха почти дӀадолучу хенахь сайн киснара кастет хьалаьккха волуш ву со. Иштта тӀе ца кхочуш, со куртка хьалаозийна ю, со гуттар а со охьатоха гӀерташ, къахьеги цара, короче, пхиъ, ялх ву уьш ванах. Со охьа ца тохалуш, шера а ма ю цигахь ванах. И накъост лаьттах а тухуш, со и ца хууш, шарша а шош, со и охьавуьйжи, со пхиъ-ялх саго, со охьа ца вожа вале-кх, представь де. И дукха доккха хӀума. ТӀаккха и ша йолу и базар чекх йолчу хенахь хьалагӀаьттина. ДӀахьош со, хӀорш уже бой дӀабоьдуш бу, тӀетаӀош бу хӀорш, Аллахье лоьмаш дац, Аллаху акбар бо, мохь а биттина. Шайна дика хӀума а кхетта дац, шайн шаьш кхин ларалур боций хууш. Адинна, адинна хӀорш никогда йойур йолуш яц. Ас тӀе а вахана, иштта нормально вистхуьлуш а волуш ша дӀаволалура. Цхьа жимма куьг датӀина ас, тоха хӀума а яра сан, хьалаяккха хӀума а яра сан, ну, ас ца туьйхира. Иштта, короче, хаа ду шуна, хӀорш нах яц, цӀа хир а яц, хӀорш толпой бен тӀекхета нах цӀа хилла а яц. И суна хӀокхахь цхьа ультиматумаш кхуьссий, цхьа хӀун аьлла, хьо боьрша волахь, юьхь ду аьлла алий. Вообще, цхьанна деха вешаш вац, шу толпой бен йогӀур яц, аша еш елахь, кӀело бен йийр а яц. ХӀинца шу бусалба вежаршна тӀера дӀа а Сразу цхьа хӀума дӀаэр дара хьоьга. И хьан хьай бехк бу-кх иза лишний раз. Обезьяна шина хьайн тӀехь, короче, и болх байтина хӀума дина а. ХӀинца и санна йолу меттигаш ю, паркаш хуьлу уьш, цхьана остановкаш хуьлу. Цхьа разный, цхьа шантропа хьагуллуш йолу меттиг ю. Цигахь Ӏедал ду. Хетий, хьо полици а вац, хьо цхьа инспектор вац, короче, хьо я мила ву, криминалист вац хьо. Это как бы не твоя тема вообще. То есть в государстве, когда какие-то там нарушения, какие-то всякие бандюги, там всякие вот эти шпана где-то лазит, и вообще хьан гӀуллакх дац. Хьуна и санна йолу меттиг ю цхьа, хӀинца хьо вообще цхьа дан хӀума доцу, жимма адреналин хьаладаккха, цхьа приключенеш лаха хьо гӀерташ вуй, ваха, цхьа иштта аьлла иштта. Цхьа жимма иштта дӀа а хьа а тоха, иштта просто встряхнуть там каким-то этим. Иштта хьо воьдуш валахь, тӀаккха это понятно. А так абсолютно бессмысленно хӀума ду, цига дӀа а вахана, боьха меттигашкахула хьо лелаш хилча, я цигахь ахь кхетавийр волуш саг а вац, хӀунда тебе повезло, и шо хьуна тешна баьхкина цхьа урс хӀума ца Ӏуьттина. И хӀума хьан цхьа а чӀогӀа буй тухари, хьо чӀогӀа ву аьлли, хьо, короче, хьан цхьа яхь ю аьлли, я хьо цхьа, как бы цхьа сий долуш, цхьа хӀуманаш, цхьа чести, цхьа абсолютно это не та среда, и цигахь соьга хаьттича, хьуна законно бан йоху, как бы, чохь дац. Цхьа а къамел дац, я согласен, надо было это всё цивилизованным способом как-то регулировать, но со ца хаьа суна, со сайн накъосташца цхьаьна вист а хуьлуш, сан иштта накъосташца цхьаьна вовшахкхетта, вообще уьш лаьттачу меттехь лаьтташ а дацара тхо, иштта лакхара охьакхуьссий, кара цхьа провокацеш еш, цхьа тӀе вахана хаза вист хилар, со юха тӀехбевлар. Цхьа а къамел дац, я согласен. Но цӀий чехка ду-кх со, дац. Жуьликаш болу меттиг хьо иштта тӀегӀерта. Уьш дукха ю, хӀара дуьне дуй, деса ца диташ цхьа. Муха эр ду, хьалюьзина. Разный жуьликаш. И на жуьликах как бы хьо церан уровень тӀе ваха а ваьлла, цхьа иштта вариант ю аьлла ца хета-кх суна вайн нохчий, цхьа раскидываться. Дела вац, абсолютно вац. Да, просто в очередной раз убедился, что мусульмане понимают только язык силы и могут решать свои проблемы только толпой, как гиены. Иштта хӀума ду-кх, сел нах йоцу хӀума шу кхуш. Цунах иштта нежный урок хила дика ду, эзар балех вел хила просто. Дела реза хуьлда, Дела реза хуьлда. Косяк ца ялийта дуй хьайгара. ХӀунда аьлча хьан косяк ю хьуна, хӀинца тахана цара хьуна. Я хӀинца урс хӀума Ӏуьттинехьара, хьан чурчан просто байла баркъ хазна яхсан. Да, къамел дац, Дела, со реза ву ахь дуьйцуш долу хӀуманна. Бехк ма билла суна, Дела реза хуьлда. Да, юхабовлахь мелла а сдержанный хир ву со, но чӀогӀа дог дацинера-кх цара. Инзаре, и ша йолу, и религи, и хӀумаш, и обсужденеш хӀора дийна уьш воьдуш ю. ТӀаккха хӀара бичча дӀа а хӀоьттина, Германи хьа а еана, петардаш кхуьйсуш, Аллаху акбар бохуш. Цхьа ца лара делира-кх соьга, да, цхьа гуттар, цхьа просто меттах. Бацара, хьуьлла афганцаш, туркаш, хьуьлла Ӏарбой, уьш бара, уьш бусулба нах бара уьш, короче, истинный бусулба. Дела да, Мурад, ас царна, да, просто чӀогӀа новкъа деанера суна, иштта царна хӀума дина а доцуш а дац. Селхана цхьа вохуш туькан чуьра араваьлла со. Нис проходе вплотную машен тӀе а теттина. Цхьа кхо мерӀуьг ю-кх Ӏарбо машина чохь, сехьа волуш волу цхьа немец воккха стаг, халла сехьа велира-кх цу юкъа, цу машенах хьакхалуш, ца хьакхалуш. ЦӀа са ца сецна тӀе а вахана, шу шайн Ӏарб махкахь дац шуна машен, цхьа нормально стоянке дӀахӀоттае аьлла, цкъа коьрта де суна, йо, дӀаяьлла, Дела ду, сан гӀуллакх дуй, кхузахь шен Ӏедал ду кхарна аьлла. Царна хӀун а хилчи, церан шайн посольствош, консульствош, шайн Ӏедал поддержка ма юй церан кху массо Евросоюзехь, массанхьа хӀун а хилчи, вай нитӀитӀ яц. ТӀеваха жаловаться дан я цхьа гӀо дегӀа цхьа а меттиг бац вай. Цундела вай лардала деза, вай гӀуллакх доцуш ца гӀерта хьовса. Къамел дац, къамел дац, соьгара кхин иштта хӀума дер дац, мелла а дика а ойла йир ю ас юхабовллехь хӀума дочул а. Бакъдерг дийцича, бакъ ду, кӀелхьара дика ваьлла со, суна цхьа хӀума ца тухуш дела. Ну, кхетам в спину дика хӀума кхийтий суна. Ну, уьш ца кхеташ, дӀа ма ца бахана, Дела возло ца бахана. Дика дара ас цхьа хӀума хьал ца яьккхина, са а тоха а йолуш ю, но Далла бу хастам, иштта нормально дӀадирзар дац. ХӀунда аьлча хьайн нах хьакхайкха бохуш чуьра вуьйлуш ву ас бо. ДӀаяьлла а да, хьо санна дӀаяьлла хӀума яц со, нах сайн тӀаьхьахӀиттаме лелаш вац со, со лелла а даима ша лелла ву со. Ас сайца хьуна тӀе вогӀуш нах ца балийна, хьо таг ца хилар ду ахь хӀинца гайтинарг боху ас. Шу цӀа нах хилла яц, я хир а яц. Короче, чекх ца елира цара, не смогли они. Иштта толпой тӀе а бетталуш лелар болуш бу-кх уьш. Ну, ас сайгара кхин а ледарло йолуьйтур яц. Кхин сайца иштта ойхьаз болуьйтур бац, но в очередной раз убедился, что эти обезьяны только язык силы понимают. И всё. Цхьаъ, короче, ахь цигахь хьо цхьа ахь кхетавийр волуш, уьш миллиардами ма бу кху дуьнен чохь, и разный, цхьа экхарой санна болу нах бац. ТӀе хӀокхуза вай хьакхетташ болу мехкашка хьакхетташ кхузахь лелаш бу уьш. Вайнаш бу шуна цу юкъахь тоже, экхарой амале а бирзина. Да, да, дукха гина, дукха гина, Ибрахим. Иза тоже учитывать дан деза. И хьо цхьа хӀума наг санна кхузахь хьо Германия или Австрия, Бельгия, цхьа порядок хӀума нисъян гӀерташ валахь, тӀаккха нормально цхьа полици а вахана, цхьа юридически цхьа иштта. С этих позиций бороться с преступностью, бороться со шпаной, там, с наркотой и так далее. Иштта вариант ю. Либо, короче, хьуна первично хьайн къоман гӀуллакх далахь, хьо кхуза муха веана, хьо иштта просто дӀа а вахана, тӀехь ши куьг тоьхна, кхечу среда юкъе а вахана, короче. Цигахь просто хьайн дерг, ша дерг диц а дина, цхьа иштта хьо лелаш валахь. ТӀаккха, конечно, да, иштта юкъе а вахана, ты можешь про своё забыть, и тоже неплохой вариант, на месте, короче, там, какой-то цхьа справедливость, цхьа харцо хӀуманна иштта. Только по закону, да, хьо, хӀунда аьлча хьо бакъ хила везаш ву. Хьо просто так хьайна луъ-луъург лелош, цхьа иштта хила йиш йолуш вац. ХӀунда аьлча хьо тӀелаьцна низамаш ду. ТӀелаьцна низамаш ду, и цигахь прописать дина окху наха массара а хьажал, окху кхузахь цхьа хӀума долий, шена луъ-луъучо шена луъ-луъург лелор дац. Цхьа нах билгалбохур бу, царна теттина зарплата а лур ду, царна теттина, короче, налогоплательщикаш скинуться а дийр ду, царна эшахь машенаш, оборудование, герз, окху дуьнен тӀехь мел ерг латтор ю, цара взамен этого окху меттехь порядок латтор ю аьлла. Иштта ма ю и система. Къамел дац, Дела дац, оцу массо а хӀуманах кхеташ ву. Со полностью и законаш тӀелоцуш ву, со сой Ӏедалца болх бийр болуш а ву. Цу тӀе аьлча халифи кӀант ву со, цхьа а сай хӀума диццина со лелар волуш а вац сайн дахарехь. Кхетар со, аса-м и момент ю хьуна нисъелла чӀогӀа хьан косяк хета суна. Делахь, с одной стороны, суна сай бехк а ма хета ас, иштта сайца ойхьаз бахар. Ну, иштта цхьа ца хуьлу, цхьа ца лараделира соьга дац, цхьа, иштта цхьа с природной стороны дац. Цхьа ца хуьлу, цхьа хьала а ваьлла, цхьа ша хӀара ву ша, цхьа ца хуьлу, цхьа господство проявлять еш, цхьа доминация проявлять еш. Суна чӀогӀа ца лараделира дац, сой волчу. Ну, вай цхьа кхин хӀун учитывать дан деза хаьий шуна? Масала, совет Ӏедал долуш, там, нохчий цхьана, тахана а даже по России цхьана лелаш ву-кх, цхьана харцо гина цунна, цо яхьа а яхьана цхьана муцӀар йохая, иштта хӀума дан. То есть хьо гражданин этого государства, хьуна лаахь а ца лаахь а гӀаскхаш иштта цу юкъа яза а вина, цу чохь латтош ма вуй хьо. Плюс ещё, как бы, гӀаскхи хьан мостагӀий а бу изначально. Та оцу меттехь, короче, цхьа проявлять дина долу хӀуманаш дуй, там, Нохчийчо, там, совет Ӏедал доллахь, кхидаллахь, короче, цхьа харцо ца лелош, Россел, там, буй тӀера ена, цхьа дина, юха кхета а веш. Например, лерг юха йохйинарг вуй, хьала йохйина, цунна хӀунда йохйина, чтобы и кхетар волуш, чтобы в этом какой-то даже смысл был в твоём пожертвовании, да, там, что ты рискуешь, там, и так далее. Кхузахь хӀинца вообще кхин ситуация ма юй, ты сюда, ты, я, как бы мы все вай хьадахкара. Иза кхин статус ю вай. Спасите, помогите, меня избили, током бьют, хотят убить. Цхьа а къамел, да, цхьа а къамел. Вообще, кхин цигахь ду вай, в другом статусе. ТӀаккха юха плюс вот это будулачество, которое уже нам сделало такую негативную репутацию во всём мире. Цхьа кхин ниже, короче, пробить, ну, всё ниже и ниже, как бы, пробивать далуш дӀадоьдуш ду вай. Казалось бы, больше некуда, всё равно дальше догӀуш ду-кх. Вот и шадолу и хӀума, и шадерг а учитывать деш ца хилча, там, Дела, ма бакъ ву, Ибрахим, Дела да. ЧӀогӀа бакъ хета суна, чӀогӀа бахарах, чӀогӀа нийса къамел хета суна, ну, Дела. Всё равно хьуна вайн цӀий дойзу, хьуна вайн генетика йойзу, всё равно иштта цхьа наггахь цхьа ца хуьлу цхьа, скажем так. Ну, и дика яц, и сихо ю, и дика ма яц, и наоборот. То есть, хьан цхьа вывод всё равно ян хила везаш ву хьо, да? Да, цхьа сиха хила везаш меттиг ю, но вообще не там. Абсолютно не в этой ситуации. ТӀевогӀа везаш ца хиллера со, Ибрахим, сан гӀуллакх дацара, и милс боху. Абсолютно не в этой ситуации. Я вообще и санна меттигаш ю, цхьа разный жуьликаш лелаш, цхьа. Зачем тебе туда вообще? Къамел дац, дела дац. Жуьликаш, муьликаш йоцуш меттиг ю, цигахь обитать дан везаш ву хьо, как бы, цхьа. Цхьа къамел дац, чӀогӀа нийса боху. Ну, иштта цхьа ца хуьлу, иштта сайн дахарера цхьа масал, иштта далош вара-кх со, иштта хӀун нах бу, хьан массарна а хууш-м ду и бадаг дийча. Ну, иштта хӀума нисделча, иштта дийца а лаьа. И цунах просто хьуна хьайна пример хила езаш ю-кх. Вот тебе самому. Цхьа къамел дац, дела, чӀогӀа кӀелхьарваьлла со, нийса боху. Просто цаьрга цхьа урс мачиг цхьа хӀума хуьларе, или, может, даже хила а хир ю цаьрга, юха цхьа ца ларуш, иштта хӀума хуьларе церан, например, хьо церел тоьлла волуш уьш масийтта валахьа. Абсолютно церан бӀаьрг негӀар ца туху. БӀаьрг негӀар ца тухуш, да. Вообще, хӀунда аьлча хьан санна дац церан иза. То есть хьуна и западло хилар раз, шолгӀа хьуна и дуьтуг ца хилар, цунна ойла ю ахьа, нохчашна юкъахь. А церан цхьа как, цхьа иштта шпак дӀатосуш иштта, цхьа шеча муха кхуста, оцу кепара любойчун урс отта хӀума дан, это традиция ю оцу нехан, дац? У них традиция раз, ял и урс оттаре иштта хӀума дан. Да, къамел дац. Къамел дац. Делахь, шортам бара, шортам бара. Бачи-базисто урс тоьхна, короче, вийна, вахьавелча, цхьа бачи-базисто, цо вообще палма буй. Бу дера, чӀогӀа цхьа ца хуьлу, эхь ду-кх, доца дийча, эхь ду-кх. Цу хӀуманна тӀера ас сайн урок лоцур ю, Дела реза хуьлда хьуна, чӀогӀа нийса боху. Иштта, вистхила лаьара-кх со. Просто хӀокху чохь нах а бу шорта, иштта цхьана провокаци луьйчу дац, боьрша валахь юьхь дуьхьал, изий, важий. Просто и цхьа хӀумаш а, цхьа наггахь дац, цхьа новкъа догӀу, законна следовать деш ву со, Ӏедал дуй, иштта хӀокхахь ма-дарра хӀокху махкахь а. Иштта цхьа наггахь всё равно. Кху чуьра провокаторш тергалла еш яц. Я имею в виду, цхьа тергал дан дезаш ду, террористический призыв шуй, как бы, дӀо цӀера дуьйна, дӀа цӀахь беш, меттах богӀий, кхузарнаш метта. Это уже террор, это международный исламский терроризм, который явно русский, в связке с русскими, как бы, ну, не в связке, изначально он русский, но вот его связку, когда ты чётко наблюдаешь, да, полностью, хӀунда аьлла, кара дан деза, гӀаьскхи вай мостагӀий бац, хӀунда аьлла, хӀорш бу вай мостагӀий, всё. Там ты чётко видишь, что это уже международный исламский терроризм. Да, къамел дац. А ты должен тӀехь болх беш ву, Ибрахим. ХӀа, цигахьа уже, как бы, Петушиться, да, ши, цхьа петушиться боху ду, цхьа ответный, короче, цхьа, ши, вообще цхьа смысл яц цига. Иза уже цхьа угроза еш, там, призыв еш, бай безий, хӀун аьлла. Ну, вай наоборот, кху чохь ма бай, ма бай, ма бай, ва, ма бай, хӀара. Уже до того бойуш, сийна цӀе йинера кхузахь, да? Бойу хан дӀаяьлла. ХӀа, уже оццул деккхий жертваш яра, ма бай, ма бай, ещё раз ма бай, призывать деш. Цундела Да. Вуьшта кху чу цхьа, юха, цара цхьа подстрекать ма йой, цхьа кхин дебилаш, да, цхьа хӀун аьлла, хӀара дуй, важа дуй. И цхьа муха эр ду, хьавай, дӀавай, цхьа лично хӀума ма дац кхузахь. Абсолютно сам бац бала кхузахь, цхьа пушистик, цхьа хрен яц кхузахь, цхьана хьа, я ша хӀунда лела вообще, ша цхьана цӀера эр хӀунда елла, цхьа хӀума кхета а ца хеташ, цхьана цхьа пиряшкаш юуш, цхьана хьала а кхиъна, шена хӀун еза а ца хууш, ша мила ву, ша хьанна хьаелла, я шен мостагӀа мила ву ца хууш. ХӀа, шен доттагӀа, шен мостагӀа мила ву, цхьа хӀума ца хууш йолу цхьа пушок яц, цуьнца вообще са хӀун гӀуллакх ду? Цхьа мел чӀогӀа, цуьнан цхьа меженаш елахь, и цуьнан меженаш, это вообще плевать, цхьа меже, не меже. Да, тешнабехк иштта бало, абсолютно кхидӀа долчунца херца интерес яц. Да, на европейский, ХӀа, на европейский харчах хьалкхиъна йолу, короче, могушаллаш, там, не, это вообще цхьа кхаьр, вообще кхаьр дуьйцург а, я хӀорш серьёзно хета, я цхьа пискарик шу, это неинтересно. Но когда это вот системно делается, да, цхьа целый сеть ю задействовать еш, вот призыв шу еш йолу. Иза уже цхьа муха эр ду, адам кхерадар ду иза. То есть, чтобы всех держать в страхе, да, иза уже нагнетание страха, угрозы, и вот эта угроза, короче, там, насилия и так далее, это так оно и с греческого, там, с римского права, оттуда хьайдохуша, это так и звучит, террор. Так, и террор, цунна полностью кхузахь механизм ша ма ю, и террор, короче, саца на хвост хай. Да, цхьа къамел дац, просто хӀокхарна моттарг хӀун ду, цхьа нах кхоьруш, цхьа нах цхьа доьналла доцуш, цхьа лечкъаш бу моттарг хӀокхарна. Ну, вай просто законна следовать деш ду вай, вай нехан низамашкахь Ӏаш ма дуй вай. Цундела мелла а сдержанный, мелла а цхьа хьекъале, ойла а еш, цхьа паргӀат нах ду вай. Но юха тӀаккха цхьа а кхоьруш вац, абсолютно цхьанна кепара кхерор вала волуш вац. Любойчунна, суна цхьа доказывать это бесполезно, ну, хӀунда нехан махкахь ду вай. Иштта болтать деш, Ӏийрам бохуш бара уьш, нехан махка а баьхкина. Просто и единственное, и чӀогӀа новкъа деара суна, и петарда а кхоьссина, Аллаху акбар аьлла. Не то, что цхьа петарда кхоьссина, кхо, йиъ, пхиъ, масийтта йоӀаршна тхуна кӀел кхуьйсуш бу-кх Аллаху акбар бо, могӀа бетташ. ХӀорш ма вац, цо бӀаьрг хьаяьккхича мегаш, иштта цхьа чӀогӀа цхьа резко, цхьа адреналин хьал иккхина дац, кхин ца лала дара соь, но юха бовлахь сайгара иштта хӀума долийта дац. Иза кхузара Ӏедал дуй, он позволяет кидать петарды там в определённых местах, если это нарушают они, так, и санна долу хӀума, там, Ӏедал хьадогӀу, цара одёрнуть бо, нагахь санна цхьа грубое нарушение елла, меллаша отделе дӀа а вигина, шаьш оформить вийр ву цара. ТӀаккха вай кхузахь цхьа абсолютно. Злой нохчос кхерам даг чуьра дӀабер болуш бац боху вай. Хьо Ӏачча вегош ву йо? Дела, и кхерам, кхара кхерош хилча цхьа иштта, цхьа кхеравеллий, цхьа иштта хӀума хир ма дуй кхузахь. ХӀа, кхара пахан вуй, просто путана дуй, кхара главный пахан. Ша волу Трампа а кхеринарг, ша долу хӀара Европа а кхеринарг, царех кхоьруш ца хилча, ца тоьу шуна просто. Шу главный папа вуй, шу полный халиф путана. Никогда в жизни шу шаьш милаш ду хоуьйтуш, короче, цу путанин хӀума ала ца доьхуш долу шу, аша баха дезар-кх иза, короче, цхьа иштта. Владимир Владимирович Хуйло вуьйцу я? Бехк ма билла, ма-дарра алар. Натурально хуйло ю-кх иза, цунах мел. Ладно, ца олу ас. Бу, бу уьш, майра нах бу уьш, бакъдерг дийцича. Царна тӀе кхаччалц майра хуьлу уьш. Что тешнабехк бало, это понятно, дураку ясно, любой цхьа хренатень яц, цхьа ехкел муьжги яц даже, цо тешнабехк бо. Тийша болх гӀалгӀашна. Не, кхера хӀунда дезаш ду те, злой нохчий, тхо хӀунда кхоьруш, кхерам, бакъдерг дийцича, кхерам. ХӀара ша кхеравелла, хӀара ша кхеравелла. Ну, это понятно. Да, он иштта хочет, шу хӀунда ца кхоьру, шу кхерийша, как бы, кхета. Ша кхеравелла, короче, шена ла ма ца лаьа кхунна, Дела, ша кхеравелла, хӀорш ца кхоьру. Давай я их, вместо того, чтобы хӀара кхеравинарг иштта. Цуьнга, короче, ала иштта, дӀаела, хьо кхоьруш мила ву кхузахь аьлла. Цуьнга и ца алалуш, он уже ша кхера а велла, ша кхоьручунна хьо а кхера, короче. Кхета? Да, сан боху, кхера хӀунда веза шу? Кхерам свойственно ду адаман, кхерам адамица болуш ма буй цхьа, в любом случае, ша долу адам цхьана хӀуманах кхера ма кхоьрий. Но кхерам, наоборот, оцу религиозный секти тӀе Ӏаш хуьлу кхерам, даимна а страхе хуьлу кхо, даимна а депрессия хуьлу кхо, даимна а печале хуьлу кхо, цу тӀехь хилча. Ца а сун кхин. Бакъдерг дуьйцу аьлла кхера везаш ву кхузахь, я хӀун ду, кхерам даг чу цӀа дӀабер бац шу боху. Ца кхета со, уточнить де, злой нохчи, хӀунда кхера дезаш ду тхо? Кху чу чу а ваьлла вистхила. Ибрешка ву, пирешка ву, мила ву. Кху чу иштта чу а ваьлла, хӀун ала гӀерта? Я тебя вообще знать не знаю. Мила ву? Я хьоьца вообще бала а бац. Хьан соьца цхьа бала кхеччух тера ду, кху чу хьан чу а ваьлла, пирешка ву я ибрешка ву, мила ву, кху чу иштта хьадийца. ХӀун ала гӀерта вообще? Кху чу и комментарийш язуш иштта. Мила ву хьо вообще, кто ты, воин? Я не могу понять. Алексис, совершенно верно. Надо перестать бояться говорить правду. Боятся те, кто врут и воруют. Са, если что, цхьанна нохчичунца вообще хьо мел чӀогӀа будулак елахь, хьо мел чӀогӀа хайдулак елахь, вообще бала болуш вац хьуна со абсолютно. Сайн лично бохург ду сан. Цхьа кхуза цхьаьнца зуда къовсинний, цхьаьнца ахча къовсинний, цхьаьнца цхьа дуьненан бахамаш къийсинний, цхьаьнца дӀаяла, хьаяла бохуш цхьа, муха эр ду, цхьа шен какой-то сайн цхьа яхь къийсинний, абсолютно. На данный момент, короче, цхьа хӀума дац сан. Сан интерес хӀокху чохь дуьйцург хӀара общественный гӀуллакх ду. ХӀара общественный площадки тӀехь только общественный гӀуллакх ду. Ас дуьйцуш, например, со вот сторонник этого ву шуна, если что. А кхуза цхьа, кху чу уьйлуш, кху чохь цхьа со хӀара варий, ас хӀара дийр дарий, я хьо иза варий, цхьа личный, цхьа персональный цхьа хӀуманаш вообще бала бац шуна. ТӀаккха кху чохь вай общественный гӀуллакх дац, вот общественно-политическая ситуация вообще чеченского народа, которая напрямую касается меня, и в которой я лично, вот как один из там многих, которые здесь находятся, я за этим чувствую свою ответственность. То есть хӀара иштта дӀадаха йиш йолуш дац, хӀара харцо юй, хӀара полностью вай бехъеш йолу цӀе, это меня напрямую касается, потому что какая-то говно пойдёт, я извиняюсь, сделает что-то, короче, какую-то пакость, и уже по традиции накинет это на чеченский народ, а ещё тем более на политическую волю чеченского народа. Якобы вот ты пошёл, а теракт сделал, и ещё говоришь, вот Будулак идёт, делает теракт. И все будулаки начинают писать в интернете, что это воля чеченского народа, это продолжение борьбы чеченского народа, продолжение наших жертв, продолжение всех вот этих поступков наших героев. Тогда это просто в разы начинает на меня действовать, потому что это абсолютно не соответствует действительности, потому что вы пытаетесь запачкать, вы, кто вот на этих позициях стоит, вы пытаетесь запачкать полностью все жертвы чеченского народа, да, там, которые мы понесли за последние две войны, да, все герои, которые погибли, их пытаетесь очернить, их пытаетесь по своему дебилизму некоторые, другие по умышленным своим каким-то вот этим действиям, вы пытаетесь их записать в список полностью тупоголовых дебилов, да, которые, оказывается, не знали, кто их враг, кто их друг, а действовали вот на эмоциях там. Услышали и повинуемся. Ага. Такое не... И такое, вот эта ваша вся деятельность, она вызывает ответную реакцию, на которую людям приходится проявлять какие-то противодействия, да? То есть хотя бы разъяснять истину, что борьба чеченского народа, что все жертвы чеченского народа. ХӀара цхьа йисина йолу, лелаш йолу мародерш юй цхьа харц кхетам дӀалуш. То есть все вот эти мародёры, которые там в чеченской среде ложную информацию пропагандируют, вот как будто бы там герои там и все вот эти патриоты, все жертвовавшие на пути чеченской свободы, независимости, самобыта, ну, на защите стоявшие самобыта, что якобы эти люди, как вы, мародёрами были, короче. Ага, это не соответствует действительности. Ты мародёр, говори сам за себя. Ты убийца, ты террорист. Ты, если считаешь врагами, короче, всех неверных, ты, если считаешь какие-то нанесения ущерба экономике, короче, неверным, ты считаешь, что надо в мире установить какие-то халифаты, да, вот эти, курейшитами во главе, всякую вот эту вот хрень, ты за себя должен тогда говорить. Если вы будете за себя говорить, поднимать свой чёрный флаг и стоять на этих позициях вообще по боку, вас полностью забудут, уже забыли вас. Но если вы пытаетесь это всё притянуть как бы в угоду вот этой русни, да, уже которая на протяжении десятилетий пытается это всё полностью связать, да, вот эту всю деятельность всех вот этих ими брошенных там идеологических вот этих всяких там движений и так далее. То есть, если вы это всё пытаетесь соединить, объединить и навесить на нас, и ещё сидеть где-то в своих норках, под корягу заползли там, и оттуда гадить, а, такое не, так не получится. То есть вам нужно выбрать свою какую-то ахлю-сунну и следовать ей. Тогда у нас никаких претензий друг к другу не будет. Чеченцы там будут за свой чеченский народ, за свой самобыт, за своих героев, за свою историю, за все нанесённые там, весь ущерб, пытаться, короче, привлечь к ответственности всех русских преступников. Будет в этом направлении двигаться. Ваши халифаты вообще тогда по барабану всем будут. Если же вы ваши халифаты, повторяюсь, шариаты пытаетесь налепить, навязать чеченцам и ещё из нашей среды опять выбивать какую-то молодёжь, каких-то там пассионариев, как это называется, да, или каких-то активных, новых подрастающих людей, потом и всех уже, короче, и существующих, и весь вот этот народ потихоньку затягивать в эту тему, и вы предлагаете сидеть, хлопать глазами и смотреть на это? Нет, так не... Ну, кто-то, да, с этим согласится, но не все согласятся. И вот кто с этим не соглашается, тот и будет противодействовать этому. И мел чӀогӀа шу ӀункархӀитта, это бесполезно. Как бы нежно всё для вас не пройдёт. Потому что, ага, там всё равно нах Ӏовдал боцуш хир бу. Аш лелоги, шун там дукха еш дебил, шу в массе своей, в большинстве полезные идиоты, все, кто вот этим занимается. Всей вот этой вот античеченской деятельностью, всем вот этим пагубным делом, в котором вы сами, как бы не ведая, да, вы сами жертвы во всём этом. Ну, здесь, хотите вы или нет, по вашей воле, как бы против вашей воли, вообще, как бы, не имеет никакого значения, здесь вам это будет информация, информироваться. И многие люди там, уже которые изначально не понимали, о чём идёт речь, о чём вот люди там с наших вот этих каналов там день и ночь постоянно трубят, да, там Радио Маршо канал, потом канал Чеченской демократической партии, там с канала Антитеррор, с других ещё каналов каких-то, да. Вот то, о чём мы пытаемся донести, трубить, если вы это как бы не понимаете, то, да, возможно, не все поймут, что здесь происходит. Однако есть многие, кто изначально, не понимая, сначала как бы проявлял агрессию, там, ненависть, а потом эти люди, вот, они как бы включились, наоборот, в это дело сами, и сейчас даже ты их останавливать должен ещё. Потому что осознавший человек вот это вот всё дело, он как бы ещё больше в разы начинает как бы злиться на всё это, там, агрессировать. И вот такая ситуация. Короче, аса дера дуьйцу, кхуза ала гӀертарг хӀун ду, шу цхьа там, шайн тупизна юй, вот, часто здесь это озвучивалось, да, там какие-то тупые деятели, короче, которые следуют политическому исламу, то есть исламисты, тире исламисты. Вот эти исламисты вам наоборот чёрный флаг. Ладно, короче, сейчас чёрный, 4000, ну, там, в соответствии с страной, где вы проживаете, например, я знаю, что в Австрии 4000 штрафуют за чёрный игиловский флаг. Это как бы опасно. Вы можете там белый флаг поднять, голубой, не знаю, без разницы, свой какой-нибудь там перламутровый, там, розовый, вообще плевать. Поднять свой флаг и топить за него. Когда вы мордой уткнётесь, грубо говоря, да, как и многие другие, то есть если ещё вам посчастливится уткнуться не сразу, короче, погибнуть на этом пути, стать шахидом, а вот уткнуться в это дело и осознать, как это некоторые осознали, да, там, в чём они оказались, скажем так, во что они оказались затянутыми. И когда вы вот, как вот в Сирии, это в Ираке было, да, уже там носом, мордой, грубо говоря, уткнётесь и начнёте, короче, понимать, что вас полностью поимели на русских геополитических фронтах. И вот у вас, если вас не будет, у ваших там потомков, там, детей, там, женщин, кого вы в это всё дерьмо затягиваете, у них будет возможность как бы хотя бы откатиться назад. То есть будет чеченская какая-то среда, чеченский плацдарм, скажем так, ну, будет им как бы спасением, да, там, осознавшим, да, оказывается, это все ИГИЛ, вот эта хренотень, оно, оказывается, было не нами придумано, и мы в этой всей системе оказались, короче, просто использованы. И потом ваших каких-то детей, там, потомков, жён, я не знаю, кого угодно, их будут не как сегодня, да, в какие-то Ахмат-клубы принимать и делать уже шахидов за путинский унитаз. То есть из одной крайности в другую крайность. То есть они будут не муджахидами и шахидами путинского унитаза, а будут чеченский народ, чеченское государство им аккуратно им разъяснит, что происходит на самом деле, там, сделает из них много, короче, шансов у них будет, чтобы из них сделали какими-то там полезными представителями своего народа, которые там в будущем будут приносить пользу своему государству и будут свободными людьми. Поэтому это вот вам самим это полезно. Вы можете, это для всех удобнее. Просто с вашими идеологами, с вашими флагами вот этими взять и там вот за эти идеи бороться где-то на территории Лимпопо, на территории, я не знаю, там, Гаити, короче, где там ещё можно, на территории Кении, там, Танзании, да пофигу нам вообще, по барабану. И там устанавливать, как вам и предписано, не на чеченцах, там же вам не предписано паразитировать на чеченской крови, тем более там чеченцы, язычники не имеют государства своего, да? Я имею в виду по вашим меркам, мы язычники, там, бидатчики, короче, всякие, кто там ещё, мушрики и так далее. А вот есть уже плацдарм готовый, там, в Афганистане есть, в Мавритании. Просто надо помочь установить мощное исламское государство, казалось бы, да? Всё, берёте флаг, вперёд вам в руки, иншаллах, даже вам, когда чеченцы смогут восстановить там свою государственность с помощью там международных институтов, с помощью вот этого мира, который ещё, к счастью, там есть цивилизованная часть его, вменяемая, за которую можно как бы, на которую можно надеяться. И вот там как-то привлекут к ответственности там террористов русских, привлекут к ответственности там фашистов, ублюдков всяких, военных преступников и так далее, там, освоят там, станут хозяинами своей земли, там уже демократические ценности. И всё, мы даже вам, я не знаю, там зерно можем прислать по какой-то линии, скажем так, ну, там, ладно, наши соотечественники там и так далее, по каким-то между, по Министерству иностранных дел, там, что-то такое, даже там пользу можно извлечь из этого, то есть какую-то. И в итоге, когда вас накроют медным тазом, и ваши уже там потомки, они будут иметь место вернуться назад уже в среду свободных людей, где их не будут там из них делать шахидами за какой-то фонд Аймани, за путинский унитаз, я не знаю, за что там ещё джихад делают. На борьба с ЛДПР, там, я не знаю, что там ещё. Вот как-то так. Поэтому абсолютно не должно быть у нас никаких, я бы сказал, этих самых агрессии там друг другу. Вы вперёд берёте флаг и вперёд, флаг вам в руки, иншаллах, джихад. Сура 4:97, сура 4:144, сура 5:57, 5:51, 3:28. Пожалуйста, вот соответствуйте этому, и Аллах вам поможет. А мы будем делать за вас дуа, держать кулачки. Так, я, по-моему, здесь всех усыпил. Не, не, вистхила, ладугӀуш ду иштта. Массарна гипноз гӀоттехь. Так, теперь даю установку. Сейчас я досчитаю до трёх, и вы все проснётесь. И сюда заскочит, короче, 25 будулаков, которые будут отстаивать аят 4:24, Потом первый аят вот этой суры Къалам, Нун и так далее. Короче, считаю до трёх, и вы все просыпаетесь. Ein, zwei, drei, по-немецки дело. Eins, zwei, Polizei. Иштта эккхор бу аьлча массо. Марша вогӀу, Верта. Дела марша хуьлда шуна. ХӀинца ахь дуьйцучу юкъара цхьа хӀума иштта дагадеанера суна. И до Сирия дӀа а бига, эцу идеологи тӀехула нах хӀаллакбина. И беллаш даже, цхьа а геройш бац, цхьа а хӀума бац, кхетий хьо. Бегге а дона, отреченецарах лелаш бу. Бисинчара положение яц баш дика дийна виснарг дона. ХӀара Башар вац, Путин царна цхьа палке гош ву цо, хӀун дийр ду цхьа а царах. Цхьа использовать, цхьа, вай цхьа чӀогӀа использовать деш доккху вай, дуй, чисто идеологи тӀехула. ТӀаккха наха олу, вайна хӀун дина цара, хӀун дина? Хьо ламаз деш, хьан чо Ӏийна яхьара, Ӏарбла Ӏадда а битина. Амма стигалахь ма ву Дела, цуьнан дуьхьал вогӀу веш ву, латта богӀу велча. Цхьа хӀума хир дацара, кху церан идеологи тӀехь а хӀоттина лелаш ву, гергарлонаш цхьаьна догӀу веш. Цундела и пал гӀуллакх вайна. И ду-кх вай оха чохь дуьйцург. Ӏехийна аьлча шек дӀа а воцуш, юха дуьхьал а вуьйлуш, да, царна кхидӀа Ӏехавайтахь со. Буратино хила ма лаьа суна, цара волшебное поле бу боху, цига ахчанаш хьаладер ду боху, боху, иштта. Иштта лелош ду шуна вай, если что. Просто и Абакин царна хабар бераш дуьйцучунна чӀогӀа халахеташ, хала са детташ дац. Суна цӀеллиг цӀа цхьана иштта хилла вац иза, суна ца хаьа, и муха вахана, мича вахана, но факт вара-кх и цхьаьна хабар дуьйцуш. Иштта дагадеанера суна, сайн хан дац, цуьнан хан, может, цхьана хеннара хила тӀалуш ву тхойшиъ. Иштта хабарш ца дийцора оха, дац, Делан дуьхьа ца дийцора. Эхь хетар ду хӀумма, накъосташна юкъахь хьо цхьа ледар адам хир дара, кхо иштта хабар дуьйцуш баккхийчаьрга дац. Делан ма дӀаяьлла ма бохуш дац, иштта хир вара. Нахана лело лаьа дацара гергарло. Иштта эц система и деш ду кхуьнан, дай, короче. Шайн лаахь флаг, ахьа ма-аллара, любой флаг хьаэца, дӀа а гӀо. Ну, шен къам юкъе, и къам ма цхьа нах лалеш, кхинаш дуьнен чу бовлуш, дӀаюьйцуш, да иза, хьо цхьанах зависит деш ма дац. Хьо цхьаъ ву иштта лелаш верг дуй, хьо дӀавала веза эцу къам юкъара дуй. И къам ма шен гӀиллакх-гӀуллакхаш тӀехь дахийта дезаш ду дуй. Шайн догӀун Дала мукъалахь, и независимость яккха а яьккхина юкъе хьан хир ю. Шаьш дукха болу дера, дога тӀом бешшехь оццул эскар дита йиш ю церан вай чохь за 100 тысяч дуй. Иштта положение ма дай вай догӀун. Ткъа жима къам ма дац вайца, къовсаделла мостагӀалла лелош. Егге зброд гӀовш догӀун. Положение ду вай дуй. Короче, кхетар-кх шу ас хӀун боху дуй. Вай нохчийн хӀуманна тӀехь хила дезаш ду вай. Ӏарбой а нийса ду, вайзна, церан гӀиллакх девзина, абсолютно вай цхьаьнца догӀуш хӀуманаш долу нах бац уьш. Хьовсал хӀинца вай, хӀинца ойла еш хӀинца вай, и нах белла цхьа хӀума ца боху цара нохчийн къамега. Делахь иштта. Даже цхьа диканиг ца воху царна юкъахь, иштта цхьа нах бойлера, цхьа боьха хӀумаш, Ӏеха йиш ю бераш. Дала гечдойла царна, хӀара хила царна, и ца боху, вообще, шу Ӏа дезаш ма дара шу шайн цӀахь, шу гӀуллакх дара хӀокху нахка бохуш. Наоборот, веллачунна, дийначунна тӀе бехк хуьлуш бу-кх уьш. Бехк ма белла, велла со. А бохуш стаг просто тӀетода валлар со цхьа хӀума хӀинца. Го, умудриться 14 тысяч, пускай там процентов 10, 20 даже приписали, ну, 14 тысяч чеченцев поехать в Сирию со своими жёнами, детьми, потом ещё там родившимися детьми. Просто дика ойла еш, насколько, какие это жертвы. От миллионного народа, там плюс-минус. Миллионный народ, 14 тысяч отправляет туда, короче, ну, отправляет, как бы это не, скажем так, не всенародно, как бы, не умышленно это происходит, но тем не менее это как бы произошло, как бы оно ни произошло. И 14 тысяч отправить туда из миллионного народа, с жёнами, детьми. Не как арабы, три араба, которые к нам приехали, какой-то там Хаттаб, Абу Умар, Абу Валид, Абу Зад, короче. Вот эти вот арабы, которые полностью поспособствовали уничтожению нашего государства, имиджа нашего на международной арене. И из-за них столько вот этих жертв там ещё было, да, когда их пытались там где-то под корягу запрятать, туда затащить, где-то в каких-то схронах, там, я не знаю, во всех дырках этих людей, там, которые вообще ничего из себя не представляли, по большому счёту. Люди, которые налегке приехали и там, по ходу, там, женились на дагестанских или женщинах, или там на чеченках дагестанского происхождения и так далее. И теперь сравните, и там 500-миллионный арабский мир, там 3,5 араба присылает налегке, которые говнюки ещё русскоязычные в своей массе. И 14 тысяч от миллионного чеченского народа туда поехать с женщинами, детьми, полностью, короче, ещё там, которые родились. И вот эта вся среда, которая была там, я не знаю, уничтожена, взята куда-то в это самое, под стражу там и так далее. Вот умудриться вот эти вот все жертвы, их полностью пустить под откос. Ни один сириец, ни один представитель там Сирии, Ирака, Ближнего Востока, ни один о вас не отзывается. Ни будулак, ни хриндулак, ни какой-то националист, ни сепаратист, ни кагабист, никто, ни один этот представитель не отзывает. Умудриться, да, столько жертв принести, и чтобы о вас только негативно говорили по сей день. Ва как и муха дийр ду, и сан долу хӀума муха далур ду иза, и мел чӀогӀа. Это сколько бы там человек ни постарался, так невозможно добиться этого просто так. Это насколько можно загадить вот саму свою вот эту вот нацию, свой народ, загадить свой имидж там, полностью жертвуя вот такими огромными жертвами людей, людского потенциала. Просто сийна цӀе ма ю иза, сийна цӀе. И сидеть дальше, короче, ещё на этом дерьме, да? Продолжать. ХӀунда аьлча Палестина ю кхунца, Палестина шина бусулба нахана гӀо ца до вай. СубхьаналлахӀ, ма къа ду-кх церан, ма боьха хӀумаш ю шу, хьажа, цара къа ца хета шуна цара. Ла илаха иллаллахӀ. Цхьа жима хьан самадовла шайн нах цхьа. ХӀун ю аша юьйцург хӀара шу цхьа. Шайн юкъера, хӀара вайн юкъера шваль ца го шуна, просто кхара лело ги хӀара цхьа. Ещё кхин интересно, хӀун ду, вот, более того, что умудриться вот это всё там, на местах, превратить это в загаженное вот такое состояние. Ещё здесь, что интересно, массо а Ӏуьргахь кхузахь лелаш болу Ӏарбой, бусулба вежарий бац, Ӏарбой, марбой, полностью и ша йолу ответственность, и ша болу бехк, всё, что вот это произошло в Сирии, Ираке, они ещё здесь, вот в странах нашего проживания, на курсах, на работах, где они работают, во всех общественных местах, они ещё объясняют и западному миру, что это всё как бы чеченцы, и что это их неправильное понимание ислама якобы всё сделано. А ислам, он хороший, чистый, самый натуральный, самый правильный. А вот чеченское дебильное понимание ислама, вот оно, это, короче, всем как бы вредит. То есть, оказывается, кхеран педофилия, кхеран идеологиш чохь, кхеран ша йолу изнасилование женщин, вот над курдами, то, что в частности, да, это практиковали, что продажа рабов, продажа, короче, наложниц, там вот эти всякие джихады, хренхады, там, атаковать противника точно так же, как он тебя атакует. То есть всё вот это применялось именно, как будто бы это всё говно чеченское, извините меня, просто по-другому я это назвать не могу. То есть это говно, оказывается, чеченское, неправильное какое-то наше, через чеченское понимание. А вот ихнее говно, извиняюсь, оно само в своём, как бы, первоначальном виде очень красивое и даже не воняет. Вот как это можно? Короче, я щас слишком, как бы, нагрубил, да, грубыми словами. Тем не менее, там, эмоционально, но понятно, чтобы было, да, вот это вот всё дерьмо, оно, оказывается, всё там нормально, арабское дерьмо, их идеология, это всё окей. А мы вот, чеченцы, неправильным каким-то своим пониманием чё-то там пришли и вот всеми своими жертвами, наоборот, всё повернули вспять, там нагадили. Хотя наше чеченское, оно полностью в корне противоречит всем этим ваххабитам. Ни изнасилование женщин, таг хӀума яц вообще, зударий насиловать бойчий, хьалуьйчу, наложниц луьйчу, вообще таг хӀума яц. Это не считая ни мужчина, ни достоинства, ни чести, вообще полная мразь в чеченском понимании. В чеченском понимании полностью никакое ни отсутствие достоинства, отсутствие морали, чести. Человек, который не знает, кто его враг, кто его друг, кто ему сделал плохо, кто ему сделал хорошо. Не какие-то там педофилия, не какие-то инцестные там браки, не вообще, короче, вот это вот войны, борьба вообще с людьми, которые абсолютно, или ненависть проявление, которые вообще невиновны. Абсолютно полная противоположность. Ну, вот получается так, что всё это дерьмо накидывать, да, это оказывается чеченское, всё дерьмо в итоге остаётся. И Будулак во Франции, и два Будулака в Бостоне, и ещё там во Франции, в Бельгии, в Германии, в Австрии Будулаки. Это всё оказывается чеченским, и плюс ещё связывается с нашей борьбой за наш самобыт, там, многовековой тем более. Ма лар тӀехь дац вай иштта, ойла йича, цхьа вай лелалуги, просто ойла йича, цунна цхьа жимма хотя бы, хӀена, хӀара коьртан уже галевлаш-м, это понятно, цхьа еш вообще уже точка невозврата, дӀадехьа йойла хӀара. Тем более хӀара цхьа разный цхьа кхечу среда юкъера хьайойла хӀара, короче, нах, церан вообще бала бац, церан шай ца хета вай среда юй. У них другие вообще там цели, короче, задачи. Просто всех как себя, короче, перемешать. Да, всё равно сагатдеш шуна хьолан цхьа ойла ма еза саг цхьа. Дела, лар тӀехь хӀума дацар, как минимум. Хьал тхо иштта кегий долчу нах, иштта армех дага хан йолчу нах, гӀазкхий пропаганда яра, хӀунда аьлча церан железный занавес яра тӀаккха, эс территори тӀера аравала йиш яцара заграницу, гӀуллакх дуккха пачхьалкхаш. Юха, короче, цара афганцаш бац, как душманы представить бинера, постоянно пропагандировать деш, иштта душманаш бу бохуш, да, цхьа иштта, цхьа йина динера цара и хӀума. Юха, короче, хӀара вахавина вайн чу еанчу нахьа, уьш вай вежарий хилий. Кхетий, дӀайоьдуш муха ю пропаганда, дац, хӀинца вукхерниг ю, дуьххьара гӀазкхий шиннаг яра. Иштта цхьа тамашийна ледеш, да, цхьа использовать дой дуй, цхьа добрый дош ду ца олу, извините ца олу, цхьа суна-м ца хаьа, муха ала деза, цхьа грубо дош ала ца лаьа, нахана халахетар ду. Но свою вуьллуш шуна юккъе дуй, использовать дой вай. ДӀакхуьссу, дӀадоккху лер ву, чуволург чувалур ву, всё. Цхьа кхин хӀума дац кхойца лелош. А именно вай нохчалла тӀехьа, вай хӀуманна тӀехьа, вай латта тӀехула дац лелош дерг. Афганистан хилири, Сири хилири, кхетий хьо, нехан идеологиш, нехан интересаш яц, гӀазкхаша Афганистан полностью хьаяьккхинехьара, вайн хӀума кхочур йолуш яц. Абсолютно. Иштта цхьа лелош ду-кх вай дуй, а вроде вай тӀом бина независимость, нийса ах къам охьа а диллина иза пачхьалкх чуьра дуй. А вай после эти шина тӀемеха даха а дахана, циге дӀа а дахана, хезаш ду шуна, интернет чохь суна хезна шуна, до, уьш Ӏатийнехьара, шайн цӀахь дика хир дара бохуш, уже Отрекаться деш вайх дац, отречься деш массо а агӀор дац, бехке дан гӀерташ, бехке деш а ду. И система хуьлу-кх вайн дуй, крайне дуьсу-кх вай. Цхьа шайна юкъахь цара муха олу ца хаьа суна, бакъдерг ала деза. Ну, аса ма цхьа лахийша санна леладо эр дара со, сан вара да цара иштта лелош валахь. Как лохов нас используют, дуй. Цундела до, вахар гӀонна а дайна, шен ден хӀуманна тӀе, шен ораман тӀе ца верзахь дац, кхечара, конечно, хьо использовать вийр ву. Хьо цара боху-бохучунна теша а тешна дӀалелахь. Салан халифат яра, хӀокхо веанчо, кхинаг ю боху и догӀун, кхетий хьо? Иштта, массо а ма мича тӀедогӀуш ду, мича де Ӏехадо вай? Именно и идеология, ислам, покорность, ты покорился, тӀаккха цара хьо использовать ву къаьстахь дуй, шайн интересаш тӀехь. Но всё равно хала ма хетий, Дала нохчий, иштта случай хили, шу жима къам дара, шина тӀемех чекхдевллера шу, Далахь, кхунна гӀо дан дехкара шу, иштта балар нисделла хьо, Дала гечдойла царна аьлла а дац, ца олу дац. Ду 1500 лет хьахийна волу, любойнаша царна баркаллаш боху хьуна, белла болу Ӏарблошна, цхьа ю хӀума а ца дуьту хьуна, вай святой догӀун, къаьхьа де малх бац, хьакхетта болу цуьнан юххе дӀахийца боху, иштта до того, зӀаьнарш царна тӀера хьайетталуш санна, иштта дӀа ойла йича дӀадоьдуш хӀума ду-кх, алелая аьлла дац. А на самом деле и вай до того цӀена хаза кӀентий халкъ-кх цара иштта дӀа биг дац цига. И ган дезар-кх вайн, цуьнан урок хила езар-кх вайн дац. Делла догӀун, кхидӀа догӀун, Дала мукъ лахь, Ӏехавойтур ма вац цхьаллиг цхьана къамиг аьлла. Сайн латтана, сайн къомана бен интерес хир ма яц аьлла дуй. Ца дайша цхьаллиг цхьана лехар ца хила, я лакхара хила гӀерта а ца гӀиртина уьш догӀун, цхьа а латташ хьадогӀуш зайванаш ца лелийна цара аьлла. Наоборот, жима дӀахилча Ӏад вуьтур вацара те бохуш, до того жима кусок тӀе Ӏаш ду-кх вай, цкъа маца доккха хилла долу латта тӀехь. Иштта ситуацехь ду вай, нехан хӀуманна тӀехӀоттахь, и нийса аьлла ду, нехан дин тӀе хиъарг, иза дино ишлахь восур ву аьлларг. Тахана и ситуацехь ду-кх вай. Ца кхеташ верг, Делла дӀа ма чӀогӀа ларий суна кхетадой, Делла дӀа лара. Велишимса. Цу юкъахула тӀаккха дац цига дӀабига хьалийца нах ма бай. И Ӏарбо зуда йоккха мохь бечу нохчийн зударий хьабала бе, туда-сюда бохуш. Юха хьагойтуш нимкаш юкъа, бухкуш бу дац, дац, доккха-м дац и. ХӀинца отменить официально царна йина, цара ма-аллара, церан идеологи тӀехь керста нах царна рабство. Но тем не менее, и до базар муха хуьлу, чёрный рынок дон. И чёрный рынок йоккха церан дуй. Иштта дӀа бухкуш бу нах дац. А цу юкъахь муьлш бу, муьлш бац, суна ца хаьа, вай нах дӀабаханерий, действительно, карахь берий долу зударий дӀабаханерий ма хаьа суна. До того цӀена кӀентий дӀабахана вай цига. Мел чӀогӀа доьналла долуш дика кӀентий, мел цӀена нах бахана хаьа шуна цига, да, Делла дӀа бахана, къаьстта Ӏеха а белла, и бакъ ду моьттуш, пӀелгаш. Иштта Ӏехош ду-кх вай, дуй. Вай ваьш сам ца довлахь, царна вай самадовла ца лаьа шуна. Царна иштта вай санна, со санна Ӏовдал нах беза царна. Кхетий хьо, шайн хьалха шайн интерес юй, тӀаккха юха ша хьо хӀун кхуллуш ву аьлча, хьо хӀун пачхьалкх ю, технократи ю, демократи яц, технократи ю бохуш, иштта шайн ловза а ловзуш. Башир Асадс отказ дира вайх, вай бӀаьрг хьадахка дезаш вацара, хӀокхо отказ дира вайх. Кхетий хьо, дочун дуьхьал тӀом бинера ала дашна, хӀокхунга хьагор. ХӀокхо шен гӀуллакх Дала ма даьлла, тоже про нас забыл. ХӀинца хено гойтур ду-кх, кхидӀа муха доьрзур ду. Цо хӀун договораш ду Путинца лелош дерг. Нохчичун эхь хета ма де ша иштта использовать войчу. Ахча тӀехь использовать веш ма вац хьо, хьан са, хьан семья, хьан юьхь, хьан яхь, хьан къам дажан тӀедогӀуш ма ду цхьа гӀо ма дина. Цхьана нохчичо цхьана гӀо ма дой, и бегге нах хьахабо-кх цара, вочу агӀор цо гӀо ма динехь. И массарна тӀехь дӀа а доьрзу кхин дуй, массарна дуьхьал детта, юьхь дуьхьал, аша хӀара динера, аша хӀара динера бохуш. До махках муха даьхна вай Гитлерна говре лера бохуш, предатели дара бохуш, дара-кх эладиташ вайна юкъахь лелаш. Иштта тӀекхусса кхин иза вон поступок ма яьлла вайна. Кхечарна ца кхоссахь, вайна-м кхосса. Хьекъале дола, Делан дуьхьа шуна, гӀоли ю шуна, шуна шайн тӀаьхьенна дика ма дити, дӀадаха ма дезий вай, нехан идеологиш Ӏаддитина. Уьш кхин гучуйр ю шуна. Гира шуна Сирехь бар, хӀинца Палестин ю, кхана Ӏуьйранна кхин мичахь гучудер ду ца хаьа шуна. Уьш дуккха пачхьалкхаш ма ю, хьайн пачхьалкхан ойла е, хьайн мохкан, хьан мохкахь маьрша хилийта массо а ма. Тахана а дона, пӀегӀарш дона, несчастный лоьраш бац вай, нехан шайн посольстваш ю, лоьраш бу, ша дерг ду. Вай просто лоьраш боцчу нах леш ма ду вай. ХӀунда аьлча шина тӀамах чекхдевлла вай. Вайн чу ца тухуш герз дисна а дац, химический, ца химический, массо а кепара запрещённый мел ерг, шариковый вайн дукхамаш ма йитина. Вайн просто дона. Даже вайн хӀумма доцу-м хетарий, оказывается, стресс яц хьуна хуьлуш йолу. Вай зударшна, тегаршна хуьлуш йолу стресс. Стрессо, оказывается, и чӀогӀа хӀума хилла. Вайн, иштта тамашийна кхиадо вай цхьа стресс аьлла цхьа, хӀумма доцу ду меч. А, оказывается, в общем, чӀогӀа хӀума хилла. Иштта до того дона, Ӏовдал дехьа лелийна нах ду-кх вай. Тахана жима ара а дойла, массо а гина-кх вайн, дой, гуш ду-кх вайн массо а къаьмнаш. Вай цхьа дика къам дуй, цхьаьгара масал хьаэца деза вай, бен дӀа дац, диканиг хьаьнгара хьаэца мегаш ду. Даже Ӏарабла вуй цуьнгахь дуй, цхьа дика хӀумаш дуй церан, цхьаьгара хьаэца мегаш ду. Но вон хӀума дуй, и цхьаьгара хьаэца, и Ӏарбло ву аьлла, цара багӀар аьлла, хьайн диканиг дӀадаккхара, и Ӏовдалом ду, ас дахь а ду и, Ӏамма дичи ду и, Ӏовдалом ду и. И Ӏовдалом вай нахана юкъа а диллина, кхидӀа иштта дӀалелора аша, юкъадилла йиш яц вай. Со и Ӏовдалниг юкъадилла гӀертачул, со юххехь волчо со сацо веза, со барден накъост аьлла. Нийса дац хьуна аьлла. ХӀунда дац аьлча, со кхетор ма вай цо со. Дера дац, ахь хӀинца дахь, хьуна цхьа, хьайн самукъадаккха хир ду, хьан до, тӀаьхьа бохучарна, кхечарна догӀий, тарлой царна дезий. Цуьнан ойла йиний ахь, аса эр ду, ца йинера ас, просто сайн дезарг дагахь а дацара суна. Цундела сацийна ву ас хьо аьлла дац, иштта хила йиш яц аьлча, тӀаккха со юха-юха вала веза, бехкам велла, Дела а ду. Дика тӀаьхьакхиа ца хилла со суртана аьлла. Иштта хила дезаш ду вай. Нехан хӀумаш Ӏадда а дитина. Вела шуна со. И нохчий тезет, тема интересная ю вай. Вай нохчаша хӀоттош долу тезет. Или, я не знаю, там, зуда ялор, например. Теманаш яц, цхьа кхара цхьа хӀун яздина, бусалба Ӏедалехь ялош юй, цхьа хӀун яздинарг дуй бохуш. ХӀокху дуьнен тӀехь мичахь гина шуна цхьанна бусалба нехан вай санна йоӀ егӀа а йоьгӀий, юха уже оцу зуда ялочу меттехь нуц къайла волуш, и хьаялош йолу зуда, и хьаялина, оцу ялош волу кӀант вац, церан чохь, короче, уже ловзарг церан чохь, и зуда ялош йолу, и шайолу процесс, церан чохь и хуьлуш. ТӀаккха оцу меттехь цу юкъе догӀуш долу масала, вай санна иштта по договорённости и зуда ялар, и мичахь хӀу кхечу къаьмнаше. По договорённости бохург хӀун ду? Просто яа чуьрчеран, короче, нах бац, цаьрга кӀентан нах биста а хуьлуш, цаьргара егӀа а йоьхуш, просто даш тӀехь и чекх а долуш, цхьа а дӀаязуш а доцуш, цхьа а куьг таӀуш а доцуш. И сунна ду я хӀун ду, я бусалба динехь, бусалба къаьмнаша кхечара и муха ду? Вообще представление, хӀинца кхара дуьйцуш хӀун аьлла, нохчий зуда ялар, иштта дуй, вуьшта дуй. Нохчаша аренца, даже иштта цхьа, оцу совет Ӏедал долуш, в частности, цхьа, и цхьа лар тӀехь йоцу отношенеш эр ду-кх вай, оцу гӀаьскхаша йолу цхьа беспорядочный отношенеш яц. Машке гӀертий, Наташке гӀертий лелош йолу отношенеш. Цига доьзал дуьнен чу ваьлча, и шайн доьзал хьан цӀа верзавора. Хьан цӀа а валой, МашкегӀан, НаташкегӀан царна бита а ца буьтуш, шайн доьзал хьан цӀа а верзош, цунах шайн доьзал цхьа мехала хеташ, шайн доьзалах, шайна доьзал веш, цхьа личинкаш санна, иштта цхьа дуьне мел ду, вахь ца кхуьйсуш. Да, и санна моменташ ю нисъелла. Иза цхьа хаа ца хууш. Масала, цхьа доьзалхочух хилла Наташкаш. И НаташкигӀар, сразу подчеркнуть до шуна, оцу НаташкигӀарца беспорядочно лелар полностью осуждать деш дуьйцуш ду шуна. Амма и санна долу хӀума даже оттаделча а, нисделча а, вайн наха шайн доьзал меллаша хьан цӀа верзавеш. Шайн доьзал иштта цхьана арахь вита а витина, цхьана вайла да а воцуш, цхьа НаташкигӀар хилла царех. Машкин или Наташкин аьлла, иштта дӀа ца вохуьйтуш, шайн доьзал или йоӀ яла, йоӀ хьан цӀа а верзош, иштта лелина ву. По сунне, по исламу и мегаш дац шуна, просто хаийта а баха шуна. По сунне, по исламу и вне брака хуьлуш волу доьзал, и вообще цхьа отношение йолуш вац шуна оцу дехошна. Иза нехан саг хуьлуш ву. Более того, вне брака дуьнен чу елла йолу йоӀ юй, масала, цхьана ден, цхьана Наташко йоӀ йина-кх цхьа Хьасанан, Хьасанин, масала, Хьасан, Хьусен бен дац, просто хьаэцна цӀе ю шуна. Машко Хьасанин Наташка йина-кх. И Хьасано и шен цӀа а ерзийна, цунах шен доьзал ца вина иштта. И ю яц ца хууш. Йисна-кх и Наташка. И ШафиӀ мазхӀабехь, и Малики мазхӀабехь, и Наташка цунна цхьаъ а яц, и цо ялийча мегаш хуьлуш ю-кх цунна, и шен йоӀ. ТӀаккха и санна долу хӀума вай къамо цкъа а лелийна дац. Да, НаташкигӀар, МашкигӀар нисбелла вайна вай оцу гӀаьскхаша шайх дӀаэбабеш оцу хенахь. Амма шен доьзал вуй, и Наташкас вина валахь, Машкас вина валахь, шен доьзал хьан цӀа а верзавой, хаза шен хила ма-веззара шен когаш тӀе а хӀоттавой, шен хӀуманна тӀе хьан тӀе а верзавой, шен буханна тӀехь иштта дӀабахийтина. ХӀокху ахлу-суннай, мухлу-суннай кхара хьан юьйцуш я геш деш хилча, и цхьа я шен доьзал, я цхьа хӀума цӀа верзуш вац, хӀун а динарг. КъотӀалх вина вуй олуш хаза дац. Типа, короче, иштта цига цхьа молла ван а веана, цо вала бала и ца деш, цхьа хӀун а дина, хӀара а ца хилла, важа а ца хилла олий, кхара иштта дӀадерзош ду иза. Амма вай к самому пророку, вай туда, как бы, на это взор направить я. Если мы к самому пророку, вуй пророк Мухаммад, цунна тӀе вай цхьа иштта хьовсина, цуьнан дас-нанас динарг, церан дас-нанас хӀун там мах бина, цуьнан да-нана хӀун вала бала деш цара. Цига вай хьовсича, вайна цигахьа цхьа вала бала дац каруш, цхьа хӀума а дац каруш. Более того, пророко шен да а, нана а жоьжахати чохь хир ду аьлла. То есть дӀайуьйла хӀумаш ю уьш. Аллахьан гергахь вообще хӀума я яц уьш, обитатели ада ю уьш. Оцу обитатели ада хьаваьлла ву иза ша. ТӀаккха уьш, как бы, Дела бохучунна тӀехь хилла нах а бац, Дела цхьаъ вина нах а бац уьш. Дела имеется в виду в исламском понимании. И вообще в никаком понимании Дела цхьаъ вина нах бац уьш. ХӀунда аьлча пророки дедушка Абу ТӀалиб, Абу Муталиб. Абу Муталиб главный жрец в Мекке. Языческих там 360 богов. Уьш лара а беш, во главе хилла стаг а ву. Так, если мы говорим о вот этом браке, къотӀалгӀа бина буй хӀунда олуш хаза дац, бина бацийта, а получается так, что пророк, которого миллиарды, короче, людей, и сейчас на данный момент якобы полтора, почти 2 миллиарда, хотя хьо кего волавелча, цигара цифраш вообще далеко, даже близко дац к этим цифрам. Делахь, цхьа нах бу-кх шаьш позиционировать беш, типа бусалба бу бохуш. Например, ваххабисташка ахь хаьттича, уьш боцуш кхиберш вообще бусалба ца хета царна, мадхалиташка хаьттича, царна а ца хета. ТӀаккха уьш шаберш вовшах тоьхчи, цу юкъахь йоккха часть шииташ ю и так далее, короче. То есть, возвращаясь к тому, что, короче, там, брачный союз вне брака и в браке хуьлуш волу доьзалий, у нас получается так, что пророк миллиардов последователей сам произошёл от обитателей ада, которые вообще к исламу были абсолютно далеки, и никакого брачного обряда исламского там не происходило. Марш догӀал, марш. Стоп, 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 стоп. Сабар де, сабар де, марш. Пайхамар Аллах реза хуьлу. Пайхамарна тӀекхача хьалха бахана пайхамарш ша ма хилла иза хьалха. ИбрахӀим пайхамар да-нана мила хилла хьанна хаьа. Цо Сарат муха яйна хьанна хаьа. Ша бен къотӀалгӀа суьра ма бу, дуьхьал дуьйна хьабохуш. ТӀаккха какой смысл хӀокху цхьаьна тӀехь сацар? Церан шайн шариаташ ма хилла. У них были свои шарикаты. А вел хӀара дуьне кхоьрчхьана законный мах бар хӀу хилла хаьа хьуна. Да-нана дуй, ну, царна брачный выкуп яла хилла. Цхьа а дин ца хилча даже. Иза уже муж и жена лоруш хилла. Абсолютно, абсолютно у нас нету никакого понятия о брачных выкупах мушриков, папы и мамы пророка, абсолютно. Тем более 360 богов болуш болу нах, а? Цара Аллах, вообще они его плевали на него и на какие-то аллахские какие-то обычаи и традиции там вообще плевали. Цуьнан ден ваша вуй Абу Лахаб, вот и вийца ву, действительно, жоьжахати чохь ву аьлла. Но цуьнан да-нана дийцина дац Къуръан чохь, жоьжахати чохь ду аьлла. Дац цуьнан да-нана жоьжахати чохь, хӀу дила дац. Иза хьадис. Так, собар дел, собар дел, хьадис далур ду вай. Сих ду, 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 хьадис. Метта. Суна дойзи хьадис. Суна общий смысл ала хьайга, деша ца вешон. Так, дера вай хӀинца доьшур-м ду хьадис. Пожалуйста. Анас ибн Малик передаёт: один человек спросил: «О посланник Аллаха, где мой отец?» То есть шен велла волу да мичахь ву хоьтту. Пророк ответил: «В аду». Пайхамаро, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, жоьжахати чохь ву хьан да, олу цуьнга. Когда человек ушёл, пророк сказал: «Мой отец и твой отец в аду». И саг дӀаваханчул тӀаьхьа, цо тӀечӀагӀдина, тӀетодина пайхамаро, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, са да, хьан да шиъ и жоьжахати чохь ву аьлла. Сахьих Муслим, хьадис номер 203. И тӀехь мохь тоьхна цо, хӀун дина цо, муха аьлла цо? И тӀехь мохь тоьхна, хьайна сайн ву. И сандаг ду, и сандага а ду кхуза хьадис, хӀара царех цхьаъ ду. ХӀара царех цхьаъ ду. Пророк сказал: «Я попросил у Аллаха позволения попросить прощения за мою мать». но мне не было позволено. Сахих Муслим, хьадис номер 976. Нохчийн маттахь ца кхетачунна гочдо шуна. Пайхамаро дехар дина Аллахье, шега шен нанна тӀера доӀа дайта аьлла. Аллахьо цунна ца магийна иза. То есть, жоьжахати чу болуш болу нахана тӀера доӀанаш ма де. Хьажал, иза пайхамар цо ша дӀакхайкхина ша ву аьлла. Ас дӀадеш долу хьадис номер ю шуна. Сахих Муслим, Сахих Муслим, номер хьадиса 976. ДӀа а гӀой, проверять де хӀара. Просто так. Хьажал, иза хуьлуьйту вай, яздина хуьлуьйту вай и хьадис. Но дин тӀедалале белла болу нахаца, аша бусулба дин тӀе хӀунда ца лаьцна бохуш, цаьрга барт хоьттур ма дац, цара кхечу кемара хоьттур бу цаьрга барт, кхетий хьо? Цара лелийна долу дикий гӀоций хаттам бу цаьрга. Аша адамашна тӀехь харцо лелийна, бакъо лелийна, уьш цхьана Делах теша ма бахана, уьш Далла дуьхьал шайн дагахь. Пророке деда вуй, пророке деда Абу МутӀалиб. Иза уггар боьха язычник хьаьжцӀахь. И хьаьжцӀа чохь латтош болу тӀулг деланаш буй, ИбрахӀим пайхамар шен хенахь кегбина дӀабехи уьш юха. Цул тӀаьхьа восстановить бина, иштта непонятно там тоже до конца. ИбрахӀим пайхамар, собар де, собар де. И ша болу цу чуьра делой буй, тӀулг делой. Церан дола деш верг, церан там тхьамда эр ду вай, туркх эр ду вай, цу тӀе хӀоттина вала. Уьш ша догӀа а долуш оцу хьаьжцӀера, контролировать беш уьш. Оцу язычестве коьртехь лаьтташ, пророке деда. Цуьнан воӀ вуй, цуьнан кӀант вуй, цуьнан цӀе Ӏабдулла ю, пайхамаран ден цӀе ю иза, если что. Раб Аллаха. Вист хуьлуш верг, хьан цӀе вуй ца хаьа суна, до 17. Ахьа чу волчу хенахь, марша вогӀийла, хьан гӀиркх догӀун догӀу, цхьа ИбрахӀим даса бохуш, тӀаккха дин дацара элий ахьа юха, юха хьалха и пайхамар хуьлуьйту ахьа, и муха цхьаьна догӀу догӀун? Дин хила ма хилла тӀаккха догӀун, цул хьалха Таврат цигара деана ду ца боху стигалара охьа. Иза дин тӀаьхьа ца кхуьу ахьа дуьйцучунах. Дела ву вац, мичахь ву те бохуш, лоьхуш лелла иза цхьана заман чохь. Цуьнгахь цхьа а дин ца хилла хӀара ду аьлла дуй, цхьа а доьссина цунна жайна а ца хилла. Но цо ялийна. Салтир, собар де, ИбрахӀим веана хьалхале, мила вара, астагӀфируллах, говранаш шега мила вара, Сулим пайхамар веана хьалха. Сулим пайхамар веана. А Салтир хьанна доссийна? И это уже дуьнен чу писанеш йослуш зама ю, цул хьалха писанеш яхийтина яц, устно олуш хилла хьалха, кхетий хьо, Делах кхера веза, хӀара дан ца деза бохуш, устно олуш хилла. Нах кӀезиг болу дела. Къаьмнаш дукха бах, Салтир хьан еана бах ас вайга, хьан кхайкхийна ю иза? Муха хиъна вайна иза? Абдал, иза Муса пайхамар тӀаьхьа вийна ма ву. Сулайман. Вуй? Вац де. Вац де. Дера вац. Оцу гон богӀа. Шу цу тӀехь циклица вода вилбелла, вай тема как бы дӀахьош ю, аш вай тема мича ю? ИбрахӀимса Саратта цунна деца-неца мах бина яьлла, кхин цхьа а дин чохь ца яьлла, кхетий шу? И ду и, кхин ма дац. Ещё раз повторяю. Пайхамарш буй, тайп-тайпана пайхамарш буй, церан шайн шариӀаташ дара. Церан шайна доссийна писанеший, шайна йоссийна законаш яра цу хенахь. ХӀара пайхамар валале лелош цхьа хьанифаш хилла тоже. Цхьа, как бы, ИбрахӀим пайхамар тӀера хьайогӀуш цхьа зай хилла бохуш, цхьа хӀумаш дуьйцу хахара, хотя цуьнан бух непонятно, хотя цуьнан бух непонятно бу. Но иза хуьлуьйту вай, просто пророк цу юкъе вписываться деш вац, хӀунда аьлча пророке деда 360 делой латтошчарех, и вообще боьха язычникашех ву иза. И просто, и цунна хьажий цӀа лардеш ву, и чохь болу Делах тешаш хила веш ма вац, и обязательно, просто. Алло, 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 алло. Пророке деда главный язычник, жрец. Главный жрец в Мекке. Самый боьханиг вуй, оцу язычникаш буй, царех. Къурайш цӀийнах беш буй, цигахь уггар крутой беш. Церан пахан ву иза, понимаешь? И делой цо контролирует, цуьнгахь догӀа а долуш шегахь, понимаешь? Цигахь мел хьанифаш хиллехь, хьанафи, хӀун а динарг, праведникаш хиллехь, это не относится никаким боком, никаким макаром, как русские это говорят, не относится к пророковской ветке. ХӀинца вай тахана хьаьжи цӀа муха доьду ахча лой? Иштта эцу хенахьа, яам шош, ле даьхни дохьуш баьхкинчаьрга, и деланаш буй цара бина болу, эцанага дегӀийта, цаьрга шайн тӀебахийта бакъо луш хилла цара, эцу хенахь дуй. Нагахь санна даьхни ма еана яций, цуьнан дегӀа бакъо ца хилла царна тӀебаха дац, и церан делой буй цо догӀу тухуш, дӀа а боьхкуш, лелош болу. Царна. Иштта шайн ритуал хилла церан эцу хенахь дуй, лелош цара. И, кстати, и цӀе юй Абдулла, раб Аллаха. Как раз таки и чӀогӀа интересно ду, хьуна хӀун аьлла хета, до 17? И муха нисло? Главный жрец вац Меккехь волу. Опять-таки, хӀокху будулайкаш цхьа хӀумаш дуьйцу, цу хенахь хьанифаш ма хиллай, цхьа хӀун а динарг ма хиллай, Аллахьан цӀе ИбрахӀим пайхамар тӀера хьайохуш ма хиллай. Окей, мы это допускаем, но каким макаром оно попадает к главным язычникам Мекки? Тебе не интересно самому, что это? ИбрахӀим пайхамарс шайн Хьаджар, иза, и шиъ тарца яла, и ши зуда. ДӀайига хӀара цхьа мичахь, ши дӀаяккха, ша Ӏадит бохуш, цхьа Уьш ма дийца, уьш ма дийца, уьш хьалха хилла хӀумаш ду. Цо иза яхьа а яхьа, шайга Дала охьайилла аьлча, охьайиллина иза пустыня, хӀокху охьайилла аьлла, Дала иштта хир гайтина цу меттиг. Иццахьа и хьалакхиа и ИсмаӀала. ИбрахӀим пайхамар цига. Вайн уьш интересный бац. Уьш интересный ма бац. Вайн интересный фу ду хаьий хьуна? Хьанифаш хилла баха цу хенахь. То есть, праведники, то есть, нийса новкъахь берш, цхьаъ хилла баха. Иза допускать до вай, окей, хилла. Но каким образом они имеют отношение к дедушке пророка? Вай дедушка пророк иза хьаниф хилла ву-кх. Дедушка пророка — главный язычник, который охраняет 360 богов в Мекке. Язычник хилла, язычник пайхамар вала йиш яц. Шен де, да, шен деваша даже язычник хилла волу. Аллахь цхьаъ ца вина волу. Аллахь цхьаъ ца вина волу, даже шен деваша леш хенахь, цига дӀа а вахана пророк, цуьнга ахь просто шахадат даладахь. Шен, короче, хьуна шапаӀат дан йиш хир ю аьлла. Хотя он ему помогал всегда, просто шен цӀийнах саг иза волу дела, и галваьлла, как бы, считать деш хилла цара. Цара и считай, со чекхваьлла. Хотя его считали галваьлла, иштта, шайн оцу къурайши цӀийнах, цу шайн деланаший, шайн традицеш тӀера хьавохучара галваьлла, иштта, ваххабист, муха хуьлу тахана, ваххабистий, атеистий, цхьа иштта вирзина аьлла хетта царна иза, цундела и проблема яра, амма шайн просто цӀийнах волу сага цара дӀатесина ца витина, всё равно цунна хӀума динчунна дӀайошур ю шаьш аьлла цара. Кхетий? Иштта ларвина ву цо иза. Но цо иман ца диллина, цо и иман ца диллар, просто цо гӀо дарна пророккан. Иза уггар атта жоьжахати хир ю аьлла билгалваьккхина ву-кх, ши ког бен хир бац цунна, кӀажош бен хир дац цунна ало юкъахь. Но и до того и йовхо йолуш хье кхехкаш хир бу цунна. То есть и боьха нахах бац, и уггар боьха язычникаш, цуьнан деваша, а тем более цуьнан деда, и хьажцӀа керахь хилла волу, каким макаром они могут относиться вообще к Аллаху? Могут. Хьажал, цуьнан да, цуьнан деда Делах тешалла, но вежарий буй, уьш галболуш ю. Вежаршна тӀе цхьа лини ю хьаяйиш цӀенна. И по наследству юкъахь язычникам нисвала йиш яц. Оцу юкъахь. Ну, вежаршна юкъахь бовла йиш ю язычникаш, хир хьан вежаршна юкъахь. Иштта хилла ду. Собар де, хьан йиш яций, юйий бохуш дерг ма даций кхузахь хьуьлуш, шу шадерш тӀе а тайна, аша къобалдина тӀелаьцна волу Бухари, Муслими тептарш чохь яздинарг, я и бакъ дац али, и цунах отречься де, я тӀелаца и хӀума йиш яций, юйий бохуш, кхузахь. Хьажал, хьажал, Мурад, Мурад, Мурад. ХӀума дӀалело йиш ма яций вай. Мурад. Бухари, Муслими къобалвеш ву йо? Уьш хьалхийша гулдина нах. Хаттар, хаттар ду цкъа, собар де. Дера ву, дера ву, къобал де, дера ву. Вот тӀаккха цу шинна тептар чохь яздина долу хӀума йиш ю, яций, а муха боху тӀаккха? Дера дац тептар чохь яздина, уьш мушрикаш хилла, цуьнан деда мушрик, Ӏибадат деш. Цуьнгахь доху хилла, это не значит, и чу оьхуш со, и ца Ӏибадат дина, иза Делан машина. Например, суна даже цхьацца мо дуьйцуша окху чохь видеош ю, дуккха а. И оцу чохь хилла болу и 360 идолех уггар еза идоле цӀе Аллах хилла бохуш дуьйцуш. Идол хилла-м дац и чохь. Аллах бохуш идол хилла яц. Цуьнан деда и идолш керахь йолуш жрец хилла. ТӀаккха и идолш, цу идолш поклоняться деш хилла волу цуьнан дедас шен кӀантан цӀе Ӏабдулла цӀе ма хӀунда тиллина тӀаккха? Аллах бохуш идол хилла яц царна юкъахь, ахь хӀуъа баьхча хилла яц. Не, аса-м бохург ду доху, пайхамаран деда, хӀинца ахь мел чӀогӀа йиш яц бахахь, массарна а хаа хууш хилла ма буй уьш, цуьнан деваша кхин дин чу ца вогӀуш, са делла ву-кх цу пайхамаран деваша. ТӀаккха? И шадерг хилла хӀумаш ма ду уьш. Например, тӀаккха цуьнан деда иштта язычник хилла ву, кхин им ца дуьллуш велла ву цуьнан деда. ТӀаккха шен оцу кӀантан Ӏабдулла аьлла цӀе тиллина хилла-кх цо и винчу хенахь, и шен кӀант окху пайхамаран да вуй, цуьнан дедан и винчу хенахь, цо цунна и цӀе туьллучу хенахь, вообще пайхамар дуьнен чохь хилла ма вац, вообще. Ткъа Ӏабдулла цӀе мичара тиллина цо цунна? Уьш цхьа зама ялалца Дела цхьаъ веш хьабаьхкина бу ИсмаӀал тӀаьхьара тӀаьхьенаш юй, курайшичаш. Царна уллехула дӀаоьхуш болу догӀу уьш буй, караванаш юй, цара хьадохьуш хилла и идолш цига. Цара охьадийкина иштта яьржина ю цига язычество. Уьш хилла бац изначально язычникаш. Царна юкъахь всё равно хилла Ӏибадат ца деш болу нах, Делах тешаш нах, цхьаъ Дела бохуш, вуй, дигахь ву бохуш. Мичахь хӀинца собар де, и вай хиллий ца хиллий бехча дӀадолуш дац, эр, серьёзно. Ахь и буьйцуш болу язычники деланаш буй, представить де хӀинца, хьо къурайшит, хьо, например, цхьа халиф хуьлуьйту вай Нохчийчохь. Хьо цхьа какой-то халиф Ибн Къудама ву. Хьо Нохчийчохь Ибн Къудама халиф ву, хьо Аллахь цхьаъ веш нийса новкъахь ву. Хьуна цхьа язычникаш хьа а бохуш, хьан мечеть сердца имени Ахмата Хаджи чу Делой вахьа а бохкуш, иштта лелабойтуш бу ахь буй, цхьа разный, цхьа Делой хьа. Коммунисташ хьа а баьхкина, маьждигаш духа а дина, массо а дӀа а дина, Ленин ву шу Дела бохуш, это иштта Ӏин ду-кх вай, хала ду иштта нахана коча ду. Ассаламу алейкум ва рахматуллахи ва баракатух. Ленин, Дела. Вай шиъ бен вацахь, вай хамбал бен, швамбал тӀехь вон, вай шиъ бусалба вон, жамаӀат тӀехь вон, хӀокхаьрца вай шимма тӀом бийр бу хьуна, со хьоьца вон. Вайн де тхо Ӏад иччахь, ахь дика боху боху хьайна суна. Не, просто ахь дуьйцург дуй, просто сам подумай. ХӀинца хьо Нохчийчохь, например, главшпан ву, Къурайш цӀийнах хьалабевлла, иштта цхьа типа вай халифат ю, иштта Къурайш цӀийнах хьалабевллаш бу. И самый главный святыня мечеть имени Ахмата Хаджи Кадырова, сердце Чечни ю. ТӀаккха вай махка хьа а оьхуш цхьа разный, цхьа хьажи вирдахь беши, цхьа язычникаши, цхьа хӀун а динарш, уьш хьа а оьхуш, цара цу чу, короче, разный шайн делой хӀиттош иштта. Нормально дӀалоьлуьйтуш бу-кх ахь буй? На протяжении тысячи лет и дахлахь хила там уж, ну, пока м хир дац. Иза ма ца хилла сразу цигахь ма ца. А ахь муха магош ду иза тӀаккха цу чу, уьш чу а бохкуш? Ас магош дац, ас вот тӀаьхьа бохучара магош там бу. Кхин тӀаьхьа тӀе бохучара. Хьо ца вуьйцу, хьалха хилларг ца дуьйцу ас. Дедушка пророка вуьйцуш ву вай. Иза хилла вац мушрик, иза хилла вац мушрик, дедушка. Алло, тӀаккха какого хрена баггиш, 360 багги хӀун деш бу цу чохь? Цо хӀара иштта дӀабаха беза аьлла, цара вуьйр ма вара, цара вуьтур ма вара. Ибрахим, собар де цхьана минот. Добрый вечер. Добрый вечер. Да, добрый вечер. Сейчас Мурат выскажется, потом дадим слово. И хилла вац мушрик, я хӀу ю, язычник боху, а мичахь бух, мичахь бу цуьнан цӀе? Бух бац, соьх тешахь просто, мегин, по-братски, поверь. Да, да, кхунах теша. Дика ду, дика ду, всё. Хьоьх тийши-кх вай полностью. Ша сала Лубянскийчунах сан. Маршо, Леон, Леон, приходи свободным, можете говорить. Спасибо. Добрый вечер. Вендетта, Я не могу к тебе зайти на страничку, увидеть твои видео. Она закрыта? Да, приветствую, приветствую. Леон, у меня на телеграм-канал, я тут просто голосовую на съём делаю. Там видео, прямо священные аяты из Камасутры, говорю, Корана на экран и хадисы, короче, выставляю. Там вообще на съём мощно идёт, как по маслу заходит. Тут просто можно балабалай делать. А там вообще реально. Ты ссылку что-нибудь оставь, чтобы он мог. Скинь Геймеру, скинь Геймеру, я зайду туда, окей? В курсе, он там полностью лазит, у меня там видео, всё есть. Сейчас я тебе могу тут скинуть. Я тогда Геймеру попрошу, он мне скинет, Локи мне скинет. Давай, давай, давай. Всё, ребята, всем привет, хорошего вечера, приятного недели. Всё, всё, марша Ӏойла, оставайся свободно. ХӀинца цо аьлла долу цхьа дош дац, цхьа кегийрхошна моьттур ду, иштта ду аьлла. Ленина Дела ву бохуш дацара. Ленина са дича ца дой, акхаро ца кхуллий, массарна а хаьара. Ленин идеология яра цо хьайохьуш йолу. И яра цара иштта звучит еш. Ленин жил, Ленин будет жить бохуш дац, и идеология яра. А самой Ленин Дела ву баьхна дац, хьаллиг цхьамма Ленин Бог бохуш. Это искажённый, цхьа кегийрхошна, цхьа кхетар боцучу кепара хӀума до олуш дерг. Иштта ма дийца, ваша, хьо жима ма вац. ХӀума ма дара дийца мела. Ленин бюст яра, масу меа, Карл Маркси бюст яра, сурташ дара, яра дера, язычество яра иза. Не, ас хьоьга бюст ма ца боху, ас и ма ца боху хьоьга, хьажал, ахь хьийза ма де. Ахь баха Ленин Дела ву бохуш дара, вацара. Цуьнан идеология юй цо до, юкъаяьккхина йолу, и дора. Цуьнан газета дарий «Искра», иза иштта дика ду, нийса ду, цо еш йолу хӀума чӀогӀа дика ду бохуш. Но чтоб он что-то создавал или с неба дождь, или снег, этого не было, дуй. Олуш дац. Сан цхьа хаттар ду, сан цхьа хаттар ду, оцу хьаьжцӀа чуьра и тӀулг Делой дӀа хьабаьхна последний раз? Бусулба нах. Верта, хьан буй цунна цхьа бух? Аха, бац, суна дага ца догӀу. Бух оьшуш дац, ас аьллачух тешаш девлла шу. Бусулба нах ю, хьаяьккхина Мекка, тӀаьхьарий тула тоьшу. Дагадеи, дагадеи, дагадеи. Хьадис, Мекки чу баьхкинчу хенахь дуй? Ас дешна да хьадис ду, Макки чу баьхкинчу хенахь. Кино ца еза шуна, кино пайда. Не, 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 не. И кино оцу хьадисе яьккхина яй иза, ме дукха ега, иза хаьа. И кино абсолютно полное противоречие истинному. Ну, хорошо, дуьту вай кино, да, кхин хӀума дуьту вай. Баьккхина, зударий цец бохуш гира хьуна цу кино чохь, Алтасехь. Бохур бу де, шим американский иш барий. Американец Ленина пайхамар Ленини. Суна оцу кино хьоьжуш, оцу чуьра и цхьа зуда дагайогӀу суна, цу чохь ламаз дерзош иштта. И ламаз дерзийна, салам делла, короче, и хьала а гӀаьттина, сразу къамел деш, иштта дӀайолаелча, и вай баккхийнарш бац оцу кино хьоьжуш болу. Иштта вовшах а веш, приходаш тоьхна, кхеран ма аьтта а ду, и хӀун ду дан бохуш, приходаш еш дац. То есть, тӀекхара ваххабистский, и ламаз дерзийна, иштта хьалагӀоьттича, кхеран хӀун лелийна ца кхета. Кино ма яра, иштта вай хуьлийла ма дац. ХӀан, хӀан, и по сунне дерзийнера цо ламаз. По сунне дерза а дина, сразу хьала а гӀаьттина, къамел деш, дӀайолаелла. Вай цӀахь вообще, и санна, и хӀун ду ма ца хаьара, 90, я щас скажу, второй дара, и третий, и хан юкъа иза, короче. Цхьа цецбевлла приходаш еш дац, и хӀун ду, кхеран деш долу, кхеран хӀорш, короче. Баде, аз заметил, баккхий нахана даже гина меч вац кино, но вац. Не, не, суна сайна гинарг дуьйцуш ву со. Суна-м гина и кино, цу кино чохь вийцина воллий, цаьрга молланаш вийцина воллий, пайхамар суна и цхьана аятехь, цхьана хьадисехь карош вац, я и Дала боху бохуш, кхара дийцина. И хӀума соьга-м ца дийцина, Дала боху бохуш. И Къуръан чохь дерг, хьадисаш дӀадаьхча, иза Къуръан чохь дерг-м тоьар ду. Им эрш ю. Дийцинехь хир ма дара хьуна. Хир дара, иштта месячный доладалаза бераш царна развод муха еза, аят хьажа, хӀокхуьнан кӀант мел хаза ду хӀара, 65-я сура, 4-я аят дон гой хьуна, месячный доладалаза бер дало мегон 50 шо далахь, 60 шо далахь бохуш, соьга дийцинехь хаза хир дара чӀогӀа. Мегаш хилча хӀунда ца далийна ахь бер? Муха мегаш хилча хӀунда ца далийна? Мега ца бо. Хьоьга бер хьан доуьйтур ду? ТӀаккха цхьаммо доуьйтуш ца хилча, и хьан дуьйцур ду? Вата пайхамаро далиний, Аллахо магиний Дало. Ца далин де пайхамаро, тем более. Дер далин, къиза долу бер далин пайхамаро. 30 сов дер далин, дӀадоьшу ваша хьадис. Сахих аль-Бухари, 6130-й, и чохь прямо и бер хилар тӀе а таӀош билгалдаьккхина дона, и месячный хилац, бер хилац. Не, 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 не. Я игралась в куклами у пророка, Сахих аль-Бухари, 6130-й. У меня были подруги, которые игрались со мной. Когда посланник Аллаха заходил домой, они прятались от него. ХӀара жайна тӀе валан кхоьруш, вуьш ша дӀалечкъаш хилла. Но он посылал их снова ко мне, и они продолжали со мной играть. Играть с куклами и подобными изображениями запрещено. Но для Аиши в то время было разрешено, потому что она ещё была девочкой, не достигшей зрелого возраста. Сахих Муслим, 1422. Сообщается, что Аиша сказала: «Когда меня выдали за пророка, мне было 6 лет, а привели её к нему от никяхит, когда ей было 9 лет. Хишам сообщил мне, что сказал, что Аиша оставалась с ним в течение 9 лет, то есть до его смерти». BBC журналист. Сахих аль-Бухари, 5133. КхидӀа доьший вай, мас дало деза. BBC журналист хила, иштта интервью оьцуш беш, иштта хьо деш яра бохуш, куклы ловуш яра хьо, хӀун деш яра? Алло, 29-й, и шай Бухариг, Муслим хаттахь, суна хӀун а цигахь BBC хилла, РЕН-ТВ хилла, суна ца хаьа. Шу хӀара Бухари, Муслим са охьадиллина ду-кх язйина. Аишас и тайпа-м дуьйцийла ма яц. Вай, и дуьйцийла вуй, и дуьйцийла вуй, ца юй, собар де цкъа, до 17. И дуьйцийла юй, ца юй, и ма дац вай дуьйцуш дерг. Вай бух бу буьйцуш, то есть хьуна ламаз хьадеана меттиге, хьуна Къуръан хьадеана меттиге, хьуна марха хьадеана меттиге, хьуна далош долу шахадаташ хьадехкина меттиге, шадолу и меттиг ма ю хӀара. Циггара хьаеана ю хӀара. Хьажалани. 610-й годехь вай пайхамар дӀаволавелла, ша пайхамар ву аьлла, дӀакхайкхина цо. 611-й годехь Абу Бакар вуй, Ӏайшат да, цо дин тӀеэцна. Оцу 611-ехь цо дин тӀеэцна, 614-ехь Ӏайшат дуьнен чу ян езаш, шуна 623. И мичахь ду, собар де, собар де. Мила хьадисехь ду, 610, 601. Ну, хьа гой, хьо цхьа хьайгара цхьа вычисленеш еш ву, а кхузахь 30 с лишним хьадисов ма ду, чётко возраст хьаоьцу, игрушка ловуш хилла ша боху. Ма дац, цхьана йоӀ возраст хилла лаьцна. И эрна ма дуй, оьшуш ма дац, уьш нахана цхьа пайда ма бац оцу хьадисехь нахана. Собар де, цхьа хӀума хаттийта хьайга. Пайхамарс Ӏайшат ялийначу хенахь пайхамаре маса шо ду? Цунна 50 ду, вукхунна от 19 больше ду. Важийтан, 53 шо ду хьуна пайхамаре Ӏайшат ялийначу хенахь. Пайхамар веллачу хенахь Ӏайшате маса шо дара? 20 сов хилла хӀо ду-кх цунна. 18 шо. 28 шо, а, не 18 шо. 18 шо ду хьуна Ӏайшат. Иза бакъ дац. Ма пайхамар лечу хенахь. А пайхамаре маса шо ду хаьий лечу хенахь? 63 шо ду хьуна. ТӀаккха? ТӀаккха. Мел маса шо хилла, цо ялийча маса шо ду Ӏайшате тӀаккха? Оцу ахь юьйцуш йолу книжка. Иштта дагардичам, иштта дагардичам даже 8 шо ду цунна. Да, 8. Не, 8 шо, цунна 6 шо, 5 шо хилчий, аша магуьйтур дуй, хаьа суна. Аса боху ду, цунна да. Аша маги, алло, алло. Хьан динехь меги 5 шо хилчий, 3 шо хилчий. ТӀетайна долу Бухариси, Муслимси и так далее, цара могуьйтуш ду, и церан тептарш чохь ду и яздина, если шаьш и къобал деш дацахь, послать дойша и Бухари, и Муслим. О, просто деа ша хьадис ду послать. Это, да? Не, йиш яций бара. Деа ша хьадис. Только хьадис ду послать. И Албаница послать ван мегар ду шуна, цунца цхьаьна церан Албани, цхьаьна. Недостоверный хьадис ма дуй, просто хема ма дац иза. Аларза, Сахих Муслим, Бухари недостоверный хьадис ду боху. Уьш недостоверный ду, ахь дуьйцуш дерш. Ахь достоверный цхьа а дало ма дац, хӀокху чохь суна хаа ма. Хьо ду, собар де тӀаккха. Иза номер царна кхинаг дала де тӀаккха. Собар де, собар де, до, цхьаьна хостур дара аса, и Ӏайб махкахь, там, разный Ирак, Иран, Афганистан, цигахь и бераш хӀинца далош дуьйхьа. Дера дац, дан нем, куьч йон. Цига дӀа а гӀой, хьажа, хьуна каро бац хьуна нах. Не, иза дика ду хӀокхо, и тӀе ца лацар дика ду, шен нохчи хиларе тӀе ца лаца хӀокхуьнга. ТӀе ца лаца, вай дайа дийци, бахтар. Да, да, кхуна вайна кегий долуш дуьйна дӀа гарза ма оьллий, хаза а дуьйцуш, вай тӀеховшийна цунна. ХӀинца и бух цу чохь дерг дӀа а елчи вайга и тӀе ца лаца вокху, потому что с детства психика уже цу тӀе хаина хаза дуьйцуш. Кхетий хьо? Шадерг хаза дуьйцуш. А тахана интернет, технологии, там, программы, перевод, любой хӀума далуш хӀинца. ТӀехьа хьо тӀаьхьакхиа волавелчи, хьуна страшно ду и. Кхетий хьо, всю жизнь цхьа хӀума коьрта чу дина, лела лел тахана. И хӀума гучуделча, хьоьга тӀе ца лаца. Не, интернет хилча, массо а ма хилча, кеста жуьгти хӀунда ца кхуьу шай дин тӀехь? Церан ма ду галдаьккхина, уьш цара хӀунда ца нисдо шай дин? И шадерг цхьаъ дуй хаьий хьуна? И шадерг цхьаъ дуй хаьий хьуна? Данный момент цхьаъ дац. До, и жуьгти, и Ӏарбой цхьана хенахь цхьаъ хилла нах бу уьш. Уьш бекъа а белла, дӀай-схьай а къаьстина, иштта, палха тахана хӀорш жуьгти бу уьш, Ӏарбой бу, короче. Например, цу жуьгтиши шалом алейхим ду, Ӏарбоши салам алейкум ду. Дуьйцуш товш дацахь, жуьгти а хадош бу, Ӏарбой а хадош бу. Жуьгтиш хьакха ца ю, Ӏарбош хьакха ца ю. ХӀунда ду и, иштта цхьаьна тера уьш, церан и ша долу хӀума почти? Уьш хьакха юй ду. Верта карийрий хьуна? Цхьа бух карийрий хьуна? Цу чуьра идалш дӀа-хьа баьхна. У меня тут смутные подозрения, сомнения. ИбрахӀим пайхамарс дӀабаьхна моьтту суна уьш. Цо дӀабаьхна точно хаьа вайна аятехь, а вот цул тӀаьхьа уьш восстановить бина хилла, или хӀокхара вайна уллуш гарз ю аьлла, вот иза а хаа дезаш ма ду вай. То есть там не исключается, что и последний Ӏаьржа цхьа тӀулг цара битар, как бы, цу хенахь дуьйна дӀахьадохуш. Ну, цхьа, как бы, гипотеза эр ду-кх вай. Иза шадерг ерунда ду, бух беза вай. ИбрахӀим, хӀара хӀун ду хаьий хьуна на самом деле? Вай нохчий буй, вай нохчий и дин девзаш хилла дац вай, ваьшна иштта хьадуьйцу дуьйцурш дуй, кегий долуш дуьйна дӀа хӀинца вай массара а ма-аллара, бусалба, вай бусалба ду, бусалба ду бохуш, иштта хьо бер долуш дуьйна дӀа и чу диллина, кхетий хьо, и хьоьх дӀадоьлла и хӀума. А ну шийтта дой, хьо бусалба бу, бусалба бу бохуш. И хьалакхиъна, и хьалакхиъча хӀинца и разный, и нах буй, и дин дуьйцуш болу нах, цара хаза-хаза дерг дуьйцуш дуй хӀинца, примерно и Ӏилмаш Ӏама дой, и Ӏилма хьо хууш хилча, хьо гиъ хаавой, лелавой хууш, и хӀума марзалой оцу лицемераш цунах пользоваться деш, нахана дагах кхета-кхеташ долу хӀумаш а дуьйцуш, нах иштта Ӏеха беш, управлять беш, шайн цунах бизнес еш, хьабаьхкина бу уьш. Тахана лелаш а бу. ТӀаккха хӀара тахана хӀинца хӀара хӀума юкъ яллалца, и Ӏарб мотт хьуна хууш ца хилча, хьуна вообще даже Ӏарб маттахь шайн обычный долу дош дац яздина, иза а хӀун ду ца хууш, лелла ма ду вай, даже лаьттахь Ӏуьллуш вайна дага ма догӀу кегий долуш, лаьттахь Ӏуьллуш газет а тӀехь арабский маттахь яздина дош хилча, и кехат чу а хьош, дӀа а дуьллуш, до такой степени цхьа святой хӀума хеташ лелла ду вай. И хӀун ду а ца хууш, кхетий хьо? Ткъа тахана и гучудаьлла доладелчи, уже перевод я кхидӀа а хьуна хаа ма хаьа хьуна хӀинца, массо а окху интернет чохь, массо а и Ӏилмаш деш бу бохуш болу нах, разный сотнями, тысячами нах йина, цхьанна тера переводаш ма ю оцу чохь массо а аяташна а, массо а суранашна а, хьадисашна а. Иштта ахь ван листича дац, и цхьа аят ахь хьалаьцчи, и сотнями нах шайгара ван яздина и цхьа аят, каждый чо яздинарг массеран цхьа смысл йолуш ма хуьлу уьш. Цундела цигахь цхьа хьийзадай, кегадай, хьуьлла тавсираш дезий, цхьа Ӏилма долу дешна нахе. Тавсир иза мнение бен ма яц и, вай санна любой адаме йолу мнение ма ю иза. И цхьа наха вовшахкхетта цхьа. Суна иштта хета, суна иштта хета аьлла, цхьа нахана и хеттера аьлла, царна хеташ дерг бух хила безаш ма бац и цигахь. Мурад, лично хьан хӀун проблема оцунца? Хьаьнца? Оцу хьолаца нохчий бусалба бу хилийта, тӀаккха вон ду бусалба хилар, я дика ду? Бусалба баха ахь, хьо буддист хилчи, хьо христианин хилчи, цхьа а суна цунах хила цхьа а хӀума дац. ТӀаккха хьайна вай хӀунда ца вехьа хьо нах Ӏадбитина? ЛадогӀа цкъа, ладогӀа. И хьан личный гӀуллакх ду, ахь хьайна и хьо лелош валахь. Если лично хьайна и лелош вуй хьо, тахана тельняшкаш этӀеш чу а эккхаш, сан сайн цхьа мнение ю аьлла, суна, ва кафир ву шуна, муртад ву шуна, ва атеист ву шуна, безбожник ву шуна, яй эш ю, хӀорш мах кхетта мегар дац, хӀара дац, хьажа, меги, меги, Мурад, болу нах, меги. ЛадогӀа цкъа соьга, со валлал, собар де. Вот оцу тӀе делла хӀара. Хьо жима меги, вай христианаш хили далар вай. ЛадогӀа, дӀавай а, ИбрахӀим. Къамел деш хенахь, ладогӀа. О, сан микрофон дӀайоьрна, перебивать чо. Перебивать ма ве, ца жимма стхил. Хаттар дини ахь со и. Ца чекхвалита, Мурад, чекхвалита, хьаша. И хӀинца хьуна дагадогӀу. И шолгӀа тӀом болабаллалц, шолгӀа тӀом баллалц, нохчашна юкъахь цкъа хилла доцуш хӀумаш ду тахана вайна юкъахь дерг дуй, именно хӀо религиозный волна тӀехь дерг дуй, именно хӀо аша мел чӀогӀа сказканаш дийцар, аша мел чӀогӀа хӀара дӀасеттадеш, хьасеттадеш, аша хӀуъа йийцахь, именно хӀокху религино декъа ду вай къам. ХӀокху религино дардина ду вай къам, хӀокху религино хьагӀнаш кхоьллина ю вайна юкъе. Кхетий хьо? Вай нохчалла тӀехь долчу хенахь вайна юкъехь хӀара хӀумаш хилла дац. И религи, и ваххабизм оцу гӀазкхаша по заказу своих братьев Бен Салманов вайна чу ма кхоьссинехь дӀадоладелла ду. Вот тӀаккха ваххабизм йийца, бусалба дин Ӏаддитий. Хьо ву-кх ваххабист, если хьо Къуръан, сунна, хьо Къуръан, сунна бохуш вуй, хьо ваххабист ву. Не, Къуръан, сунна, тӀарикъат, массо а ма ду. Сунна ахь олий, а и сунна аьлла цунна тӀе туха, хьо ваххабист ву автоматом. Всё. Дера вац, дера вац. Цу тӀера хьо уже дӀавоьдуш ву, кхин дӀа долумаш дуй, цу тӀера дӀадуьйлуш ду. Дац, чисто Къуръан тӀехь хьо Ӏаш валахьара, хьо новкъа вацара. Вай цкъа и вирдаш, и суфисташ болуш хенахь, цкъа цхьанна ден бале бевлла нах бац уьш, я цкъа власте гӀиртина нах бац уьш. Вот а суфисташ. Велча гӀо дика тагана дӀа а дерзош, нехан гӀуллакхе хьош, лелла бу уьш. ХӀара ваххабизми, хӀара ваххабизм чу а кхоьссина гӀазкхаша, использовать йина ваххабизм в негативной форме. Эша ма йина, тахана эша ма йина. ЛадугӀа цкъа, хьай Дела дӀадогӀа. Хьо я ладогӀа хууш вац хьо, я къамел дан хууш вац хьо, я Ӏайха дуьйцуш долу хӀуманна цхьа а бух болуш къамел деш вац хьо. Хотя бы ламукъа ду, тӀекхуьур ву цхьана хӀуманна. Оцу и хӀара дуьне вайна дуьхьал даккха бохург хӀун ду? И вай дӀакхайкхина йолу и пачхьалкх, и маршо, и хӀума пайда боцуш даккха хӀокху дуьнениг вообще цу хьокъехь лаьцна, нохчийн хьокъехь, оцу маршо хьокъехь лаьцна хӀокху дуьнениг цхьа а хӀума ца алийта, хӀара дуьне юьстахдалийта, оцу радикализм тӀе а ховшийна вай, Цу тӀехь вай питана дина цу гӀазкхаша. Цул тӀаьхьа и ваххабизм юха яржо и негативной форме шаьш использовать йина дела, они сегодня её переименовали на салафизм и на ахлю-сунну. Уьш кхоъ цхьаъ ю. Цхьа ваххабизм ю и кхоъ. Просто ваххабизм нохчаша тӀелоцур яц, потому что гӀазкхаша и вочу агӀор использовать йина ю иза. Цундела её переименовали. И хьадисаш, и суннаташ бохуш болу и пал буй, оцо дина ду тахана вайна тӀехь динарг. И бу ша болу пал. Кхетий хьо, хьайн Къуръан доьшуш, хьайн ламаз-марха деш, хьо Ӏад Ӏаш вуй, хьоьца бала бац. Тахана ахь хьайн аккуратно Камасутра оьшу, хьайн подвала висите. Суна тахана. Хьажал, ас дӀакхайкхина йолу маршо юй, ас хӀинца образно боху ас, ас боху, вай къам бохург ду сайн. Вай къамо дӀакхайкхина йолу маршо юй, оцу маршонах оконцовки оцу дин дуй ас дуьйцуш долу ваххабизми, салафизми, ахлю-сунна олуш долу дин дуй, оцо вайна динарг хӀун ду? Тоьхна Имарат Кавказ дӀакхайкхийтина хьуна вайга. Ичкери демократический пачхьалкх, дуьнено къобал йен йолу пачхьалкх юй, мир тоьхна кхоьссина дӀа а яхийтина, гӀазкхаша закинуть йина йолу Имарат Кавказ дӀакхайкхина хьуна вай. Ӏаьржа байракхаш хьалаайина хьуна вай. Террористический байракх ю хьуна и дуьнен чохь признанный террористический. И Ӏаьржа байракхаш тӀехьа а тоьхна. Вахьа а хиъна тӀехьа оконцовки. И Россия озалуш йолу, оцу Россино считать ца деш йолу Америкний, Англиний, Израильний уггар хӀокху дуьнен чохь Россино кхийса ца йолуьйтуш йолу пачхьалкхаш ю хьуна уьш. Царна тӀом кхайкхабайтина хьуна вайга оцу религи юй, цара чукхоьссина йолу. Цул тӀаьхьа 10 тысяч нохчий Сири вахана хьуна тӀом бан. ХӀун дан вахана? Сирийчех къахеташ, сирийчий дуьхьий бахана уьш? Ца бахана дера. Оцу религино бахийтина-кх. Шаьш Цигара Аллахе барделча сихо кхочу аьлла. Оккупировать бина, гӀазкхаша чу а баьхкина, мохк хьа а баьккхина, лаьтташ тиша хьал ду нохчашкахь, вместо того, чтобы хӀокху Европехь, Западехь тӀетаьӀӀина дӀай-сай а уьдуш, массо а агӀор ва тхуна гӀо де ва бохуш, шайн гӀуллакх айдина лелабеш болу нохчий оцу бурда тӀе а ховшабина, Сири дӀа а бахийтина, Сирехь байити. Дуккха а зударий а цигахь церан керахь бити. И хилла хьуна. ШолгӀа, хӀокху Европехь, Западехь теракт йойтуш, хьуьлла Бостонехь теракт йойтуш, кху Европехь теракт йойтуш, кхидойтуш нохчашка, религи тӀехь ду хьуна иза. Хьуьлла Палестинехь, Израили, Палестини, территориальный вопрос. Цхьа а религех гӀоьртина, цхьа а хӀума дац. Израиль террорист. Ва свободу Палестины. Ша шишан тӀехь Ӏаш ву гӀа. Шен махкара араваьлча, шен хьал дийца а ца воьхьаш, оццул тиша хьолехь волу нохчи Палестине свобода бохуш, мохь бетташ ву. ХӀун бахьана ду? ХӀара религи, вайна юкъакхоьссина религи ю бахьана. Потому что эта религия обязывает убивать евреев. Кхетий хьо? Ца кхета. Колодец йохуш бу хьуьлла Африкехь. ЦӀахь гӀо дан нохчи боцуш Ӏаш ву хьо вуй Африкехь, цхьанна хӀуманна пайденна йоцуш, цхьанна хӀуманна гуьнахь йоцуш йолу африканчий хӀокху Европехь болх бан а ца лууш, йийшарий, яжарийн бен, кхин цхьанна хӀуманна пайденна йоцуш йолу африканча колодец ца ехча, хьайн цӀахь гӀийла нах бац, хьан баций? Иза религино дойтуш ду хьуна. Европехь адвокат мел до дика хӀума дора. Европехь цхьа адвокатский центр йиллина, я кхин йиллина, я нохчий цхьа дӀатасабалийта, цхьа дош лелаш хӀокху дуьнен чохь цхьа центр хилийта къахьега дезачехь, маьждигаш хьадоьллуш бу Европехь нохчий. Маьждигаш хьадоьллуш. Ахь хӀун до Европехь маьждигах? Хьоьга хьайн чохь ца дало хьайн ламаз? Под предлогом культурный центр хьайоьллуш бохуш. Ша болу нохчи, хьо нормально хьо къамел деш, хӀокху сайташ чохь хилча кхечу къомах болчу наха. Да как это? Ты чеченец, как? Да я думал, что все чеченцы радикалы, все чеченцы исламисты. А ты чё-то не такой бохуш, цецбуьйлуш, кхетий хьо? Бородачи аьлла цӀе а тиллина ду-кх вай. Бородачи аьлла. Оцу хьоле далина-кх вай, ахьа дуьйцуш долу, хьуна хӀун дина бохуш долу религино. Ша долу дуьне иштта нохчий гича къехкаш хьоле далина-кх. Ибрахим, цхьа ши дош алийта соьга. Ибрахим, хӀара цхьа сура карийна суна. Хьо вистхилли? 17-я сура, 81-й аят. Цо до, эс тӀе тойжан хьадис ду, но номер йоцуш хьадис ду-кх. Хьадис дӀадоьшур дара ас, чтобы вай балаболить деш ца хилар подкорректировать дан. ХӀинца ас эларх цхьа гипотеза ю, иштта туда-сюда, но и бух бац аьлла. Вот цундела хӀара бух бу. О меттехь бух болчу хьадис ду хьуна, ас дӀадоьшу. В разных версиях Бухари сахьихь ду шуна. 4287 ду и цхьанна, 2478 ду и цхьанна. И старый издание чохь 1062 ду шуна иза. Шаддаг цхьа хьадис ду иза. Сахьихь аль-Бухари. Китаб аль-Магази, завоевание Мекки, то есть это одна из версий. Но номер хадиса, ещё раз повторяю, 4287, в другой версии 2478 и в другой версии 1602. Перевод. Со слов Абдуллы ибн Масуда, пророк вошёл в Мекку, саллаллаху алейхи ва саллям, и вокруг Каабы было 360 идолов. Он стал поражать их палкой, которая была у него в руке, и говорил: «Пришла истина, и исчезла ложь. Воистину ложь обречена на погибель». Коран, 17-я сура, 81-й аят. То есть и аят доьшу. Цу хенахь и аят доса а дуьсина, цо и идолш кега а беш, иштта чекхваьлла ву иза. То есть это нам говорит о том, как раз таки, что цу чохь 360 богов лелош, Ӏийна бу-кх и къурайш цӀийнах беш, а? И цу хенахь там параллельно Аллах хуьлуш ву. ХӀунда аьлча Абдулла гӀар бу цигахь. И ала гӀерташ вара со хьоьга, да, хӀокхахь гарийна, но суна хьадис номерш йолуш ца карийра, аят тӀе тойжина кхуьш. Скажи, бо, явилась истина, и сгинула ложь, воистину ложь обречена на погибель. И 17-я сура ду, 81-й аят. Цу тӀе тойжина, иштта аьлла-кх цара. Со ца кхеташ дерг хӀун ду хаьий шуна, дос элира-кх иза, Ӏад тӀе ма дийца. И бусулба дин ма-дарра довза шу и ма дийца боху, хӀун къамел нахе пуьчаш буттуш, тӀалила баха. Вообще цхьа хьадис хьокхуш вац Бухари, Муслим. Ай, далахь, кхин гӀоле дерг далахь, гайтина дац, Ӏад тӀе долуш дерг Ӏадитина нахе. Иза Къуръан аят доьшу хьуна гӀолениг. Не, Ӏад тӀе ма дийца. Библи гӀоле ю, алуш Къуръан дала. Ас хӀун до, нис и бет барон кху бет. А что вы предлагаете? Атеизм би ю, аш предлагать деш, ю аш. ГӀоле ю яц-м ца хаьа суна, я Библи чохь ма-дарра ду ца, я Къуръан чохь ца, ну, ца. Не, вы ничего не предлагаете, вы просто предлагаете отказаться от религии. Къуръан чохь долу. Алло, хьо цхьа лай ца волчу, мегаш вацахь сан лай, ас сайн дӀавугар ву ас, дика яа хӀума яа ас, дика лелор ву. Дац цигахь. Ӏад витахь, со мила валахь. Цхьана лай ца, муха вай боху, дукха боху. Нохчи цхьана лай хила дезаш. И тоьаш дац теша? И нохчалла бохуш долу, и традицеш, культура бохуш долу, и хӀума тоьаш дац теша? Обязательно цхьана тӀаьхьа веза теша? Маьршо тоьаш дац теша вайна? Нохчалла юкъа и дин, бусулба дин, нохчалла юкъа. Вай тӀехь, иццехь совций вай? Иццехь совций, Ӏаш ду-кх вай всю жизнь, а хӀун де боху? Ма муха хӀун де боху? Хила долу нохчалла, нохчалла дац боху дуьхьа, или хӀун боху дуьхьа? Вай дайша ислам дин хьадаллалц нохчо ца хилла боху дуьхьа. И ву къамел. Цо бу язычник. Со ву-кх язычник. Со ву-кх езаш. Хьо кхана хьайн Дела воккхалора ву-кх. Дела вазлора ву-кх. Любой нохчи вуй, Дала мукъалахь, Дела шен дуьхьа, Дела пурбанца, Дала Ӏалаш войла, Дала маршалла дойла, Дала могуш-маьрша, любой Дела хьахош верг язычник ву-кх. Сан 100% бало бух бу-кх цу къамелан. До, хьажа, язычник боху, хӀун ду хаьий хьуна вообще? Тахана схьа а воцу ма хаьа суна язычник. Дела дахь ца хаьа-кх. Дела дахь ца хаьа, хӀунда ца хаьа? ХӀун ду хаьий шуна вообще? Язычник, да. Шен маттахь Делах хьахош верг, Делах тешаш верг. Прямой перевод, и ю-кх цуьнан. Да, да. Прямой. ХӀинца примерно христианский религия йоцург вац примерно. Цара а олуш язычник, вукхара а олуш язычник, хьайн дин долу стагах. Церниг ду. Вот, вот, хӀокхара цунах цхьа буьйхьа дош. Ну, иза вообще-то гӀазкхи, иза вообще-то гӀазкхи дош ма дуй, язычник. А Ӏарбо дош мушрик ду. ТӀаккха, как бы, цигахь мушрик, от этого плясать дан деза цигахь. Мушрик боху хӀун ду, вот, цуьнан бух хила безаш бу. Дала дуьйцуш там бацахь, урамехь жӀаьла бехлуш, цхьа волу бераш вуьжуш, нехан зударшна тӀе цхьа чоьшо, цхьа мушрик аьлла. Вообще, мушрик, цхьа муш бац, оцу мушаца связанным дац те? Хошмалла, до уш болу муш буй те Афганистанера? Кхуш болу муш ам бац те? До, и нахана тешнабехк ца хетона, арвал, хьанге дин хьавала ца бах, дин ма леладе ца бах, цхьаммо воккхучохь. Просто довзийтар воле дац, нахана дешнабехк, тешнабехк ца. Довзийтар, ахьа мел чӀогӀа довзийтар, нохча уже охьатуса дац кхидин, хьуна мел чӀогӀа. Охьатас боху, схьа вац кхуза. Вала, вала, вала. Цхьа хьадис тӀе лоцуш вац, чу-чу довлиш, охьатасийтам гӀал дац. Лично, хьо вац. НеӀ совгӀа чу вала, хьо чу-чу волуш ма вац, хьо охьа муха тасийтар. Соьх доьзна дац и, это от меня не зависит. Аша нохчаш тасар дац бохуш верг. Суна бойза нохчаш, со нохчаш ву. Хьажа до, хьо ма вац, финансирование дӀа ма хаьддинан, моллаш шай-шай цӀа гӀур бу, тӀаккха балбалай цхьаммо дийр дац, дӀатесий ду кхуьнан. Путин финансирование сацичахь, дӀадаьлла ду-кх шу динца дерг. Дац де, собар де, иштта дац, виндер, собар, сиха ма до, хьажа, хьо ма вац и тӀелоцуш ма дара, и лично. А нохчийн къоман жоп муха ло? Вендет. Грузинские стримаш тӀе гӀой, грузины оставьте эту иудейскую ересь, ала цаьрга. До, ас кхечира ас дуьйцург. Хьо ма вац и ма дара тӀелоцуш, нохчийн къоман жоп муха ло? Со тӀаьхьа ца кхуьу. Ас ламаз до, ас закат ло, ас марха кхо. И деш, жа вег ма ву, и дуй вай дуьйцург. Вот тӀаккха хьо проблема цунца, бахьайсан. Ас дечунца. Со коча хеташ ма вац. Там бацари бал, хьа баьккхина, халач шу. Цхьа ма летиш. Собар де. Цхьа ма летиш. Къамелаш деш, нах бу. И халач шу, хьа баьхкаш ара бах. 8 сахьтехь. Ваша, собар де, собар де, собар де, цхьаммо ла тӀа жоп ца лош, собар де иштта. Нохча и дин охьатосар дац боху. Тхо муьлш ду, хьо дукха. Шуьйс, шуна ца шу муьлш ду. Ну, нохчий дац шу, 100%. В смысле? И хӀун бохург ду, нохчий дац шу 100%? Вай, шуна хӀун оьшуш ду нохчий хила? Хьан верзахь, тхо нохчий ду. Тхо нохчий, со, например, нохчий ву. Ас и дин охьатесса, ахь и нохчий тосар дац бах. Со санна окху чохь Ӏаш эла дишний ву. Иза нохчий ву. И Виндетта а нохчий ву. ХӀун тхан тайпанаш деза, хӀун тхан цӀераш еза, цхьа проблема яц, цӀераш, паспорташ, варадеш, цӀераш я еш хьуна йовзийтар ю вай. Тхо нохчий ду, и дин охьатесса. ХӀокхахь хьуна прямое доказательство ю, хьо пуьчу-буьчу хилар. Забаден, со хьоьх теша веза. Может, ахь къайла лелош ду и дин. ДӀавала хьайнца, тир туьйнаш ца дуьйцу, къайла лелош ду и дин, то. ДӀавала, бал ца буьйцу, Дела, дӀавала, къайла лелош ду и дин, а вуй ийца, къавел саг. Может, хьо гӀазкхаш дӀа а вига, хьийза а вина, ара а ваьхна, хьоьга дуьсуьйтуш хир къамел, суна ваъ. ХӀун дӀа а виган, хӀун хьа а ваьлла, хӀун йийца, йийца, накъост, хьо вообще коьртан дика вуй. Ахь соьга хьайх теша боху, просто так хьа а виган, дуй боху, мила ву цхьа стагех. Ас хьоьга со нохчи ву боху, хьуна со мила ву хаьа, ахь со Сатуев Муслим ву, Алан-Юьртара, кхо шо хьалха Европе хьа веана ву со. Алан-Юьртахь ву, тайпана Чермо ву, дӀа а вай третий школехь деш а ву ас. Хатта со мила ву, мичахь хилла, ас хӀун дина, хӀун лелийна, шадерг. Я не поверю тебе никогда, один вахте саш, хьо пуьччу бу, иза нахана йо, Ӏаш ву хьо, саш, и хьо бусул бу, кхетий хьо, къайла. Суна хеза, Давала, давала, хьай цӀога ца юьйш. Да я хиш, юми, уй, я. Жизнь. И накъост друзнехь гина олуш, суна хезна тхойга. ХӀара, хӀуй, я, цхьа жимал хийца аьлла, ша заменить ви аьлла, короче, пересменка е аьлла, ша хьуна. Пал буьйцу кху долчу. Шайн динций тӀом бихи да мегин, ва вуссу. Ну, ничего себе, шу дайша галу. Ӏадбита, ма къехкабе кху чуьра. Дин цӀанин ца. О, дуьнен тӀе мел болу нахе къобал дина дӀаделла ву-кх со цу дин тӀера. Ой, дӀало, хьоьга хӀума ма ца бо нах. Ну, а так, дика ду, и дин Нах ма къехкабе кху чуьра, милла ваххабист валахь, суьйли валахь, сепаратист валахь, террорист валахь, кху чохь как бы маршо луш ю вай, просто цо соблюдать дичарна и кху чуьра правила. Хьажа, аса бух балира Сулейманов Жамбулатин ялх аятций, Аллахи, пайхамар хьадисций, цо хӀун бара, бусалба воцург нохчи вац бара цо. Са и ала йиш яц, суна сан дайша бакъо ца елла, бусалба вацахь, буддист вацахь, кришнаит вацахь, яхӀудах те, яхьвах теша вацахь, бусалба вац, соьга-м ца, суна-м ца хезна. Ну, Сулейманов шен хлеборезка хьай, ас цунна ялх аят, пайхамар, ас полный чу канал чу кхоьссина, Сулейманов, иштта хьайн къамелан бух балбал цӀа таг ма хийла хьоьх. ХӀетий, ас са сайн къамелан бух балина хьуна. Хьо я бусалба яц хьо, я нохчи вац хьо. ХӀетий? Вендетта. Абу Хьамзас дац, айча далош, и Пригожиниг тахана, и цо байӀат дар, и нийса дац аьлла, тахана Абу Хьамзаса дӀа ма делли цунах. Просто, стоп. Яйтина хьуна, яйтина хьуна. Ходорковский вуй те бусалба? Стопроцентно мо. Добр день, и до, и гӀазкхиш цхьамма элира хьа, и гӀазкхиш, и маьждигаш хӀунда до вай цӀа, и дара я. Хьадаккха яц вайгара. Шаьш до, хьала дохийначу меттигаш бу уьш, деш бац уьш, хьала дохийначу. Компенсация. Компенсация еш, и компенсация. ЧӀогӀа вайн хьалха юьхьӀаьржа хӀиттина уьш хӀинца. Вайн охьа меттигаш бу буй? ГӀазкхи уже вайн кӀел ма тӀаьхьа полностью, вайн дан луш Ӏаш бу. Да, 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 да. Вайн шишан тӀехьа шош, вайн кӀел а тӀаьхьа Ӏаш бу. И сразу кусты, и, бая, сразу кусты. А? Сразу кусты али, бая. Какие кусты? Красная площадь, араваьлла, и хӀума иштта заявить да, иштта аьтто болуш, хьал дуй вай? Или муха ду цигахь? Дер ду, дер ду, дер ду. Цхьа а мара дац хьуна. Дала хуьлуьйтийла, Дала хуьлуьйтийла до, дац иштта ойла дика юьхьӀаьржа. Аллахо, Аллахо Путине ханнех хуьлу. Валлахи, биллахи, таллахи, и Путин вацахьара, къам дара гӀазон бусалбашнех. Цара хӀун дийр дара те? 1500 база хир яцара Аллахе дӀахӀотта. 1400 лет Аллахиг, пайхамариг, ша волу асхьаб, сахьаб, махьаб, шмахьаб, цаьрга ца даделларг Путинс за каких-то 25 лет дикх. Представь, даже 25-30 лет. Полвека ца йиши Путин. Украине хьабаьхкина жихад. 1500 лет Аллахиг ца даделларг Путин за каких-то 30-40 лет сделал. Представь, даже полностью дин къам дац ракам хӀоттина, къурд алитан. Полностью цӀераш дӀаяьши дайш, пайхамар вай баха, юкъ вай дайш дӀавелла хӀумаш, голубой шел баха, баха, Ӏумар бин Хаттаб вай баха, вай дайш ду, хала волаг таг вац, бусалба динехь ма дий. Йо, дӀавогӀан цорш, цхьа таг йийти хьажа. Вай вообще йийца тамехь хӀума яц, ур-атталла пайхамар, представь де, берца юьйш буй хьакъ. Шен накъостий йоӀ я, цуьнца юьйш буй хьакъ. Важа ю буй хьакъ, нехан зударий берзан лелийча, накъош гуш. Вай до пайхамаре зударий ара фугас йол бохьун до, кешнаш уллуш, фугас охьайилла, цига мо, тхуна хьо ейзна хьуна. Представь де, цхьа вообще йийца стаг. Вай хӀокхарна тӀе а тойжина олуш дара аша, боху ас хӀинца. Ас боху шуьга хӀинца, хӀокхарна тӀе а тойжина нохчийн дайшна лен гӀерташ дуй шу? Давай, пожалуйста, ну цхьа хӀума ду, дехьа довла, иштта, дехьа, цхьа сторона лаца ма еза, орш вара оцуш яц, цо кхер цхьа национальность яц кхер, шайн кайф йолча нохчий борш, бала тӀе беача, нохчий хуьлу йовди хьайогӀурш со всего Кавказа. ХӀетто, юха кхуза хьакхаьчча, нохчий мунафикъ ю боху аш. Границехь сехьа яьллачул тӀаьхьа и къамел доху кхара. Со муха веш зикар дечарах? Сийсара боцу, хьуна Ӏа бакъо еллера аьлла, со-м цуьнгара доккхуш ма вуй, дебилли, кхин хьекъал дац цуьнан. Хьуна Ӏа бакъо еллера боцу нохчийн дайша, Хьо ала ца ваьхьа хьо уьш голубойш дӀабойла нах. Хьан бакъо еллера хьуна уьш наркоманашал, алкоголикашал дӀабойла нах бу аьлла. Шозза хатта а гӀаьттина, хала даьккхира ас цу петухигара, шу бусалба ваша яц, Тумсо, Лубянский, брат Чмако. Бусалба дин ван магадо-кх суна и бахара, и меттиг вай шуна хӀора дийнахь меркӀал еттар ю-кх, хӀора дийнахь. Шу и хлеборезка хьавеллаш, а? Шу хлеборезка, хӀара ю шуна шу бусалба ваша, а? Иштта дӀайолу хӀумаш ю шу бохур ду-кх оха, шу бусалба нах. ХӀара шадерг къобал дина, иштта вай дайшна луьйш. Уже до зикар деш, представь, сийсара хӀун бу, а? Иштта бусалба дин чуьра ара ца бовлуш, иштта зикар деш. ХӀа, тезет. Дин чуьра ара воккхуш язычество ю аша лелош. Шадерг язычество ю аша нохчий лелош аьлча. ХӀа, бусалба дин чуьра иштта ара ца бовлу. Да, наркоманашал дӀайолу хӀумаш ю уьш, хӀунда бохуш ду царна? Бежжий бац уьш, ну, бусалба бу уьш, бо, представь, де. Да хӀорш беш бу, ас бо собар дай уьш. Шу цхьа а вовше веш ва вуй шу бусалба бу бохучара. Зато Шмаков ваш чистый. Ву, цунам ца, о, цхьаммо хӀума. Собар, бусалба волуш ваша муха ца хуьлу, со тӀехь ма ца кхуьу цуьнан оцу положение. Муха? Цу шиммо ваша бакъ, бусалбан бу уьш, ну, вежжий бац шай бакъ, цу шиммо. Сийсара стаги дийца а дийца тун. Шмаков бусалба ваша ву цуьнан, и хӀун ду? Иза Дела воккхалора, цу Шмаковний, Путинний хӀума алам ца ваьхьа, хьош цхьаллиг цхьаъ, я Европехь верг, я цӀахь верг. И нир, хачича нир оьхкхира, цу шина хӀума ала ца ваьхьаш. Цунна хӀума ала ваьхьаш верг, цунна дӀаделира вай царах, дац, Дала мукъалахь, дуьйцу поголовно. Путин газ ю, Путин газ ю. Полностью кхеран босс вац, главный наг вац, Аллах, трон тӀехь верг. Цунна тӀера дӀадала волавелла со, оцу цига лахара хьала а ца гӀерташ, лакхара охьаволавала веза кхеран шеффан тӀе а тоьлуш, трон тӀе хьала а ваьлла, коьрта тӀе а телла кхеран боссана. Цу тӀера охьаван везаш хилла, вообще кайф хуьлуш хилла кхеран. Вообще кайф. ХӀара хӀинца волу Путин кхоалгӀа экземпляр ю боху, цхьана муьлхха хьанна ле веза, хьанна муха хӀур ду иза? Аллах боху, ва итнаг наг шукшун Путин. Аллах боху, Дела хьажал, ладогӀа, ладогӀа, ладогӀа. Церан мел болу Путинаш буй, самый церан. Ибрахим, хьо бусалба бу, ша волу переделать мел винаг, подделать мел винаг, полностью царна тӀера дӀаделлах лично аса. Нормально, ну, хьажал, Аллах боху, Дела боху ду шу, Далла луьйш ду. Шу гена девлла нах ду, шу просто бага дола де, ай, май, хьо цхьа муьйр ю, хьо цхьа, действительно. Дела суьйли цӀог ду, Мали, дӀаяла хьо суьйли, Дела боху, Дела суьйли цӀог ду, даш дела. ДӀавала, дӀавала, тӀаьхьена хьадал долу. Дела, дӀаяла, Дела, дӀаяла. Хьан къамелан бух ба болу стаг ма хила ваьхна. Собар дайш ца, собар дайш. Эй, вала, аз мел баре бу. Мир, эй, дӀадешал, Аллахьан уьш луьйш, хьажа, аш хӀу дан деза? ЛадугӀа, ладугӀа. ДӀадешал, эй. ДӀавала, Дела, ай, дӀадешал. Эй, хьажа, дӀадеш, Дела ца яккха цхьана ай чохь. ЛадугӀа, ладугӀа. Таг вуй вац, ма бах, таг вуй вац, цхьаммо ма бах. Хьо а тӀе, хьо волавелар, первый мир, хьо волавелар, и муха волавелла, ва? Собар де, собар де, и хьаэци, и ай, дӀадеша, хьуна ха, мича ду, хьуна ха ма ха, хьо хьафиз ма ву, мича ду. ЛадугӀа, и таг вахе, соьга ма лахийта, дика ду. Соьга ма лахийта. Дика ду, да, хӀу ма лахийта? ХӀу ма лахийта? И аят дуй, иза мича ду? Цу тӀехь аьлларг ас дуьйцу хьоьга, Дала хьаша, Далла, Делан аяташ керстал деш, царна луьйш, царна охьа ма хаьа боху. Кхин къамел цара доладаллалц. И нагахь санна шу охьаховша, санна шу охьахиъна цхьа а вац. Собар де, кхин хӀума де бахьа ца. Боьхтаги хьома яц. Хьажа, хӀокхунна хӀара тӀаьрло ву аьлла, представиться, ну, хӀо борш йоцчу хӀума. ХӀокхунна тӀаьрлош луьйш ву, хӀара шен тӀаьрло яла, сацийна газ. ХӀара газ сацийна шен тӀаьрло яла. Собар де, собар де, собар де, собар де, собар де, собар де. Хьажал, тӀаьрлош хӀу аятан тӀе тевжина сацо веза. ХӀа, иза, хӀара, хӀара Далла луьйш волу дела. Да, хӀокхунна гергара нах хуьлуш буй? ХӀокхунна хӀума аьлча, тайпа даг хилийта, Далла луьйш, хьажа, кхоьллина Далла луьйш йолу хӀума. Ма вайта соьга, ша вайга перекрикивать, ма вайтинаш шаьш. Дика ду. Мир, ещё раз повторяюсь. И аят мичахь ду хьадийцан номер цуьнан? Ца дуьйцу номер, эца дӀадоьшу. Дала боху, Ӏарбо маттахь деша кхин. إذا سمعتم آيات الله يكفر بها ويستهزأ بها فلا تقعدوا معهم حتى يخوضوا في حديث غيره. Шайнаг шан Делан аяташ луьйш керстанал деш хазахь, издеваться деш хазахь, цаьрца охьа ма ховшийла шу боху, ладогӀа? Доьша боху, а юха ладогӀа? Цара кхин къамел доладаллалц. ХӀинца шу кхин къамел шу охьахиъна Ӏаш цхьа а вац ладоьгӀуш. ТӀаккха кхин цигахь ма дийци, Далла ма ле, Ибрахим, шу гендал нах ду, Далла ма ле, ай, шу. Веза, веза аьлла хӀума дуй цигахь? Веза, дӀадита боху шу санниш, а тӀаккха муха сацо чу а, хьан тӀе тевжина? Вай сацо йиш йолуш ма вуй шайн волчара. Кхетий? Хьан тӀе тевжина сацо веза? Бу волче, бу вуй сацо волче, бу меттехь. Ещё раз повторяюсь, ещё раз повторяюсь. ХӀо ахь буьйцуш болу нах буй, цара и сацо дагадеъча, хьан тӀе тевжина сацуш вуй? Ахь элчун тӀе или цхьана аятан тӀе? Переходим к следующему вопросу. Знатоки против. Дела вуьйцу ченахь дӀае иши церан микрофон. Дала ма ле. Хьажа, хӀорш Дела вуьйцу нах ма яц. Шайн Аллах вуьйцу, шайн Камасутра яйтан волу. ДӀаяла хьо боьху муьхьа Дела нах дасина тӀесих. Мирз, цхьа хаттар до иза, и Аллахи. Так, собар дел, мир, мир, цхьа жим успокоиться дин. Кхин къамел доладаллалц, пока исключ хӀара, хӀунда аьлча боьха багале еш, луьйш бен вац кху чохь. И тем более кху чохь Аллахьах лаьцна вон хӀума дуьйцучу хенахь, ему советуют отойти, остыть, пока другой разговор не начался. Цундела как бы и цо ша и выполнять ца да, и это ас гӀо дина цунна жима выполнить да. Так, ген дӀайса ма ваьлла, цхьа тема хийцалчу хьачу ваьлла ру. Навалан цу ваххабистчи Къуръан вообще тумбочки чу кхоьссина кхара. Кхера самый лакхарниг хьадисший, суннатший бен дац. Къуръан чохь яздинарг. Во, хӀинца дика хезна. Им не авторитет. И Аллахи Дели цхьаъ хилча, просто Аллах вуьйцу Ӏад хӀунда ца Ӏа теша уьш? Эцу мех ца кхета со. Они должны всё забрать. Ассаламу алейкум. Маршалла ду массаьрга. Маршалла. Маршалла. Маршалла, Аллах реза хуьлда. Ибрахим, и вайшинна и чу уш IQ вац. Продолжение, продолжение, хиларичун, короче. Продолжение. Давай, цуьнга тӀехь валлай, галдела, давай. Валлай, била, эзна гӀозон, жуьжгӀа тивиги меца сон. Велха хьал тӀе вел дац. И окху дер бакъала. И чӀогӀа боьха стаг ву. И мичахь ву и? Цуьнан книга язъе, цхьа стендап е, цхьа е олуш. ХӀара хӀун Стендапер ву моьтту суна. Цо дуьйцург, им действительно. Кстати, цо дийциг дарий, цо бохуш долу хӀуманна тӀехь цхьацца дерг бакъдара хьуна, хьан йохьан цунна хьалха баккхий нах дуьйцуш. Вай. Да, иштта, шен дерг хьагулделла. Цхьа просто от себя цхьа дерг бакъдерг дийцича, иштта цӀе деш дуьйцура цо, цхьа хаза деш, цхьа более художественный вариант вий. Так, просто так дацара. Муха бахара цо? И первый кхоьллина болу тӀулг буй, и кхехка а болабелла, короче, и на взрыв бахча. Big Bang, да? Теория взрыва, короче. Большого взрыва. Дела, да. И мича ву, мича ву, я чу ваккхийши. Вац, вац, мича. Собар дай, шаро движение. ХӀун дара хьо, цу тӀехь ма ца кхера. Чу ваьлча цхьаъ луьйш, ца луьйш цхьаъ, веза. Кху чохь Аллахьан луьйш бара. ТӀаккха хӀара мир вац, цо Сацве веза, хӀунда аьлла, ас Дела ма вийца бо Аллах вуьйцучаьрга. Дела Ӏад вита бо, Дала цхьа а аят ца дайтина, тем более иштта боьрша доцуш аяташ. Дала цхьа а насиловать ве ца баьхна, Дала нехан зударий, хӀунда аьлла, наложницаш бе ца баьхна, Дала буьйсанна тӀелечу нах магош пайхамар ца вайтина, Дела Ӏад вита бо ас. Со Делах тешаш ву, со Аллахах тешаш вац я вешаш вац. Шайн Аллах вийца, шуна священный Камасутра, Коран яйтина цо, цу чохь вуьйцуш верг Аллах ву, Дела вац боху ас. Со сайн къамелан бух бу. И бух болчу къамелаш ма де боху ас, ширк деш кхин тӀе. Аллах Дела вара. Сразу шахадат дало дезаш ма ву, и къамел деш верг. Ши Дела вуьйцуш ма ву. Вендетта. Нохчийн маттарх Дела олу, кхин ву олу. Дела. Нохчийн маттахь Дела. Аллах ма вац Дела. Дела — это имя божества. Я, имя, хӀара шадерг кхоьллинарг вуй, Бог олу цхьацца волчо, Ӏарбаш Илех олу, Аллах ца олу. Ва до хӀунда аьлла, немцош Год олу, ва до кхин массо меттахь ду-кх уьш. Яхве ву до жуьгташи. Сайн нагахь Ӏад витиш, суна а везара сайн Дела. Цхьа ван веана, мергара ца Ӏиттарх. Это со ма ву сайн маттахь, суна сайн маттахь алийти. Ну, и сайчо боху бохуш, со тешаш волу Дела тӀехьара шайн дермо ма хьекха боху, шайн Камасутра. ГӀад амале эн боху ас. Дуьйцург, нах, вайнахское язычество юй. Ю, ю, стопроцентно. Любой нохчи вац. Дела, Гела, Дела гурбан, Дела шен дуьхьа, Дала Ӏалаш долу, Дала маршалла долу, Дала могуш, любой Дела хьахош верг вуй, нохчи маттаца ву Дела. Нохчичо цхьа де ца доккху Дела ца хьахош. Цхьа де. Аса-м ца даьккхина сайн дахарехь. Цхьа де ца даьлла-кх со Дела ца хьахош. Чуьра ара волуш Дела хьахаво ас. Рицкъ да, охьахуьлуш Дела хьахаво ас. ХьалагӀоттуш Дела хьахаво ас. Кхетий, новкъахь воьдуш Дела хьахаво ас. Везан Дела, Ӏалаш ву я, могуш-маьрша сайн хӀусаме цӀа кхача ву я, иза доьзале дуьхьа, вуьштам, хьо курсе ву, со любое время кийча ву хьуна дуьхьа. Цхьа проблема яц цунна олу. Кхетий? Ахо, дов хӀунда деллера? Со хӀинца чу кхаьчча вара. Дов, ас Аллахо боху, хьажа, хьан а ваьлли цхьа хӀума, Аллахо боху аьлла дезачохь, Ӏарбой Камасутра яц хьайилан. ХӀокху Камасутра чохь Дала боху аьлла ду, ас хьагайта боху суна, муьлхачу аятехь ву Дела вуьйцуш. Цхьа а Дела ма вац цигахь, Аллах ву цу чохь вуьйцуш верг. И шайн Аллахе еза цӀе а яккхий, шайн Аллах вийца боху, со тешаш волу Дела Ӏад вита, цу тӀе бех ца луш. Со тешаш волу Дала и осал хӀумаш ца магадина. Вендетта, керста Ӏарбой буй, цара ма олу Аллах. Илах олу. Аллах олу цара. Вай нохчий. Ас дерг цара аьлла, суна кӀезиг бабар цара цигахь хӀун олу-м. Но Къуръан чохь ваздинарг Аллах ма ву вуй? Ву. Всё, так, Къуръан даийтинарг Аллах вуй? Ву де. Пайхамар ваийтинарг Аллах вуй? Ва тӀаккха сан Дела вита, сан Дела цхьа пайхамар ца вайтан, цхьа Камасутра ца яйтан, Коран аьлла цӀе тиллина долу сирийский дош ду, иза Ӏарбой дош дац, Давил дисаг, цу тӀехь яздинарг. Цхьа ламаз дац чу чохь, нехан зударий насиловать бан, бераш развод муха ян еза, зудийча дуьхьал зуда е, лай вийча лай ве. Со тешаш волу Дела иццал дӀаяьлла хӀума хила йиш яц боху ас лично. Со тешаш волу Дела Ӏад вита. Вайлара, мичахь. Йоккха словоблудие, кхин тӀаьхьа вац хьо дуьйцуш. Вторая сура, 178-й аят, словоблудие боху я. Вам предписано возмездие, дӀадоьшу вай тӀаккха. Раб за раба, женщина за женщину, свободный за свободного. Хьо тахана шаркъе ваьлча, хьан зуда йича, нехан зуда е езаш ву-кх цунна дуьхьал, и йийнарг е йиш йолуш вац хьо. Хьо хӀун словоблудие йича ву? А муьлха решение предлагать дара? Муьлха решение? Хьайн зуда йийча, нормально йина аша кӀентий, кхин. Тахана 21 веке ас хӀун решение предлагать йо? Сан личный, сан мнение яц цигахь, до Конституции ма ю вайна, пожизненно яхьа, пожизненно йо цунна жестокостью, тяжи, цхьа иштта йинехь, кхин до цхьа низамаш ду-кх охьадехкина дуьненна. А военный демократия йолчу нохчаша цхьана зудчунна дуьхьал ши стаг завалить веш хилла-кх. И йийнарг, церан уггар тоьлларг. И сен деш хилла гӀа? Ай, нийса ма дац. МостагӀа вац, мостагӀа вуй, цунна шайна юкъахь иццал, короче, къиза долу. Шайн зударшна тӀекховдахь, цара шайга оьхуьйтур йолу нир хаийта. Вендетта, деш хилла. Вендетта а дуьйцург ца кхийтарна цунна. А и аят эла цунна, но цунна маьӀна кхета ца девна. Эцу нохчийн маттахь, хьажа. Лай вац, лай вуй, хьан лай вуй? Ас и вийний? Со нохчийн матте доккхуш ву, хьуна цхьа а аят ца дой собар дина. Хьан лай ас вийний? Ахь суна хӀума ца до, я хьайн дан йиш я, со маьрша стаг ву, вай шиъ лайш болуш, хозяин, барин бохуш Ӏаш ву. Бусалба динехь Аллахо лайш лелабо, уьш бохка, царна дуьйцуш там бац, цхьа тӀехьа дан, шадерг ма гина хьуна. И чохь собар де, цхьа дуьйцучун юха а ца лелаш. Я ас хьан лай вийна, цхьа цо цхьа Ӏаш доцург аьлла. Собар де. Цхьа лай вийна-кх ас хьан. Ахь, короче, со вен йиш яц, хьо шаркъе ваьлчи, максимум ахь дан йиш ерг. Сан лай вац цхьаъ хьайна хазахетарг, хьажа, иза валийта вай йиш ю-кх. Всё. Ас хьан зуда йийний, хьан со вен йиш яц-кх. До нехан цхьа йоӀ яц, дехой, ненахой болуш. И е езаш ю-кх ахь. Сан хӀусамнана е езаш ю-кх ахь. Представь де. Бехкенга бен вац га вивеш. Хьо балтаьтта хӀунда ду, хьо Аллахе аьллачун дуьхьал ву? Куьг бехке, хьан дела аьлла, цхьа тафсир гайтахь суна, куьг бехке вег ве веза. Цхьа тафсир. Гайтахь цхьа. ДӀадеша. ДӀадеша, балтаьтта ца еш. ДӀадеша. Цхьа тафсир гайтахь, куьг бехке вег ве веза аьлла. Цхьаъ. Ве веза де, а муха ве кхиниг? Аллахьаца хетта, Аллахьаца. Цхьа минот ас хаттар дон, чтобы ты понял церан йолу система. Халиф вац мусульманши, цо лай вийна, хӀинца халиф ве веза-кх, вези, хьан вуьйр ву и? Дела воккхалур вуьйр вац, цхьа собар де, Вендетта, ахьа би ваьтто, собар де. Хьан вуьйр ву халиф? Халифо лай вийна хьай? Да, да. Цо хӀунда вийна хила веза и? Просто так и саму не, неважно, неважно. Допустим, вийна. Халиф хила вац. Да, ну, коьрта цӀий кхетта, короче, ши оьгӀаз вахана, завалил. Дальше что? Мила ву халифин, за лай вийна? Къади, къади ма ву цигахь, къади. Аха, къадис халифу назначать веш ву, но аш еш йолу наказание по исламу йийцин шинца, лай вийна аьлла халифин хӀун до по исламу? Простить доккху хьуна лаахь, возможность я юкъ. Не, лаахь, ца лаахь, короче, простить вообще ма де, простить ма де, ма де простить, хӀун до алийша? Бехке вуьйху, бехк боцург ца вуьйху никогда. Халиф вуьйху вей? Вуьйху. Шун и аят цу, и аят цу де, бераш Тимошенко вуй, бераш, не, зуда, бер дуй, гӀала ю а. Цхьа хӀума дойтун заммо. Собар де, объяснять дика ца до а. Хьажал, и аят, он показывает сословное различие. Оцу меттигехь йолу сословное различие шуй. Маьрша стаган дуьхьал маьрша стаг бен ве йиш яц, халифан дуьхьал халиф ве веза, понимаешь? Халифан, рабан дуьхьал халиф ве йиш яц, цхьа халифо 100 тысяч раб Ӏовиллахь, и ве йиш яц цхьа. Это установка самого Корана, Корано бохуш ду, аятца бохуш ду и. Вай цхьа а кадиш буьйцуш дац, это в самом, Аллах предписывает, говорит, свободный вещь, за него свободный ве йиш ю, но свободный вещь, за него раб ве йиш яц, зуда е йиш яц, и наоборот. Зуда йича хьан свободный ве йиш яц. Оцу свободныйчо и зуда йиний, хьан и свободный ве йиш яц. Я цунна зуда юьйр ю ахь, я цо простить, ахча а делла, цхьа кӀелхьарвер ву и. Но и ша ве йиш яц цхьа. Тебе Аллах это запрещает. И аят 178, сура Корова, это чётко говорит. Не, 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 бакъ дац. Ну, хьайн бакъ дац аьлча, дӀадолуш делира иштта. Къуръан чуьра аят бакъ дац боху. Историю ислама дин доцуш хӀумаш ду-кх уьш аша боху хӀинца. А свободный В истории ислама раб не имеет прав, а халиф имеет. И этот аят чётко это показывает. После ислама раб хилла вац. А хӀун дуьйцу, дуьйцу? Как это хилла? 64-й год тӀе кхаччалцам. ХӀе, и вай цхьа хьалха дийцина дин дуй вай, кегий долуш шен цхьа рабство дӀаяьккхинера ислам, мо тӀулг бар пайхамаро лелош гайти. ХӀунда аьлча жуьгти вара. Эшла, эшла. Вай королева Англис, вай иштта яьккхина рабство, да. Аллах реза хила цунна. Восстание рабов хилла за это 14 веков, а? Арабской стране ца хезна суна цаца, но в европейских хилла. Америка хилла, масийтта хилла Америка. А почему в исламских странах ца хилла? Собар де, ладогӀа, хьан хаттар дайта. В исламских странах почему не было никогда восстания рабов? Как ты думаешь? Потому что это харам. Во. Потому что, да, сама религия обслуживает. Собар ца хуьлу лай ведча. Да. Цаца ни разу не было восстания рабов, представить. Да, меллиш къамел ди. Ни разу в исламских странах, вот в христианских странах, в Китае, везде были восстания рабов, короче. Да. Собар де, были восстания рабов везде. Вот в исламских, мусульманских странах никогда не было восстания рабов. Конечно. Там буй? Цхьа хӀума ду, цхьа хӀума ала мега ас, цхьа хӀума ала мега ас. Цхьа хӀума бакъдерг аьлча, цхьа хӀуманна тӀехь нисбо ахь. До исламских времён, джахилия йолу хенахь, за одну убитую женщину убивали одного мужчину среди арабов. За раба убивали свободного. То есть и концепция, и цигахь обратно хилла. Вай, вай мичара яьлла хьуна, цхьа источник ю, а ша и дийца. Ю, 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 ю. Ву источник ю хьайда. Юха, допустим, цара шайца жахилийский хӀумаш лелийна, допустим, но Къуръан тӀехь бохург дуй, ахь раб вийча, ахь цхьа бехк воцуш хьа а веана, сан раб вий веза-кх, иштта вацош ву и, свобода лишить йина. Цу тӀехь ещё и за моё убийство отвечать деш вуьш а ву и. Иштта вселенский харцо Далла къобал ма йо. Ас бохург ду хьайна, ахь бехке воцуш раб вийний, и раб вийнарг вуьш хилла, и свободный. Ахь бохург дуьйцуш дац вай. Собар де, ахь бохург дуьйцуш дац вай. Вай 178-й аят, дика ла ца дезара. Дуьйцуш бу. Джахилия йолу хан, джахилия хила дуьйцуш дац вай. Аллахо иштта инструкци йол муха ло бохуш, и ду дуьхьа гӀоьрча, как Аллах может, Всевышний может давать людям такие инструкции. Бехк а боцуш волу, вацош волу лай вуй, иза за твои поступки отвечать деш и вуьш. Цхьа вогуттар харцо ма ю, вообще никуда, ни в какие ворота это не лезет. Да, даже для мусульман. Рабаш ба ма бац, аш му бай. Везан Дела, хьан дерзиш, сабар деш, сабар деш, сабар деш, шуна хӀун хилла тахана, массарна хилла. Оцу стага оцу аяти толковани юьйцу и. Типа хьалха бусалба дин далли, иштта и лай вийча, цунна дуьхьал, короче, маьршнаг вуьйш, короче, харцо яра цигахь, куьйга бехке волу маьршнаг вуй, лай вийна волу, и воьра. ТӀаккха юха Аллахо и аят дайтана, хӀан-хӀа, лай маьршачо лайна вийнехьа, лайха маьршнаг вуьйш вац, лайна дуьхьал лай ве аьлла, иштта аят дайтана боху цо. ЛадогӀийша вовше. Суна цо бичара, ас хаьттара цуьнга бичара, юха со тафсире, цӀи муьлхачу тафсирехь хезна суна. Подождите. Ибн Касири тафсирехь оцу аятана дӀадоьшуш цигахь яздина ду хьуна, иштта цхьа племя яра. Цу хенахь нийса яцара боху церан полная установка. Что это меняет? Да, да, да. Что это меняет? Предложение Аллаха. Ничего не меняет, абсолютно ничего не меняет. И ду дуьйцург, предложение Аллаха убивать раба за раба, это дикая, дикая, страшная несправедливость. И ду цигахь дуьйцург. Что они там творили, это Йола, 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 Тесла, ажа, йола дугӀуш. Джахилия йолу хан ислам дин далли. Свободный саг вуй, цо раб вийча, и свободный саг вуьйш хилла. Цу хенахь, эцу ТӀаккха хӀун хилла хӀинца, хӀун хилла хӀинца? Ас справедливо хилла боху хьоьга эцу хӀуманна тӀехь. Цхьа хӀума хилла, хилла, джахилия хилла, нийса боху. Джахилия справедливость хилла, потом исламо несправедливость, яъни раб вийча, раб вий аьлла. Дальше что? Дверь, ну, там есть разные мнения тоже. При чём здесь мнение? Не, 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 там есть разные мнения, но, там есть разные мнения, но точно говорится, не убивается мусульманин за неверного и свободный за раба. Салам алейкум. Уф, вай забыл. Бэкграунд важный, я. Главное, инструкция от Аллаха, от справедливого, якобы, Аллаха, бехк боцуш стаг ве бохуш. Это ещё ваца вин, рабство, раб вин таг вуй, раб вин таг вуй. Его заставляют работать, он лишён своего этого статуса, воли лишён, короче, то есть униженный. Саг вуй, ещё и ве бахи, короче, цу хӀума дин доцучахь. Вы представите, какая страшная инструкция. ХӀокху до 17 бохучунга хьовсийша, вахийна бакъ дац и. Хилийша, хӀара хӀунда латтош ву шох, чохь вара, бусалба вац и таг, со ца кхета. Со этӀа дог. Отбита нах. Ва цхьа аят къобал деш ма вац и, хьажа, цхьа аят къобал деш вац и, цхьа хӀума къобал деш вац и. По Европе мел веанчо цхьа ялх аят уже къобал. Вай уьш дӀасакъехкаш, хьайнца къамел дийр ду вай. Надо же диалог. ДӀасакъехка бен ца боху ас, хотя бы аят къобал деш цхьа саг хила везий. Ну, да, хӀума дац ца хой, цунна. Ма бале бойла хӀара кафирш бовла хӀара, хӀара кафирш дела, бӀаьрг баккха везаш вац со, хӀара кафирш дац. Аят къобал деш. ТӀелацам дезар дон церан. ТӀелацам дезар дон церан, иншалла. Лайна вийна пайхамар дела. Къамел дан мега. Къамел дан. Къамел дан. Ас тӀелоцу шуна ша ду. Самурнеш, кху чохь пхармате атта ба буй. Юный парматята буй ба? Со кешна вердехь ву. А тӀа хӀокхунна хӀун до вай? 5:45. Душу за душу. Собар де цхьа алгӀа. Дика калибр ю. Вай чу баьхкина хьаший къамел дайтийша, цхьаъ хоьттуш бу уьш. 5:45, душа за душу бохуш, собар де, он, и толковани чуьра, и аят отменять деш ду аьлла йолу, и важа аят далийна цо. ХӀинца оцу аяте дӀа а вахийтина, и мел чӀогӀа Ӏехавина, уьш мел чӀогӀа Ӏехабо бусалба церан Ӏеламнаха цунна хаийта, оцу аят тӀе дӀавохуьйту вай хӀинца. И душа за душу бохуш долу аят а вай и хьанна яздина дара хьажа. 5:45, дӀадеша, вон вай. А, жуьгташийн хилла долу закон ду ца боху. Вот, и жуьгташийн закон ду. ХӀокху тафсир деш болчара жуьгташийн закон хьа а эцна, бусалба динел хьалха хилла долу жуьгташийн закон, бусалба динел хьалха хилла долу жуьгтийн закон дуй? Бусалба динел хьалха даийтина ма дуй, дуй? Жуьгтийн закон. ТӀаккха бусалба дин, собар дайша, хьайн Дела дӀа вина детта, сацан дӀавала, собар ден цхьана секунда, ва, цхьа да вистхила ю чу ца. Собар де. Инзаре хӀокху квартира чуьра ара ца кхоссийта гӀерташ, короче, цхьа меллаша вистхила гӀерташ. Кхуссар ю хьуна пхиъ. И бусалба дин, и жуьгтийн законна, и бусалба динал хьалха деана ду. Бусалба динал хьалха деана долу законно отменить муха до бусалба дин, оцу цул тӀаьхьа деана хилча, бусалба дин чуьра закон. Ойла е хьо. А, бусалба дин, Забур ду ахь дуьйцург. Забур чохь Аллахь дешнаш ду цхьацца деш. ДӀавала, хьайн Делан дуьхьа дӀавала, хьоьга забули, мабули, пупули ца боху. Хьоьга душа за душу хьуьлла жуьгтишан предписать дина дара боху. Жуьгтишан предписать дина долу хӀумо хӀинца доуьйтуш долу Къуръан чуьра аят отменить муха до? И 176-й аят дуй Бакъарат чуьра вай дуьйцуш долу. Иза бусалба нахана даийтина ду, закон хӀинца даийтина ду и. Тафсир дечо баха, тафсир дечо баха хьаъ эцна. ХӀара бусалба нахана даийтина долу аят хьуьлла хьалха жуьгтишан даийтина хилла долу законни царний отменять деш ду. Отменять деш ма дац и. Бред, бред. Реально. Ну, хьажал цхьа хӀума ду шуна, и Аллахо Пхьармат, пхьармат, пхьармат. И аморальный хӀума дуй, и Аллахо аьлла бохуш ду цигахь. И это всё автоматически возвращает нас обратно на стартовую точку. Аллах не может давать такие инструкции. Отменяет их он потом, не отменяет их он потом. Всевышний не может такую чудовищную несправедливость на кого-то, короче, кому-то предписывать. Отменил он это, не отменил, это не важно. Тесла. Ой, пайхамар деваш. Газо дӀадеана те Ӏача дохка, газо я йо. Причём здесь, собар я, и кино хьажа, цхьа девашин копьёт. Реальный случай. Ну, допустим, хилийта и случай. Лайно, лайно свобода да, деваш. Да, хӀу хуьлу, хӀу. При чём здесь это? Уьш бусалба бац вообще, уьш собар дай, собар де, Тесла. И лай ва бусалба, пайхамари деваш, и Мухьаммади деваш вуьш хенахь, цу хенахь уьш бусалба бац, и лай бусалба вац, уьш ицциц бен бусалба дин даржа долуш дац. Ну да хилча, при чём здесь это? Керст лай ва вийна ву и. А, наказывать деш вийна ма вац и цо, короче. То есть при чём здесь вообще тут идёт судебная система? Лайна гечдина пайхамар, оцу лайна гечдина и. Да плевать мне, Ди чу ду цо геч, закон довер дуьйцург шариат. Аллахо яйтина инструкцию чу со аморальный. Представь, хьажа, Аллах говорит, вот этого можете изнасиловать. Вот цу хӀумма ца дина изнасиловать, ба? А ты потом цхьа хӀуна яьллина Къуддузо изнасиловать винера. Цхьа Аббазо, при чём здесь это? Хьоьга Аллахо исан инструкция елли? Это чудовище. А, изнасиловать ца веш, Ӏад витинера бах цо. Изнасиловать цхьана Къуддузо ца веш, Ӏад витинера. Бред же это. Тут ему говорят, что есть предписание всем мусульманам до конца времён, а? Короче, шайн лай ву, и вы че можете в ответку лай завалить этого. Вац лай. Тесла, Тесла, хӀинца цхьа хӀума бара хаьа. Иштта дио сурта, дио аьлча, ас зударий насиловать бан магадеш ву, хӀара хӀун пайхамар ву аьлча. Американча дина иза-м бара. Американцы лайвич, как раз народ. Наверняка на этом и негрш болуш, за мят оцу хенахь вовша негрш вай нитехь цара лайш. Суннат лардеш. Суннат аьлча аят дац коранический, суннат и товш. Завалил моего не. Бразерс кинокомпания, гохэр хьадисчи, сценарий яр дӀаяхьа, перевод дина, хӀокхаьрца царна кино я. По сценарию Библии снимают фильмы, ну и по И харцо, да, популяризировать деш ма бу, что он делает. И харцо юшун, и 178-й аят, и 178-й аят харцо юшун, сун цхьа дациг юшун, и оправдать долуш. Ни Ӏелам саг, ни Супермен, никто, короче. Абд бин Абд, бин Абд дуьйцигахь, бил Абд, ха, Абд бил Абд. Раб за раба, кхехун арабский уьш бац, даже на оригинале можешь понять. Раб за раба. Кху чохь Дела собственность яц и варх. Эла боху ду да. Бог. Изначально цхьа цӀе хилла хир ю, но потом превратилось в слово Бог, да. Отец, все творец. Не, эла боху цо, эла боху, иштта, ну, эла ву князь, иштта, лорд, царь, повелитель, господин, лорд, лорд, ха. Господь Бог, да? Господь Бог. Господь Бог, да. Эла боху, я, элита боху, дукха элита, эла дошан тӀера хьадогӀуш догӀун, элита. Элита ю-кх. Эйло, эйло, элита. Элита ю. Элита ма хилла вай долчу. Небольшой группа. Кстати, именно греки Черноморские побережье осваивали, видимо, вай цхьа культурные. А Дела боху ду. Дела боху. Отец, творец. Повелитель мощи. Дела боху. Да, Де Эл, Ден Эл, Де Эл, Дуьххьара Эл. Илах боху ду. Илах боху ду. Илах боху, цӀу боху ду-кх, цӀу. Нохчийн маттахь цӀу боху, Аллах боху цхьаъ ду-кх. Бог, божество. Артикль «ал» боху ду. Артикль ду-кх просто определённый. Цхьа хӀуманна тӀе вахарш ма вуй со. Если ты хочешь Аллах назвать боху, конкретного. Алли и Илахи вовшах тоьхна и ду аьлла гӀерташ ву йо. Нет, если ты называешь, говоришь артикль, значит, ты подразумеваешь что-то определённое. Да, да, шорта Делой бу, шорта Илахаш. Ал-Илаха царна юкъе определённый цхьаъ ву. Дела мостагӀий, шу хӀун деш ду? Вин де? Хьо хӀинца дийна Дела мостагӀий бац кху чохь, Аллахьи мостагӀий бу, Дела мостагӀий бац. Собаде, Ибре. Ибре, хьоьга вот, Ӏади вин де, дӀа саца хьо, хьоьга дош вац, Ибре минус ву. По очереди дистхили вай. Выпускайте Кракена, выпускайте Кракена. Вистхили, террорист ша, вистхили. Террорист вац, а бохуш вер, ичкерист ву со, террорист вац, Ибре. А ешол террористический. Собаде. Ӏаде, вин де, твой ши вухто, вистхир ву, собаде, хьо Ӏаде до. Ибре. ХӀинца гатнаш кечдо аса, уже велхам вийр вац. А, хьайн дестийчун до, ойла еш, Ӏадий. Сте Аллах ю ма аьлла ас хьоьга. Ӏадий ас до. Ибре. Хьо дика ду, иш. Десте бидӀа. До баде а юхь гойш къамел до, я денал дацара, Ӏадий до, Аллах ю бо. Хьо боьрш елахьарам, къонах валахьарам, шайн дуьхьа дохьал къамел де дара. Со баде Ибреми деш ву со къамел. Хилийта вендетта, вист хилийта. Ма хьийза бе, ма гӀийла ма е, гӀийла ма е, да, гӀийла ма е. Ибре! Дика ду, Ичкери юьйцам ю, Ичкери. Даккха дика ду. И Кадыровчин дуьхьал ву боху ахь хьой. И Вендетта Кадыров цхьа йисте муха оза ву ала? Со ма вац, цхьанна Кадыров, собар де, собар де. Жоп далийта, собар де. Со ма вац цхьанна Кадыровчин дуьхьал. Кадыров чу ю вообще? Не, хӀинца структурехь болх бина, хьан Ичкери вежарий бу бохурш, бай а бай, хӀинца цаьрга болх бина, хьан виъ стаг ма вуй. Директор хилла ма мега шуна. Собар де, къамел дийцийта бециг. Во-первых, Кадыровч вообще такого понимания са яц. Да хӀу ю, кафирш буй иш, собар де, кафирш ду так. Кафирш буй иш, то. Хьо русский, хьо русский, и, как бы, силовой структурш, русский силовой структурш юьйцуш хьо валахьа, русский силовой структурш, уьш вай махка незаконно ю. Цига, собар де, цига разный контингент нах бу. То есть там есть люди, которые совершали преступления, и там есть люди, которые, хӀокху Закаев вара, хьан сурт тӀехь волу Закаев вуй, цо, Удуговси, Яндарбиевси, цара лелийна йолу исламистский политика бахьана дац вайна хьан чу а баьхкина, вайгара мохк хьа а баьккхина, и сами убежали когда. Вот этим людям пришлось в этой системе как бы полностью под их натиском как бы смириться с этим, да? И там таких тысячи. Люди, которые в этой системе невольно находятся, но у них как бы у каждого своё там, скажем так, ну, хӀоранна шен цхьа степень ю-кх цигахь, то есть преступникаш бу цигахь, преступникаш боцуш бу, и это надо будет расследовать всё. Дика ду, да, хьол Вендетта преступник ма ву, хьади законе преступник ма вуй. Валичан тӀемалоцур ю вай преступление. Вендетта ахь цхьа хӀума дайло деза, цо цхьа преступление. Ас хьуна до, хьайн номер кхосса, ас хьуна доказательство йо, дика дуй? Через номер бан ца это. ХӀокху чу кхосса, наханга еш. Собар де. Суна хӀун дан дика ду, Ибре. Собар де, Ибре, второй вопрос, доци. Опубликовать, публично опубликовать. Шайн дел даш дӀатасийши, халиф, дӀаваьхкийши. Дика ду, да, второй вопрос. В данный момент халифо хьагойтучул полностью шен деятельностью, цо там кху чохь хуьлучара, кху чохь къамел деш волу спикерш, цара хьагойтучул шайн полностью агӀо юй. Иза чёткий позиция ю за интересы чеченского народа, там, чеченских интересов, за интересы чеченского там вообще национального самосознания. То есть на этих позициях лаьтташ бу кхузахь нах. А вот хьо санна берш, цуьнца тӀом беш бу, плюс шу цхьаьна вовшах а детталуш, шу Ӏаш долу группанаш юй, цӀера связи а буьйхуш наха, хӀун а динарг цаьрга дӀа а кхайкхуш, цаьрца совместно террористический сеть юй, русский тӀехьа лаьтташ болуш, и русский оккупационный, и силовой структураш юй, цаьрга полностью орца а доьхуш, и шайн терроризм распространять еш, цу чохь Ӏаш ду шу. И ду аша хӀинца данный момент. ХӀинца аьлла велина, Ибрахим, цуьнга алийта. Дика ду, да, Ибрахим. Хьажал, блокировать ма ве, Алла, дика ду, Ибрахим. А хьайн йисте озош берш муха? Единственное, хьажал, ас цхьа а кхуза озийна вац суна, со цхьанна йисте а вац суна. Не. Со один из таких, просто цхьа кхуза отмазываться деш, сразу дӀаолу, дӀаделла ву полностью Путин, цунна тӀехь, цунна тӀера дуьйна дӀабуьйлабала, цунна тӀехь мел леттачарна тӀера полностью дӀаделла ву. Но при всём при этом, хӀара цхьа кхузахь цхьаъ дуй, хьуна тӀехь буй, со тӀехь вуй, хӀан-хӀа, кхузахь иштта дац. Со один из ву, который вообще-то на общественно-политическое движение подписался Один из не самых первых, короче. А, дика ду хӀинца. ХӀинца оцо дуьйцуш дерг бакъ ду боху, хьажа. Ахь до первую очередь йисте узийна стаг до, хьажалахь. Крикс аьллиг, Криксу, цуьнан дас. Ещё раз повторяю, кхуза цхьа а йисте ийзош цхьа система яц. А, дика ду, хӀинца хьажа. Крикс бохучу, оцуьнан тӀахка волавелча хенахь, оцуьнан дас до, шайн йоӀ насиловать йина Криксий дас до. Вендетта Ӏийда шайн дес. Хьажа, собар де, собар де. ХӀинца хьажа, собар де, собар де. ХӀинца ахь и дуьйцуш долу хӀума дуй? Точно так же хьоьга а дийца йиш йолуш ма ду кху чохь, хӀунда аьлча ненаца хилла, йишаца хилла, цхьа хӀунда аьлча хилла. И вайн цхьа, это просто болтология хилла, дӀа ма долу иза. Цхьа интерес. Кхинчу эфирехь до, Криксо ша подтвердить дина ма ду шайн да вийна, действительно, шайн йишина тӀекхойду до, шайн гергарчу наха вийна аьлла, ша подтвердить ма дина. Суна ца хеза, цунна хӀун подтвердить дина, хӀун ца дина, суна вообще хеза дац. Дика ду, 75% бусурба ву бохахь. ТӀаккха хьайн АллахӀан муха лоьйту, хӀара жӀаьла хьала а даьккхина дуй, Вендетта. Ай, Дала де, АллахӀ луьйчун хӀун дан деза? Собар де, собар де, Вендетта сан цхьа а жӀаьла де со дац, Вендетта жӀаьла де, жӀаьла, я и сан жӀаьла дац, я кхузахь Парматиаташ бац, я кхузахь Ибрагимовч бац, я Кадыровч бац. Ахьа дуьйцуш долу хӀума дуй хӀинца, сан цунна ца вой, АллахӀан луьйш верг хӀун аьлла дуй, и мичахь аьлла ду, бух баьлла бой ахь, тӀаккха уже с этого можно будет. Вой, хьо цхьаннах 75% тийша хилча, хьо цхьаннах тийша вийш вац ахь, хьо АллахӀ. Бух баьлла бел, мичахь бу буха, АллахӀан луьйшучун хӀун дан деза? Вай, хьайна ца хаьа хьуна до, хьуьйла. ЖӀаьла кхин хӀума дацахь, хьан жумма до. Ас хьуна айт Дала доккха, АллахӀан луьйчарна. АллахӀан луьйчарна юххера дӀавойла, уьш лийна бовлалц. Юха тӀе а ван, церца юкъаметтиг лела мегар дуна. Юкъаметтиг лелош вац со хьуьйла, жӀаьла ду ала гӀерташ, оцо Вендетта, со хьуна. Хьо кефираш болчу хьан хӀун дан веана, бераш ма Мела. Собар де, собар де, собар де. Хьажа, террорист, хьо веллай къамел дина. Террорист вац, хьо ву террорист, со вац до, террорист, хьо вац до. Террорист ву, аьлла, ас хьуна доказательство дой, хьуна Хьажа до, Ибре, хӀокху Европо признать вина до, хӀокху аьлла дерг дош до, поддерживать деш верг, Закаевн йистехь ву, со террорист вац, хӀокху Европан хаьа, со террорист вац. Хьан Закаевн тӀехь хьо дӀалачарах, абсолютно это тебе ничем не поможет, а еш йолу террористический призыв шу, аша цу группе чу ваха а хуьйш, уьш еш йолу, уьш вайга полностью йолуш. Валла, со шек дӀа ма ца волу, хьайн Путине дӀа а хьой, хьайн Кадыровга дӀа а хьой, аса мерг кӀел туха, суна хьан Кадыров Путин, хьажал, Путин полностью хьайниг ву, Кадырка полностью хьо санна церан бичча цхьаъш ду шу. И шу как раз таки цигахь ваха а хиъна, шу дуьйцуш ду-кх, Путин ара тхуна мостагӀий бац, хӀун аьлла дина бац. Путин, веди войска, Рамзан Ахматович, кхузахь, тут, короче, нас насилуют, хӀун аьлла дина, атеисты, безбожники бохуш, аш ду шу. И ду аш дуьйцуш дерг. Ибре, дика ду, хӀинццал Закаевн до, мотт хьоькху, Закаевс дий аьллиг деш, цуьнан жӀаьла хила лелла ма во, оцу байракх хьала айи аьлла, байракх хьала айеш, оцу Ӏункар вотттаьча, ракам вотттаьча, ракам вуц лелла ма во. Собади, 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 чӀогӀа дукха. А, ца дина ала до, Закаевс до, дий аьллиг деш, лелла вац. Сацви, чӀогӀа дукха мела цо. Собади, Вендетта, хьайн дев дуьхьа дӀаваьлла, собади. Ас хьо вотт. Дел да ма тамашийна таг ву, Ас хьо ракам ваьхтин до, хьо Собар де, сацви, сацви, цхьан секунда. Вендетта, хьо ма тамашийна таг ву, собар де, накъост, Вендетта, цхьаъ вистхуьлуш хенахь, юкъалчу вообще похрен, дӀа чу вист ма хуьлу, хьо. Хала со чаму. Хуй, я, хьо, ша хӀинца Закаевец царний ву, террорист вац, Закаевец вай гуша боху кхо. А хьо Закаевец царний хилла, хьо жӀаьла ду боху кхо, значит, хӀокхо ша жӀаьла хилар къобал дина, Закаевин жӀаьла ду хӀара кхета, цундела, хьо, да, цундела хьо жӀаьла хилла боху кхо. Дах, собаде, хьо. Собаде. Хьо нохчалла дийча, петух. Хьо нохчий яц хьо до, хьо до стукачи заявление я деборига, хьо хӀун хилла да хьо? Хьо петух ца хилла да, заявление кериснах. Дебило, кхузахь цхьа заявление яц, хӀокху каналаш чохь полностью контролировать деш, шу террористаш легӀа а лоьхуш, специально кхузахь болх беш. Орган шу специально соответствующий для этого. Ибре. Ахьа цхьаммо дийца а ца оьшу. Даже шаьш и запись хьа а тосуш, иштта ситуация ю кхузахь. Что аша юьйцучул цхьа стукачокаш бац кхузахь. Собади, Ибре. ХӀинца аьлла ваьлла, хьажа, со цхьаннах лоьцуш вац хьуна. Францехь ву со, Хасанов Адам ву. Парижехь Ӏеш ву. Собади, дӀаалийта. Собади, дӀаалийта, хьо Францехь хьа а ве, хьо суна юьхь дохьал ву те. Ас хьо до гор ваттийна, бага тӀен вула ду хьуна. Ас хьоьга цӀуб дайтар ду, кхетий хьо? Да, да, собар де, собар де, собар де. Собар де, Золотой середина, собар де. Собар де, цхьа мали. Ты голубой вор, представь. Шен золотой середина. Закаев золотой середина. Пайхамар ма ву голубой. Закаев золотой середина тӀера и кхана цхьаъ, короче, метта ваьлла. Так, хӀинца вай ши хьаша вуй, цаьрга фидбэк йохур ю кху. Гой шуна, хӀорш бу шуна хӀара бусулба нах хӀара, Аллахьан тӀе а гӀоьттина хӀара движение дӀатоькхуш. Машалла, Аллахье лоьмаш, львы Аллаха ма буй уьш, а львы, как известно, самые голубые животные. Эй, хӀун дало, хьовсийша просто, тхо хӀокху меттехь ду, тхайн адрес дойту, оха шай ег йойту, хьовсийша шай хӀу чехь ду. Отвечать доккху аца Адама. Унхи ма дац, шу чехь ца дац, вай хӀукумчохь ца хьовса. Цо ца доллахь, ас доллар ду-кх иза. Хезий шуна? Собар дайша, собар дайша, массо а собар дайша, хьажа, Зубайр вуй хьо. Хьо цхьа кхетам бийца веанехь, оха меттехь кхетам бийца маршо ю. Хьо наг санна цхьа террористический угроза, ас сразу петушня олу цунах. Шен йолу цӀе йоккху ас, террористический угроза, петушица. Ибрахим, цо ша доллар ду боху. Собар де, собар де. И террористический угроза еш верг иза петух ву. Просто как есть название ю иза. Нормальный саго и санна долу хӀума ца леладо. Цундела уьш ма е террористический кху чохь заявленеш, уьш а ца еш, хьо цхьа кхетам бийца вогӀуш вуй кху чу. Иштта, иштта хӀума ду, хӀокху кхузахь нийсо ю, бакъо ю, харцо ю. Кху чохь хьоьга полностью микрофон хьала а латийна хьоьга къамел дойтур ду. ХӀара даже луьйш волу Вендетта вуй, даже иштта Аллахьан сий тӀе кхуьйчу и хӀумаш леладара, иза ара тосу кху чуьра. Гой, иштта Ӏад ца Ӏара, юхара даже ара а тосуш шуна микрофон хьала а латийна. Кхузахь бина аьтто бу, цундела юха а дехар ду массаьрга, кху чу чубевлча, аккуратно цхьа кхетам юкъа а биллина и бийцар. КхидӀа йолу цхьа петушица деш йолу угрозаш уьш вообще цхьанна метте хьокхуш яц. Дика ду, хӀа, мегаш ду. Ибрахим, Ибрахим, оцу хӀума вуй, хӀума вуй, оцу накъосто, ша адам вац, мила ву, собар де, ладугӀа, собар де, со перебивать ца веш. Собар де, собар де, собар де, собар де, со перебивать ца веш. Со вар, со ваьлла, хьо вистхила гӀерташ, со ваьлла ма ваьлла, хьо вистхила, собар де. Аса ца боьрша оцум, ша доллар ду боху, адам долуш дерг. Проститутка ма дазо. Собар де, ладугӀа. Ибрахим, дӀаяккха и ЛГБТ. Иши мекъни, хьо вуй, е цига хьаш. Собар де, собар де. Цкъа цхьаъ вист а хилли, юха важа вист хилли, иштта хӀума де, кху чу мостагӀа валахь, кху чу милла а валахь, чу веана, и маршо а юьйцуш. ИбрахӀим, мостагӀа яц, цо ша доллар ду боху, баг и, иза голубой вуй, цуьнгара хӀун гӀатта гӀерташ ву, хӀун дийцийта гӀерташ ву цуьнга вай? Ас хьуна доллар ду боху ши мекх дерг. И мила ву, Адам ву, и мила ву, золотой середина. Золотой середина бац? Нохчи, да. Так, шу ши, и думан хьо дийциг борз, иштта нохчи бац цунна. Оцу Аллахо иштта хьайн кара. Са хӀара тӀаьхьа юьйш ю бах, са хӀара тӀаьхьа юьйш ю бах, со шуна со ца хезчух тера ду хӀара, суна ца хаьа, перезапустить сан йиш яц шуна. Дальше иштта тухур. ЧӀогӀа дехар ду, доккха дехар ду, массаьрга, мекхаш долчаьрга, мекхаш доцучаьрга, золотой середина тӀехь болчаьрга, массаьрга. И петушица, как бы, в основном террористчик ду иза петушица деш бу. Петушица ца деш, нормально кху чохь, цхьа кхетам юкъа а биллина, со кхузахь вуй, хьо кхузахь вуй бохуш, цхьа абсолютно цхьа кхузара и Европера ЛДПР яц, иза а ца езаш йолу къамел дуй. кху Европера, ЛДПР-игара, короче, вай помогите бохуш хьабаьхкина болу нах иштта къамел дан ца деза. Хаза аккуратно шайн йолу статус ю, цу статусехь, цу позицехь къамел дичахь девлла. Шуна кху чу нагахь санна цхьа мостагӀа шу лоьхуш делахь, дуккха а меттиг шу шуна дӀагайта полностью. И нагахь санна кху чуьра берш шуна мостагӀа балахь, иза уже, значит, шу шайн позиция, короче, шаьш выбрать йина аша. И цундела кху чохь еш йолу и террористический угроза ши иша болу палла шуна цунах шайн бала хир бу шуна. Всё, со вела, хӀинца дистхила вовшах иштта дӀа а кховдуш. ИбрахӀим, хӀуй, я царна и петушиться дан вообще желание яц, петушиться дан гӀерташ вац. Оцу стаг чу а ваьлла, оцу хьуна хеза ца хезар ца хаьа суна. Оцу адамийн меттана хӀун яхь динарг аса а лур ду-кх и бага бохуш, короче, и къамел деш ву и стаг, хьо цунга суна ца хаьа, после этого, короче, лар тӀехь вистхилира. Ну, голубойчеран бехк ма биллайш. Церан цхьа бакъо ю кху чохь луш любой. Цара Вай главное, голубой валахь. И хӀума цара ца дийцчхьана, и шайн секс юй, бехк ма биллайш. И задний, и передний, хӀун а динарг, уьш а ца дуьйцуш. Ма дийца, уьш, и хӀумаш, ма дийца. Цу успокаивать бо, а так, голубизна ялахь, дан хӀума дац вай уже, вайн юкъа. Со кхета, дан хӀума дац вай, и цундела и дан хӀума доций хууш, цхьа ала гӀерташ вара со, со цунах дӀа а тоьхна, ну, цхьа, цуьнца къийсавала гӀерташ ву моьтту хӀара ду, вообще цуьнца къийсавала гӀерташ вац, и голубой хилча, иза цуьнан шен меттиг хаа еза, и массарал тӀаьхьа хила везаш ма вуй иза, массарал хьалаваккха везаш ма вац голубой. Голубой, со ву ала гӀерташ ву. ХӀинцалц, короче, шайн адрес ала шаьш, долу меттиг ала шаьш, беш талахь, хӀун яа дин, бохуш, цхьа чӀогӀа бойнаш бара кхуьрш. ТӀаккха адрес шайн уже цхьана шарахь хӀора дийнахь шайн мекъал и адрес дича кхин хьа а ца баьхкина, хӀинца кхара долийнарг ала гӀерташ вара со, шаьш долчохь дийна бохуш. Цхьа вай шайна тӀаьхьадовлуш долуш санна дац хьаъ боху вай цхьа, вай шайна цхьа дан гӀерташ дерш долуш санна, хьан дуьйла со хӀокхахь ву бохуш, хӀинца и йолийна кхара. И ала гӀерташ вара со, ма ца боху. Оха личке чу ю суна язъеш, сразу дӀабай и мазохизм ю, и пазохизм ю, ва кху чохь мила ву хаа ма ца хаьа. Юха чу хьаьжжина и нах цара хьежош долу буьйха багий, тхайра Закаев вуй, хӀун а динарг вуй, кхунна тӀаьхьахӀиттинай, цара бохуш йолу приказаш выполнять дой, хӀара хӀума хаза ца хезча, и нах муьлш бу, хӀун ду, цхьа вывод ялур ма яц кхузахь. Кхета со ду полностью буьйха багале еш, кху чохь дӀаволавелча, уже дӀа ца вайча, ца волу иза. Ну, цо хӀун дуьйцу цкъа оцу наха цхьа хаийта дезаш ма ду кхузахь. ИбрахӀим, и Закаев цхьана метте хьокхуш вац, оцо иштта, цунна сий опускать деш, боьха деш дуьйцуш, короче. То и лайш использовать деш, нах Ӏотте ош Дала бац, оцу Закаеве сий, цкъа вообще цхьа интерес хилла, я цунна вообще ба ас, короче, кхета со, аса-м он говорит, не, человек, который говорит, ас хӀинца хьуна из дийр ду, важ дийр ду, боьха хӀума али, со Закаеве соратник вон. Ты понимаешь? Да, хийти со. Аса-м вообще хӀинца оцу нехан Идигов хуьлу иза, Закаев хуьлу иза. Я не знаю, Сараляпов хуьлу иза, милла а валахьа. Оцу нехан церан деятельность юй цара лелош йолу общественно-политический. Вот имеется в виду, политисламистский деятельность. Вот иза ю цигахь новкъа. Иза ю вай юьйцург. Аса цхьа простой и дехьа а ваьлла, шен там ламаз, марха а деш, шен хьажа цӀа а воьдуш, и Ӏаш сага, цуьнца вообще как личность церан цхьаьнций бала ма бац кхузахь. Тысячу раз кху чухула дӀадуьйцуш ду вай, шайн полностью Ӏежа байракх а еш, шайн дин дӀа а хӀоттуш, шайн цхьа маьждигаш дай, цу чохь мулит деш. Шайн аша дальше тоьхча вообще цхьа а бала бацахь шуьца. Но когда вы чеченцам навешиваете какие-то низамы, какие-то шариаты, халифаты, вот в этом случае не получается. Вы как бы уже на разных сторонах хуьлу кхой, как конфронтацию доьлху кхой. Ну, всё равно. Ва массарна мегаг хьуна мага, ИбрахӀим, массарна мегаш даг хьуна мага. Закаеве представитель ву, хьуна ас из дийр ду, важ дийр. Это, представь, я, представитель, вахата, например, цхьа переговорщик. И он там сразу же, со оцун представитель ву, ас шуна иза дийр ду, важа дийр ду. То есть он и полностью своего представителя, вернее, представляющего, опускает ниже плинтуса. Не, акхарна цхьа Закаев, Закаев, аш вообще хӀу йийца, цхьа дӀадуьйцучу нах, хьадуьйцучу нах шаьш отчёт йой аш. Причём тут Закаев, цхьа халиф ву иза, мила ву иза? Ва и любой цигахь и, я не знаю, цхьа голубой вала, милла вала, и нохчийн гӀуллакх цо дийца а дуьйцуш, полностью и нохчийн гӀуллакх айдина, цунах, как бы, полностью включиться а дина, цу хӀуманна задействоваться а дина, полностью тӀевирзина, нохчийн гӀуллакх цигахь дуьйцуш волу саг, цуьнан хӀун а динарг, и артист хилла, цхьа хӀун а динарг хилла, хӀокхузахь и дуьйцун, цигахь цхьа хӀун а дина пайда боцуш велари, и вообще тӀехула дӀаду-кх иза. Цуьнан цхьа деза, цо хьалха хӀун а динарг, жима волуш школехь лелинарг, цо хӀун а динарг, вообще по барабану. Важно то, что он сейчас вот на позициях, которые там шен нохчийн къоман сагатдеш, шен цхьа нохчийн гӀуллакх лела а деш, цу тӀехь лаьтташ хилча, всё, вот, сколько он на этих позициях стоит, столько он, его надо вот воспринимать по его делам для общественно, там, национального дела. Всё, нагахь санна вац и цу тӀехь, гучуволу хьуна, цхьа исламисти, цхьа халифачи, нохчий использовать беш, всё, цигахь дӀайолу цуьнан йолу интерес. Потому что уже нохчийн къоман интерес яц цигахь. Цигахь уже чекхйолу, где начинается интерес идеологии, там, религиозных и так далее, там заканчивается интерес чеченского народа. Границу цигахь. Если хьо и идеологиш, хьо и шайга нохчийн къоман пайдехь ерзуш вуй, как бы нохчийн къам на первом месте ду хьан, цунна дуьхьал мел догӀуш дерг ша дерг и дӀа а дайина, и цу нохчалла кӀелдахийта хьо оцу позицеш тӀехь хьо хилча, ша болу и бусулба нах использовать бина, кху дуьнен чохь мел йолу молланаш использовать йина, нохчийн къоман пайдехь ерза, это тогда понятно, окей, ты стоишь на интересах и позициях народа. Но когда у тебя интерес и позиции установить халифат и из чеченцев сделать плацдарм, там, какую-то площадку для взлёта в свой халифат, шарикат, это не, цхьа мазохист ма бац кхузахь. И? Буьйса дика йойла. Дала везийла. И вот такое объяснение. Маршо, буьйса дика. Так, кхин цхьа террорист ву куьг айдина, цхьа 600 телларг. Хьо просто шу ша йолу аша деш долу къамелаш, призываш, террористический угрозаш, как бы фиксированный. Вай а ца еш, вайга наоборот, хьа а тосуш, иштта фиксированный йолуш ю. Цундела кху чу цхьа иштта угрозаш вохуш валахьа, вообще цхьа понт яц шуна. Нагахь санна. Дополнительный материал ца оьшуш баха. Да, да. Бусулба нах буй аша. Хьо буьтуш вац бусулба нах. С наступающим вас! Аллах реза хуьлда. Merry Christmas. Не, акхар хӀун до хаьа, шаьш шайна ваха а ховший кху чохь. Террористический угрозаш, призываш, хӀун а дина, ва Рамзан Ахматович, Владимир Владимирович бохуш, да, ЧГТРКшники, ведите войска, давайте, хӀун а дина, террористические акты устраивать здесь, в Европе, останавливать, короче, инакомыслие бохуш, ваха а ховший юха. Шу хӀун а дина, мотт бечи шу там. Айолла, что хӀун мотт беш? Шу ю кхуза стукачокаш хьаехкина, окху Европе. Вообще, сдаться а дина кхуза хьа а баьхкина, гӀаьскхаш хӀун а дина, преследовать деш ду тхо. Мотт бечи. И мотт беттар шу и далла нагахь санна, тӀа мотт битина-кх аша ду гӀаьскхашна кхуза хьа а баьхкина. Ибрахим, Аллахьан мотт тоха меги? Ца хаьа суна кхара уже шаьш хӀун юьйцу, короче, кхечу положение йолчух тера дац. Юха цхьа персонализировать вай, цхьана стаг хьалоцу, хӀун а динарг, хьо цунна тӀехь лелаш варий, хьо хӀун а динарг варий. Алло, 29-й, и цхьа лай амалш дӀаяха шайн кийраш. Цхьана тӀехь хӀоьттина лелаш вуй, хӀара хӀун а дина, ахь хьагулвинай, ахь хӀукхунна кӀел лай, хӀара хӀун а дина, жӀаьла дуй, цхьа хӀун а дина дуй. И шайн лай амал юй, цхьа жимма иштта. ДӀаяккха и халифаташ, и Эртугрулш юй, оцаьрга хьийжина вообще галевлла шу нах. Просто шу иштта в негативном плане буьйцу дела, цхьа юьйций, туда-сюда, лас, но тем не менее, и оцунна тӀе а бирзина, ехать дан буьйлабелларш бац, вообще кортош дӀадахана шу, оцу Эртугрулчуьнга хьийжинчул тӀаьхьа дукханиг корта дӀабаханчух тера ду. Цара оцу Эртугрулчуьнга поклоняться деш, цу чохь цхьа пашаш, агаш, церан лайш, дӀаяккха иза яц, иза нохчашца цӀа хилла яц иза цхьа. Поклонаш еш, короче, цхьа лай амалш, цӀа хилла яц иза цхьа Делан къинхетамца вай къоме. Хир а яц иза Дала мукъалахь цӀа. ХӀара буддизм бакъдерг дийцича хьан чу яхьа, полностью, короче, дӀаелла вай пух. Вуьшта дӀаяха и амалш. Цхьа а вац кхузахь, цхьа хӀун а дина, Закаев вуй, Макаев. Закаев смертный, обычный адам ду. Кхиберш, любой политикаш, военный, цхьа а кхузахь персонашах гӀуьйстина хӀума а дац. ДӀадаьккхи коьрта чуьра и вайца доцуш долу и хӀума. И Крикси цхьа хӀун дина дас, цхьа хӀун дина бохуш. Вообще, при чём здесь ду и ца кхета со? ХӀун хийцалуш ду цигахь? Внучатый племянник Крикса сделал это, от этого хийцадала хӀун ду ца кхета со? Причём хӀун дуьйцуш ду и вообще? В чём смысл? Я Крикса а вац, я вай движение связанный вац никак. Даже публично ша нохчийн гӀуллакхан хьош вац, ша вообще бала болуш вац аьлла. Ас лично пожурить вина и он вообще не, хӀун хийцалуш ду цуьнца Крикси цхьа хӀун динчу, хӀун дина дина цунна, я не знаю, посмотрим. Что от этого меняется? Криксам дин чуьра араваьлла ца Ӏаш, нохчалла чуьра араваьлла. Да, да, ну, ша, нет, он сам признаёт, ша нохчи бала болуш вац, нохчи движеница бала болуш вац, ша аьлла цо и. То есть, при чём здесь вообще Крикс? Стаг яц кхин. Хьайн, ты можешь ему что хочешь говорить, но он с нашим движением никак. Не, он с нашим движением никак не связан. Не связан, да, но нохчийчуьра ша араваьлла ца аьлла цо, цо кхин тайпа кхолла деза боху ша волчохь. Европехь долу меттиг цигахь бусалба чуьра, дин чуьра арабевлла болу наха отдельно тайпа кхолла деза, иначе оцу наха и нах Ӏовдал бу, уьш кхетар бац цара, короче. Цхьацца вийна дӀаваккхар ву. Цундела чӀира нохчийн гӀиллакх, гӀуллакх, Ӏадат хӀума дӀа а хӀоттийна, чӀира йоькъар юй дӀа а хоуьйтуш, керла тайпа кхолла деза боху цо. Из какой-то, наверное, старый у него, цхьа новый апдейт яра цунна чу аьлча чу. Вообще бала бац ши нохчийн пачхьалкхе, я нохчийн хӀума, я вообще нохчийн хӀума шица а бохуш вара, и къамел деш вара. Ну, он имел в виду, наверное, и шен дагахь, и цхьа Нохчийчохь дерг дуй. У него семь пятниц на неделю. Нохчийчохь дерг дуй. Он может менять как перчатки свои эти. Хьажа хӀинца. Ну, цо и дуьйцу, и ас соьга хӀинцехь аьлла долу хӀума дуй, цо и дуьйцу дуккха хан ю, хӀинца цхьа кӀира хьалха юха дийцина цо соьга, и дуьйцуш кхо шо хан ю цо соьга. Кхин суна цо хӀума олуш ца, Нохчийчохь цо аьллехь, соьга хаьттича цо и Нохчийчохь долу хӀума дуй, юха тӀаккха и бохург хилар ду цуьнан, но он потом шена, собарне, дӀаалийта, мило, дӀаалийта. И Нохчийчохь долчунца бала бац шен, но шен иштта цхьа кхидӀа дийца ца хӀоьттина хӀинца соьга дийцинарг дуй и шуьга. КхидӀа уже и дуьйцург хир дара цо. Цундела, может быть, иштта хила мега. Цу накъосто ша хьабаха, шен жёлтый карточка ду аьлла хьабаха, шен кхин аса-м ца боху, во, во, кху чохь, комехь хилла вуй. Ву кху чу чу олича, маьрша просто виса. Кху чу ша болу золотой середина тӀехь берш а ма бу кху чохь бистхуьлича, хьан чу а болича. Террористаш бу. Цхьа жимма иштта цхьа иман чу богӀур бацара те бохуш, сатуьйсуш. ХӀинца иза кху чу чу а ваьлла, вистхуьлий, цхьа хӀума дина. Делахь, цхьа украинский блогер ву-кх. Шу дешан юкъа далахь цхьа украинский блогер ву Каляка бохуш, постоянно хӀунда дина голубой шампур в Грозном, хӀунда ЛГБТ бохуш хӀумаш дуьйцу цо. ХӀокху нахе ладогӀа бехк буй, бакъалла кхара иштта язйо хир ма ю, кхетий хьо, хӀумаш яц, мы тебе в рот там, мы тебе там бохуш, цуьнга кхетий хьо, ткъа наха иштта. Представь, ден вай муха известный дохуш ду, цхьа вуьйла Америке инзаре на тысячи подписчиков блогер ву иза, дӀахӀоттан чеченская бохуш. Голубой шампур в Грозном, ЛГБТ флаг Ахмат, чеченцы бохуш. Ас яздина цунна комментарийшкахь. Делахь, иштта дерг нормально ду, там смешно ду, но иштта цхьа нийса дуй те, ега национальность иштта хьехаяр ял. Юха он, наверное, посмотрел мой канал, со вуй хиъна шена йоккха тахана эфир яра сан цуьнца. Къамел дина ас цуьнца канал тӀехь YouTube чохь. Иштта, короче, объяснить ди цо ша хӀунда боху, ша боху дара там туда-сюда, короче. Иштта хӀокху наха, короче, хӀара ду кхара вайх лаьцна дуьйцуш дерг хӀокху дуьнен чохь аьлла хӀетта иза. ХӀара хӀун ду вообще, хӀара шуна ца кхета дӀааьлча? ХӀара цхьа террорист ву кху чу ваьллача бохуш. ХӀара хӀун до, чу вохку вай, ца вохку вай. Оцо сразу просто дӀаала деза. Аша мел лееш йолу боьха бага юй? Аша мел лееш йолу боьха бага юй, денний, нанний, мел аша диттинарг, мел детташ дерг, мел деттан дерг уже 100 раз дӀаэлла кху чохь. Массарна по сунне до. Коренными зубами хӀун динарг массарна амин обратно аьлла ду. Кху чохь ма дийцахьара аша боьха хӀумаш кху чохь. Зударий а бу, боьрша нах а бу, баккхий а бу, кегий а бу, ойла хьаса бохуш. Нах ойла хьазло ца яржош нахана юкъахь. ХӀун дина тиктокаш чохь, хӀун дина нахаца лелаш, зударий буй, хӀун дина буй. Ма муха ца хуьлу аша кху чохь и ойла хьазло яржош хилча аша? ХӀокху чу ша верг чу а вуьйлуш, ойла хьазло. Ша йолу иза граница хеда а еш, с катушек слететь дина, вовшах боьха бага лееш и вообще угрожать деш и, цхьа петушиться деш и, хӀума ма леладе, наоборот. ХӀораммо сацадан деза иза. ХӀораммо и эхь ду, и боьха ду, хаза дац, товш дац иза аьлла. Аша, вот каждый чо шаьш шега ала ма деза, аса и ца дича. Хьан дийр ду иза, до, аса и лелош хилча, кхечо и лелош хилча. Цхьаммо ван а веана, хьуна меттана кхуза цхьа Ӏарбочо цхьа халат доьхна, цхьа петухо сацур ма дац хӀара. Начните с себя, бакъ. Да. Суна ца хаьа, чу богӀу хӀорш, я ца богӀу, короче, кхара, хӀун Да, шу, аша къамел дойтур дуй? Опять-таки, перебранка а ца еш цунах. Нагахь шун дицделла, аса цхьа чӀогӀа заметить ца деш, тӀаьхьадалийтинарг аьлла наггахь юкъур таруш. Валлахи, цхьаъ чу ваьхна къамел. Вистхила, мила. Маш вогӀийла, маш вогӀийла бала. Ибре. Хайзун, хайзун. Вендетти ала гӀертара со. И шу санна петухаш таӀийш до, голубой муха хила шу, голубой шен, шун там беш хила со до, муха хила голубой, а? Со адам вон, ас хьо таӀош верг вац, хьан вац таӀош вара. Короче, хьо ваха, хьо ваха, короче, иза чӀогӀа хьай шай петушатники, да, вай, цигахь террористаш, терроризм ца деш. Петушица деш. Оцу тӀе а диллан сурт дуй? Оцу тӀе а диллан сурт дуй, Ахьмаде? Оцу Ахьмаде вообще хьо не то что, короче, оцу Маьар кӀелара мо дуй, короче, цунна мехах вац хьуна хьо. И Ахьмад вообще хьан варе да и валахьа, хьо цунна и Маьар кӀелара мо дуй, иза ю хьуна хьо. Хьайн къамелаций, хьайн багаций. Ахьмад вац хьуна хьо абсолютно. Борз 999. Гойн хӀара ислам дино деш ду хьуна и хӀума хьажал. И баго хьан гойтур шайн хӀун ю цига? Иштта боьха, вот Ахьмад боьха адамаш. Со тӀаьхьакхуьуш ма вац ваккхахь, хӀара хӀун ду да? Дукха иштта, вай иштта гена даьлла кхин, оцу ислам дино вайна хӀара нах бац, хӀорш кхиа а бина, хӀорш дуьхьал а баьхна, хӀокхарах цхьа какой-то золотой середина ин. Боьха, страшно, хьаштан санна боьха баги я гӀиллакхи хӀумма а йоцуш, вай къам сийсаз деш. ХӀара адамаш дукха иштта кхолладелла, хӀинца цаьрца бахарца бороться деш дукха тхо. ХӀун нах бу, Закаевийн нах бу? Закаевийн нах бу шен, Закаевийн чӀогӀа дика гӀуллакх деш бу. Бусалба ди кхайкхош бу-кх уьш, бусалба ди кхайкхош. Закаевийн чӀогӀа йоккха. Ден детта бийцар, ограниченный ю нах мышление. Зударий бийцар ден детта. Суна ца дӀадуьйцу. Со тема ду хӀара. Цундела дӀадолийна ду-кх хӀара гӀиллакх, иштта хӀара нах бац уьш, совцабе хӀара, нахала баккхар, дӀахаийта нохчийн махкан, нохчийн къоман хӀара упал буй, хӀара буддизм яц, хӀара дӀа ца яккхахь, вай вообще даже ду ала а даже смысл йоцуш дӀадолуш ду-кх хӀара. Unfortunately. Alas. Так, кхин цхьа а вуй цигахь? Эцу накъост ша Парижера ву ца элира. Виндетта хьоьга бохуш ву иза. Со волчу ван аьтту бац те оцу? Со масана чохь мел волчун дийр ду бари цо ша аьлларг. Со ву Парижера. Антитеррор цхьана вор волуш стаг ма вац. Просто Ша цӀена тӀе волу боху, иза вообще кху Европехьа нагахь санна хьуна к тебе хьан вогӀий, автоматически и хьан веанарг ву бехке. Иза а хаьа царна, Ӏедал хьалха. То есть цундела цара шаьш-шаьш дӀабогӀу цӀа ца олу цара. Шайна тӀе волу. Юьртам со вахвар ву, правые радикалы, экстремисты тоже, вот смотрите, бохуш, инзаре видеош йохуш. Адрес тӀехьаш тӀелат лаьара царна къайлаха. Подобрать дина. Феминистический и ю цуьнан, я, тенденция. Нохчичун кот Дала гечдойла, миска до къена фати вац уже шен европейский къаьннаш йо хьалакхиъна, цхьа ожидать деш воцуш. Ӏаш волу пати санна велур вац нохчи. Дера вац, дера вац, дера вац. Иштта вичу, вичу, иштта дӀа а доьзна ма дац просто так. Цхьаммо просто по приколу, короче. Ас шайн флешкин тӀехь йитина йолу запись яц, ас дуьненна дӀахоьцур йолу. Ас тӀерлошна, сайн чуьра дуьйна, сайн вешин, массарна, цкъа цхьанне нах ма хетийла шу кхаьрна дитахь. Цкъа нах хила, таг хила цхьаъ дӀа ма гӀойла шуна. Ас кхаьрна ял дитинарг дац иза, тӀе а чӀагӀдеш. Кхин а флешкаш, кхин а видео, запись. И со дӀавогӀур, ца хуьлу со дӀавогӀур, ца хуьлу цига хьал. Со дӀавогӀурх кхер боху, кхин жигар бохур болуш, хӀума ду чу вуьйцу, цундела ма дуй суна кхин тохал. ДӀакхаьчча важа кхер Аллах вац, иза боху хилахь, цунна тӀера дӀа а делла ду, сайн дайшна тӀе вуьйцу ма вуй со. Давайте проанализируем их поведение. Цара и боьхамаш хӀунда дуьйцу хаьий шуна? У меня есть мысли, Парматин уже сразу догадаться дина хир ду. По-моему, и вай дин дийца болахь, шайн церан дийца хӀума доций хууш. Они понимают, что шаьш харц буй. Как раз дин чохь де ибн зам дац кхин. Цундела, Тесла. И ца дийца Тесла. Дийца ду цари, ха? Тесла, и цо, и оцу накъосто, и аьлла дешнаш, и аьлла ваьллачу хенахь суна дагеана ойла ю-кх. Да, да, и хӀун дийцур долуш бу-кх, и дин ца дийца. Дац, дац, диница дийца хӀума дац, цхьа хӀума хууш, коьрта чохь цхьа хӀума яц. Оцу динехь шуна кхин хӀума дуьйцуш мичахь гина суна, и меттиг дийцийша, кхин хӀума дуьйцуш ма дац. А гучудаьлла, даьлла, дац, гучудаьлла, даьлла. Чу болуш, ден-нан деш болу нах, уьш дин хууш буй те? Уьш гуттар шаьш дин чӀогӀа лардеш. Иштта-м, динехь иштта-м, дӀаяхийта мегаш ду. Пайхамар ва хоьцуш хилла хӀокхара санна петушатник, шайн денаг кхетам кхелаш царна хьалаца аьлла, шен къомах воккхавийш волчу тӀехь. Бусалба умматах бен воккхаве йиш йолуш вац хьо, хьайн къомах воккхаве йиш йолуш вац хьо. Пакистанчаш, собарне, собарне, пакистанчаш, афганчаш, короче, уьш бац, бепиг бахьана, кегий бераш, къанбелла нахана дӀабухкуш лелаш болу мацаллеш, бичаш прям улица охьа а оьхуш, 3000 лет назад первый хилла йолу канализацеш яц цу меттехь Шумере йолуш, оцу канализацеш тӀехь Ӏаш бу и нах. А цара воккхаве бах кхуьнга. Хьайн къомах воккхавеш валахь, хьайн денаг Ӏалаца. Кхетам кхелаш царна. Кхеча а ву, ну, цигахь цуьнан цӀе йоккху цо, кхечу агӀор передать бан де, дӀа а ма кховда, я кхечу дешнашца эхь хетий. Ша ма-дарра дӀаала. Иза Ю Абу-Бакаро. Ю Абу-Бакаро. Ю Абу-Бакаро, иззи баьржтаг, орган муха хуьлу нохчийн маттахь? Меже. Меже. А, чоьнаш. АхӀа, меже юй? Оцу де хьахийна йолу меже юй, дӀалаца аьлла йолу. ГӀаш юкъера. Иззи зударийнаг хьахайо Абу-Бакаро. Мухьаммада хьаж дан воьдучу хенахь тӀаьххьара Мекка а яккхале. И бакъдерг аьлча, со оцу хӀуманах со цецваьллера, бакъдерг бакъвала деза, ас цхьаьна, вуьш цхьа деш а волуш, цхьа ву, короче, цуьнга аьллера ас. Пайхамаро муха олу оцу кепара хӀума, олийла ма дац аьлла. Действительно, аьлла хилла и. Аса тӀаккха, ва Ӏалайкум ассалам, ас тӀаккха боху, тӀекхоьллинарш цхьа дам дац те аьлча, цо дац боху. Сахьихь хилла и достоверно, ас лехча. Но со цхьа хӀума ца хета, хӀинца хьовсийша. ХӀун ду хуже? И де цхьамза лацар ду, я АллахӀ хьо хӀаллаквийр ву, жоьжахати воцур ву алар ду бусулба стагана? Жоьжахати ву, иншаллах. Иншаллах, со жоьжахати ву. Шу цхьа а бӀаьрг наьна ца туху. Вендетта, ца кхета ца боху. Хьажа, иза а ца олуш, иза а ца олуш, меттаза пайхамаро иза а ца олуш, АллахӀ хӀаллаквийр ву аьлла, цхьа хуьлу, хӀунда аьлла цо боху ас. Так, вайн Пабло Пикассо веана, ночной гость. Вистхилийта, марша вогӀийла. Дика дерг дахьаш веанехь, марша вогӀийла. АллахӀ. Я, марша вогӀийла. Вуьйцуш ма вац. Дика дахьаш веанехь, ахьа аьлларг хьуна хьайна хета. Мел ма дела, ца волуш. ХӀун обсуждение, хӀун дохуш? АллахӀан луьйш пайхамар сийсаз веш цхьа компани юккъе чу охьа царна жимма. Цкъа уггар хьалха чу яхьаваьлча маршалла дала деза нохчашна юкъе кхаьчча. Салам делла. Салам делла, марша. Салам дац, ай. Делла, делла, бакъду, бакъду. Ца хезар. Приветствую, и не раз. ХӀун движение чохь хаалуш ваьлла? ШолгӀа цхьа хӀума ду кхин, цхьа хӀума ду кхин, шолгӀа. Чохь хӀун дуьйцуш ду а ца хууш, цкъа ла а ца доьху, хьала а ваьлла иштта цхьа хоьттушилча муха ду те? Просто любой иштта хьайн канал нохчий гича тӀе йогӀу сразу. ХӀа, иза кӀорггера чу ваьлла со. Антидора, хьан цхьа кхин аз долуш вацара, я дӀаяьхкина, хӀун движение, тӀехь ма ца хуьйцу. Цомгуш ву иза. Могуш вацара иза. Со антитеррор вац, со антитеррор, со дешич ву, со цуьнан ден дешич ву. Ши кӀегӀарг хир ю тӀаккха. Как раз цунах ала воллуш вара со. Хабар юкъара ца даьлла, висар со. Собар де, йо. Собар де, цхьа ма алийтуш. Хьажа. Со шула воккху, собар де, цхьа ма алийтуш, Дела дош алийта. Дела дахь ву со, шула воккха ма ву со. Со ваьхча хенахь шу даьхха ма дац дона, шуна гӀиллакх гина ма дац. ГӀуш юкъахь хабарш дуьйцучу хенахь дац, къамел дечу хенахь. ГӀиллакх ма Терик дуй охьадогӀуш долу, и сацадалар дара вайгахь, и ахча даккха меттиг карор яц те бохуша, оцу заманара хьадогӀуш вай долу Сибрера цӀа баьхкина болу дай буй, церан дуьнен чу долу бераш ду тхо, цара хьакховдийна гӀиллакх хьаяц хьадаьхкина дуй. ХӀара тайпа хабар дуьйцуш болу нах, аса Делан чӀагӀо йо шуьга, просто цхьаммо стаг шен юххе витар вацара, дӀаваккха хьажа йогӀу цунах олар дуй. ЧӀогӀа редко хуьлуш вара и тайпа стаг, да, цхьа осал. Вообще редко дуй. Ле хила хиларий те аьлла дац. Ну, цхьаммо шен накъост юкъе воуьйтуш вацара. ХӀара хабар шу дийца доладелча хенахь, къонах Делла дона, хӀинца массанхьа бер Ӏама доккху дона да-нанас. Иштта, арахь муха лела веза, вукхахь муха лела веза, нахана юкъахь яа муха яа еза, нахана юкъахь дукха вела мега, ца мега бохуш, Делан дуьхьа баа ма дона. Массо а иштта Ӏамош бай хаьа суна тӀаккха, со вара иштта Ӏамош. Шуьга муха бийцало йо телефон чухула со? Ша мел чӀогӀа долу. Валлахи, ас шуна дехар ма дира, ас шуна дехар ма дира, боьха къамел ма делахьара. Иштта кхетар вац и, собар де, хӀара ду цо дийцинарг. ХӀокхара иштта цхьа хӀуманна цӀе яьккхича нисвахе, пайхамарниг дуьйцур ду вай. 21 глава. Мича ву, Цундела ма бусалба, со хьан деши а дала, хьан деши а дала, бусалба дин оцу суна ца хаьа, ас хӀуъа дийча, ас мел дукха цаьрца къамелаш дича, оцу гӀашикъал хьал долуш дац-кх бусалба дин. Мышление. Борза, Борза, тхуна Къуръан ца довзара хьуна, Борза, тхуна Къуръан ца довзара хьуна, хьадис ца довзара хьуна, абсолютно дуй, чисто цхьа Нохчийчохь устазаш уьш бохуш. Ну, никогда жизни иштта ховша хабарш дийцина дац, Делан дуьхьа дац. Уггар хьалха и дуьйцуш верг вара пайда боцу стаг. Не важа цо цуьнга олуш верг, и дӀаолуш верг вуй, и вара пайда боцу стаг дуй. Цхьанне даг ца хетара-кх и дуй. Современный яц шу. Ой, суна-м ца хаьа оккхура. Аренцаш нах дуьхьал кхетташ. Мел вовше цхьа дов хилчи, соьга-м ца волу и хӀума. Борз, тебе не кажется, совпадение именно бусулба нах бу, шаьш чӀогӀа бусулба бу бохуш болу нах бац, уьш бу и хӀумаш дуьйцуш. До буха вуй, собар де, дӀаволе, хӀара дара, дийцинарг цо чохь хьажал. ДӀадешийта хьадис. Хьажал, Сахих Бухари. 155-й хьадис. ХӀара хьайнца дийцинарг, хӀара тӀулгаш хьоькхуш лелийнарг дуй, хьажал. Сообщается, что пророк, обычно не смотревший по сторонам, вышел по нужде, боху. ТӀаккха Абу Хурайра вац, он последовал за ним, боху. Когда я приблизился к нему, он сказал, то есть хьан пайхамар уже фугас йолуш хиъна Ӏаш, вайна цӀе отмазкаш ма елаш цхьана пустыня Ӏах хӀу дийр дара, и чуьра араваьлла боху, вышел по нужде, вышел, чуьра ара, вышел. Запомни, делай момент. Цхьа пустыня вац шуна. Обычно, не смотревший по сторонам, вышел по нужде. Чуьра ара а ваьлла, шен кайф йолчу охьахууш ву хьан пайхамар жӀаьла санна. ХӀара улле кхаьчча, шега элира боху: «Принеси мне несколько камней для очищения», или же он сказал нечто подобное, «но не принеси ни костей, ни сухого навоза, раус». Жинни дара ду. Тогда я принёс ему в полах своих одежды несколько камней, то есть куча юх яц, и лаьцна хӀинца ахьа дийцинарг дац, цунна цӀанда тӀулгаш дохьуш вайна Абу Хурайра. Ор, улле охьадоьккхина ду, самосвал тӀера санна. Так, короче, хӀинца дӀа ца везара, боху, хӀорд тӀехкхийта вохуза. Я сам отвернулся, боху. И удовлетворив свою нужду, он воспользовался ими. Бабер сиган цу уллехь муха лаьттара ву? Хьо шу шу деш вай? Со хӀара пайхамар эцна веанера тӀулгаш. Короче, хӀара воккха хиъна Ӏашкина тӀе веанера. Муха хиъна воккха, иштта фугас йолуш вара кхара. Муха бетташ вара тӀулгаш хӀумаш. Ва ша веччан ца хӀара хӀума пророк ки бохуш лелаш йолу дебилан, цига тӀулг безий, дечиг, кибачк, шлакоблок, цхьа иза. Нагахь санна, хезий Вендетта? Цара нагахь санна иштта хи доцуш тӀулгаш хьаькхира алахьа, именно и хи даш, цунна тӀехь лелаш вара со, бохуш Абу ХӀурайра ша дуьйцуш хьадис дон. Со иштта цунна куфш йина эцна, сехьа ваьлча хьан цо, вало тӀулгаш да, элира шига ша, во, тӀулгаш да, элира цунна. Жёсткий хӀума, жёсткий хӀума, и еза уже привыкнуть. Номер хьадис повторить дийр дара. Ну, хьожа со номерца. Глава Сахих Бухари 150. Со кхеташ ма вац, фугас яьллина ваху, хьо хӀун дуьйцуш ву? Ма ца бара, ца бара и бе? Вообще бара, сам разница яц, номер хӀун яра цуьнан, юха повторить ден. 155 хьадис ду, Сахих Бухари. ХӀокхо шегара, хӀокхо Абу Нуайма хьадис ду иза, шегара язйина ду хӀара, и дуй дац, цхьана меттехь цо тӀехьа хи хьакхадалийтина аьлла цхьа хьадис дац. Вай бага Ӏотта доцуш долу хи тӀехьа хьокхуш цигахь тӀекхаьччо корта боккхур ма бу. Йо, хьадис. Далил аьлла дийна цунна. 21-я глава, очищение с помощью камней, Бухари чу ду, 155-й хьадис. Книга малого омовения юй. Нагахь санна иза хаза гӀиллакх далахь, просто иштта дӀахоуьйтур дара ас. Просто иштта 29-чунга хьекъал хьадаийта аьлли. Просто ойла йинаш, саг вуй, иштта эр вел царна гӀуллакх дан ваха а хиъна. Ну, дийца а товш дац и вайн, понятно это. Юха шеца волчунга дӀаволуш шен тӀулгаш да, короче. Иза цхьа, суна цхьа иштта тӀом боьдучу хенахь цхьа конкретно лазийна меженаш ян нах хи цхьа иштта лелош меттиг хуьлу. Е больницехь, короче, кӀелвиснарг, цуьнга хьожуш, иштта а меттигаш хуьлу. Ну, хӀокхузахь хьадуьйцуш дерг хӀун ду цхьа? Могуша а волуш, здоровый а волуш, ши саг вуй, араваьлла, короче. Важа цунна юххе, цунна тӀехьа дӀахуьйтуш, хӀара, суна хӀокхузахь гӀиллакх ца хаьа, суна оцул боьха хӀума. Цхьа, не знаю, иштта кхин дукха дац-кх цул боьха хӀуманаш. Со ког батинера со тӀехьара, короче, гӀо дац полностью. Буй чу дохку ког. Да, гуш яра-кх со. Чуьра цхьа дӀасадолуш долу кӀадешций, до чоконаш ван яьдинаш цара хуьлу тӀолар дӀатегий. Вообще ког метта бах, хуш бош, больницехь ву со. Уже кхаа дийнахь, кхаа дийнахь держаться дина, доьалгӀачу дийнахь уже, короче, хьайна хаьа хьуна, пайхамарца движение яккхий йиш ю-кх цигахь. О, теттан чу, иза чу и движение йина-кх, нисса ирахь, торпеда санниг яц. Ткъа чуьра нах-м ара болу шиъ бан а вац и чохь. Йо, чу бахка ма беза уьш чу. Да, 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 ну нахрен, давай, короче, да вериг хьайолал дукхачех, короче, со шо Ӏаш вац. Со выписать, со чӀогӀа дика ву аьлла, йо. Тоьхна дега телефон тоьхна, да, Ӏехавина. Ну, араваккха мега боху хьо сих тӀехь валлахь, короче. Срочно Ӏавалла аьлла. Тхо да тӀехь Ӏехавина, Ӏавалла. Юха и хьакхаьчча вукхо ша ца аьллий, хьан кӀант хьо со Ӏехиний. Короче, йоккха движение тӀе ца таӀайо ас цу больнице, цхьа маш, шприцаш, молханаш хьа а эций. Цу чохь просто и сайца волу ши стаг юхане чу веача, и хьожа яц, и розанаш и хьожа юй, пайхамаре санна хила йора. И ца яийта аравелира со цу больница чу. ХӀара бан йода а йода, меттанхьа охьа а волуш, шен и фугаш юхкуш, да, хьаба, цхьа кхо тӀулг ба, дечигаш я бохуш, лелаш пайхамар ву-кх. Дера ма йолу шу елла. Просто цигахь хӀун хаза гӀиллакх ду, вот, и ду суна, цхьа иштта, цхьа хаза гӀиллакх ду, ма хаза ду, иштта полностью нохчалла ду, цхьа хӀун аьлла ду аьлла, суна кхуза церан кефираш бац, цара лелош ца го-кх иза. Я гина а дац суна. Цхьа вообще цхьа боьха хӀума там хир ю, хӀу леладан, иза, чтобы его с пророком сравнивать, иштта, не знаю. Арабаш ву бохуш, выше болчара ву бохуш хилча, догӀу хир дац. А, нечётный смысл ма ца карайо суна цунах. Аллахьан чётный. Христианстве суеверие бац, Бог любит троицу, яц. Да, иза чӀогӀа непонятный ду, и чётный, нечётный, вообще и хӀун ду. Цхьа уже как бы цхьа язычество ма ю иза. То есть там какое-то в числах, какое-то чудо. А? Чудо чисел ма хуьлу цунах. Тоже там непонятно. Все счастливые числа, они нечётные. Семёрки, девятки. Это истижмара лаьцна хаьа суна цхьацца. При чём тут, деш юкъ дала, при чём тут, просто по теме, да? При чём тут нечётные числа и, короче, очищение? Вот непонятно. Беркат ирс хилийта как бы. В другом месте нельзя этот ирс как бы? И боху аса. И боху аса, и суна тӀаьхьа ца хуьлу со бадохуш. Пайхамар ирс хуьлу де, розанаш хьожа йолуш ма хилий, пайхамар чуьра ара мел яьлла, хӀун яц цунах? Представь, да, уьш? ТӀаккха вукхара мел чӀогӀа къуьйсуш хилла, дӀадаьхна долу хьадисаш дац, цу чохь, иштта Ӏумар муха Ӏийна хӀокхунна зударий арабуьйсуш, вуьш нах вара чӀогӀа дукха хьоьжуш берш бац, иштта лаьтта охьа а буьйсуш, иштта бухахь. И мичахь ду, и мичахь ду? И розанаш хьожа йолуш хӀума яц, фугас охьайожа хьоьжуш Ӏаш, дӀатӀекхийсалуш, пайхамар дӀа а тоьттуш, да, дӀахьуш хилар боху цара. Мичахь ду и, мичахь ду и? ХӀа, бух ца хилча пайдан дац, бух байло беза, бух байлош хьадийцал. Салам. Боху Бухари 700 тысяч, 6 тысяч ма дитиний цо. Итт чохь собар. ХӀа, собар де, собар де, цхьа минотан собар де. Цхьа минотан собар делаш. Хьажал, и бух бег дуй, хьан дуй иза цхьа гӀумагӀ чуьра, короче. ХӀу ю, горшок ю, хӀу ю. Цунах лаьцна и дийца гӀерташ ву ю? Я, и хи мийлинарг ду. Хи мийлинарг аьлча. Хи мийлинарг ца дуьйцу. Ахь бехвелла Роза Хьажа ца боху, цунна бух бала бе. А, пайхамар мел йолу хӀума йий цуьнан? И хӀинца а дуй, вот цуьнан бух бала бе, цуьнан бух бала лур бара хьо. Полностью Роза Хьажа йохуш хилла олуш ду кхаьрца. Не, хӀинца и цуьнан бух бала бе, хьан этто бала. Карий бац цуьнан, карий бац и. ИбрахӀим, даг селхана вайшимма къамел деш, селхана дарий, томар дарий. Вайшимма къамел. Мел дийцар долу, бехк ма билла, дешо дала вайга, мел дийцар долу дин, и ца хилла боху. И дац, а дийца даг дуьйцу. Хьажа, и бух берг хьан дуьйцур дарий аша, хала дац, кху чохь просто болтологи хӀунах ца хилийта. Бух берг бе ца алар. Иза важа дийца хан со важа хьада вуьйча, ун бакъала иза Роза Хьажа ца йо ма ала шуна, новкъа ду шуна. Аддийти и Розанаш, аддийти и Розанаш. И важа кушин йолчун номер ала. Пайхамар хьацар йохуш хилла, Муса Хьажа. Уьш Ӏаддит, уьш Ӏаддит, цӀа собар де, цӀа цунна шай ХӀунаг дуй, да, и бух берг, да, хӀунаг дуй, хӀуй, хӀуй. И цунна, и бехк ма билла ши, ма дар, лара, суна просто хезна иза, бух буй хаьа суна цунна. И цунна, как бы, отходит яц, уьш дӀа чу кхуш. ГӀеш вуьзна кху чохь. Цигахь Роза Хьажа аьлла дац, цигахь цунна, Роза ца юьйцу, Роза ца юьйцу. ХӀунаг дуьйцу хаьа, до хьошалгӀа вон. Юраса кушин дӀатур. ХьаьтӀа хьожа мел, хӀуй, точнее, хьаьтӀа мел хаьа суна. Да, да, отходит, дам молуш. ХӀун ю цуьнан номер? ХьаьтӀа мел, ялсмани, ялсмани, да, да, жижалте хьакхур яц хьан. И белча. Цунна гӀуллакх ца хуьлу, бух баьлла беза цунна. А, цунна боху цхьа проблема яцара. ХӀунаг боху хилча, хӀунаг ду хилча. Бух ца баьллича, цунна боху ца беза, суна бух а цо аьлла. Термизи дара те, ажал. Кхидерг дича, Рози Хьажа аьлла бух беза. Абу Адел или ат-Термизи вал муассис. Умалт, марша волу, хьо пока вист Бухари, Муслим книга ю. Мичахь ду и? Марша ду, марша ду. Марша волу. Са ваша. АллахӀ Дела, ма дела. ХӀокху видео тӀехь, хӀун ю иза? Бехк ма билла. ХӀокху телефон тӀехь экран транслировать йолу видео. Елуш хилча, чӀогӀа дика мер иза. Хазийтар бу, яри хазийтар бу, я. ИбрахӀим. Хьажал, хези хьажал, хези хьажал, са ма деза секунду. Те отдельные учёные, которые придерживались обратной позиции, они чем Хези. Хез, хез. Хез, хез. И вож бух, бух, бух. Бух, буха э ду, хьадис э ду, дӀа дешар ду. Цхьа хьалха Ӏеламстага шега аьлла диций вай цкъа? Царна уггар улленаш ма бу уьш. Бисмилла. Те отдельные учёные, которые придерживались обратной позиции, они чем? Те отдельные учёные, которые придерживались обратной позиции, они чем аргументировали свою позицию? واستدل من قال بنجاسة هذه الفضلات, те, которые считали, что это нечистое, то есть выделение, всё, не только кровь, всё остальное, и моча, и так далее, они, говорит, аргументировали свою позицию чем? Тем, что بأنه صلى الله عليه وسلم, что он, пророк, كان يتنزه منها, очищался от них. То есть, когда человек стрижёт ногти или там, допустим, удаляет волосы, то есть подмышек и так далее, всего лишь вот это была позиция, их аргументация. واستدل من قال بطهارتها, те же, которые говорили, всё это хоть удалялось, но это является чистой, они аргументировали свою позицию, то есть качество довода приводили بالحديثين المعروفين, известных два хадиса. Первый хадис, أن أبا طيبة الحاجم, что Абу Тайба аль-Хаджим, то есть тот, кто делал кровопускание, حجمه, делал кровопускание пророку Мухаммаду, صلى الله عليه وسلم. وشرب دمه, и выпил эту кровь, выпил кровь пророка. ولم ينكر عليه, и что он, то есть пророк, не порицал его за это. И второй хадис: وأن امرأة, и что одна женщина, شربت بوله, выпила его мочу, صلى الله عليه وسلم, пророка, فلم ينكر عليها, и он её за это не порицал. И далее сам имам ан-Навави говорит: وحديث أبي طيبة ضعيف. Хадис Абу Тайба о том, что он сделал, то есть кровопускание и выпил эту кровь, он говорит, является слабым. Смотрите, это всего лишь один хадис. Это не тот, о котором мы говорили, про Абдулла ибн Зубайра. Я вам приведу сейчас другие. А также Малик ибн Синана, это мы отдельно приведём, который высосал кровь с губы пророка Мухаммада, صلى الله عليه وسلم, которая была рассечена в битве при Ухуде. Всего лишь вот этот хадис, говорит, который он приведён здесь, он, говорит, слабый, но وحديث شرب المرأة, что не касается хадиса, которым сообщается о том, что женщина выпила البول, мочу пророка, صلى الله عليه وسلم, он говорит, صحيح, этот хадис является достоверным. Теперь далее. رواه الدارقطني. Этот хадис, то есть о моче пророка Мухаммада, صلى الله عليه وسلم, передал имам ад-Даракутни. وقال, и он сказал, имам ад-Даракутни сказал: هو حديث صحيح. Это достоверный хадис. Точка. Теперь смотрите, что говорит имам ан-Навави, подытоживая. وهو كاف في الاحتجاج لكل الفضلات قياسا. Вот позиция имама ан-Навави. Перевожу. وهو, и этого хадиса, достоверного хадиса, о том, что женщина выпила мочу пророка Мухаммада, صلى الله عليه وسلم, отдельно сейчас мы его тоже разберём из других книг. كاف, этого достаточно, في الاحتجاج, для аргументации позиции, لكل الفضلات, относительно всех остальных выделений, будь то слюны, крови, пота и так далее, قياسا, как суждение по аналогии. Если это достоверное, это чистое, и пророк его, и этот хадис достоверный, как сказал имам ад-Даракутни, رحمة الله عليه, и пророк Мухаммад, صلى الله عليه وسلم, не порицал её за это, то это, говорит, достаточно, как вопрос с قياسا, قياس — это суждение по аналогии. По аналогии и другие, скажем, выделения тоже являются чистыми. Вот позиция имама ан-Навави. И поэтому каждый, кто говорит, что имам ан-Навави в числе тех, кто якобы утверждает обратное, этот человек солгал на имама ан-Навави и оклеветал его. Цуьнан шархь доьшуш вара шуна. Ас и хьадис Короче, из этого вывод, что все его боьхал, ца боьхал, шай, как бы, иза нормально, что цӀена ю, доккха гӀуллакх, важа бехк ма биллаш, ма да. Просто хӀара до того, хӀара хӀун ду да вообще, суна ца хаьа, короче, хӀара хӀумаш. А бух а бала белахь цунна, хӀара ваьллачул тӀаьхьа борз. Я имею в виду по нумерации, по-хадисовски. Ас уже хьайилла, сица хьабала бокъа. Бисмилла. Так. Волосы, по разделам йохка, хьажал, волосы лаьцна ю, слюни, отдельно главы щас, использование воды, оставшейся после омовения. Именно вот это выделение, короче, моча, такое. Моча, сица свобода, свобода, пот, свобода, моча. Мустадрак имама Хьакима, мазхаб да Хьаким вуй, имам. Бухарил хьалха дуьйна ста ду шуна уьш, со схьахетарехь. Ахьмад, Муснад Ахьмад дуй, иза Мустадрак Хьакимай, уьш мазхаб дайш бу, церан шайн тептарш ду. Кхайши нахуй. Царни Поголовно Ас хьаннан догӀуьйтар ду. Кхайши. Машалла, машалла, машалла. Машалла. Мустадрак Хьакима ду-кх, короче. ВогӀар цига хьала. 6912 хьадис. 6912-гӀа хьадис. Сообщается от Набиха аль-Анази, что Умм Айман сказала: «Пророк встал ночью и помочился в глиняную посуду в углу дома. И я встала ночью и хотела пить, и выпила то, что в горшке, и не почувствовала». То есть, и хьаьтта дуй ца хууш, дӀа мел ара ша, и хьаьтта дуй хаа ца хиира шена. Типа оццул иштта священный хьаьтта дара-кх и. Потом он проснулся утром и сказал: «О, Умм Айман, возьми этот горшок и вылей то, что в нём». Я сказала: «Клянусь Аллахом, я выпила то, что было в нём». Тогда посланник Аллаха засмеялся так, что стали видны его крайние зубы, и сказал: «Твой живот после такого никогда не будет болеть». ХӀинца хьовсаш просто, бехк ма биллайш хӀара вай вообще кху чохь дийцара, ну, хьадис ду-кх иза, как бы это основа, да, там, религиозная, на которую там надо опираться. ХӀинца хьажал. Нехан чохь вуй, ну, даже шен чохь без разницы. Шен чохь а, я нехан чохь без разницы. Чохь а, во-первых, чохь нехан зуда а ю, и цуьнан зуда ю, мила ю иза вообще цуьнан? Нана ю иза, йиша ю иза, мила ю? Иза со хьера ца ваьллехь, суна иза точно дага ца догӀу, цо и Зайдигара зуда хьаяьккхинчу хенахь ши Зайнаб яц. Да, ну цигахь и могуш вац аьлли, цуьнан могуш воцуш ву иза, цхьа хӀума билгалдоккхуш дуй цига. Так, короче, он здоровый и горшок как. Мила? Пророк сам. А, дац, могуш воцуш ву аьлла ма дац. А, короче, в горшок пошёл, эц палатки чуьра аравала хала ма дуй цхьа жимма 10 метр дӀа, шийла ма юй цига даьна, вода ду, короче. Иштта буранаш, ураганаш, движение ю, цундела аравала йиш йоцуш. Иштта. Короче, пришлось со цӀа чекхвалийталаш. И интерпретировать дан воллу со цхьана агӀор, как, но чу горшок чу, короче, чохь воьдуш волу саг вац. Юха цул тӀаьхьа цхьа нехан зуда ю, цхьа хӀун динарг. ХӀинца представь, хьо иштта. Я не знаю, цхьа посторонний, цхьа хьан накъостий, хӀусамнана, я цхьа хьаша, я цхьа нехан зуда просто чохь. Эц, короче, оцу горшок чуьра и шен гӀуллакх дӀайиллина, иштта дӀакхоссина аьлла. И хӀун ду да вообще, хӀун ю кху чохь юьйцуш ерг? Просто шу кхетий цунах цхьа жимма иштта? Цу, цхьа тӀаьхьа кхуьуш. И Зайдиг маре дӀа ма елла цо, и цуьнан ненга хилла ю со хьера ца ваьллехь. Цуьнан ненга хилла, цуьнан дей, нени. Хьо воккха саг ву хьо, хӀинца хьан ненга вообще эхь ду-кх хьо. Кхета со, ас боху-м, цуьнан ден, короче, уьш церан лай елла, иштта цу хенахь дуьйна стаг ненга йолуш, короче, инзаре къа саг ю, цо Зайдиг йо маре елла и цуьнгара, и Зайнаб шена хьаяьллача. Къа зуда. На 30 лет цул а йоккха. Шен хьаьта мел йолу. Шен кӀентигара зуда хьа а яьллина шен шича. Со ала гӀертарг хӀун ду, шу иштта кхета ма кхета оцунах, и вообще хӀун ойхьазло ю цигахь, хӀун вообще гӀиллакх, гӀуллакх ший цхьа хӀун ю кхаьра, хӀинца и хӀума через 1400 лет передать дина, и хьакховдор, цигахь хӀун пайда, хӀун беркат ду, вообще кхеташ ма вац со, и вообще нахана юкъахь дийца цхьа. ИбрахӀим, цигахь йийцарг духовная чистота ю, во-первых. ИбрахӀим, во-вторых, бехк ма билла, борза. Борза, цхьа хӀума аьлла, хьо шу дегӀан довла цхьа хӀума аьлла. Я юкъера ваьккхира со, ИбрахӀим, и цхьа хьадис, и ша ма-дарра цхьаъ хьадалича, ма ца тоьуьйтуш, масийтта шорта ма хуьлу, уьш дополнять деш вовшийн. ТӀаккха цу тӀаьхьа догӀуш кхин цхьа хьадис дара, иштта оцунах лаьцна. Более деталь шаьц раскрывать деш, хьагучу. Имам Табарани вара, Аль-МуӀаджам аль-Кабир волуш. Тептар, сборник хадисов. Ша хьадис къобалдеш дуй Ӏеламчу наха достоверно? Ду, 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 дера. Хица дуьйцуш ца хазар? Сахих ду. Хезар, хезар. Имам Навави вуй, имам Навави вуй, оцу массо хьадисашна и достоверность, недостоверность, мухьаддис, инзаре воккха Ӏеламстаг ма вуй. Цуьнан шархь доьшуш цу чохь цо иштта сахих ду аьлла. Церан шел хьалха хилла болу Ӏеламнахера Даракъутни бохуш волу Ӏеламстаг яра дуьйцу цхьа иштта хьадалуш по цепочке сахих ду аьлла. Просто хьо гена дӀавахале, я просто вот что хочу просто сказать. Любой цхьа нохчи къонах вуй, и мел чӀогӀа вех, тӀултӀуз ваьлла наркоман, мел чӀогӀа, короче, даже кху чу йолуш йолу террористаш, кхиберш, кхиберш. Вы представляете, иштта? Бакъдерг дийцича, хӀинца уже и цхьа подростки ши, короче, шен да вийча бен дӀа а ца хеташ нах бу вайн бевлла. Ну, суна хьан мел гина болу, вай къомах болу нах бац. Никогда в жизни мел чӀогӀа и цхьа бусалба динан хьожа кхетта валлахь, вацахь, и подростки валлахь, и муха а валлахь, чтобы цхьа, короче, цхьана горшок чу а вахана, юха цхьа нехан зудчунна дӀаелла горшок дӀакхосса бохуш, и цхьа суна сайн жизнехь, короче, гина хӀума дац иза. И вообще, со кхеташ. Цхьа хӀума ма ца кхета, да. ДӀадеша ас, да, дӀадеша ас. Я, ала, борза, ала. Аша цхьа хӀума ца кхета, цхьа хӀокху цхьаъ дена, нанна деш, вара, де ду, цхьаъ Аллахьан луьйш бу, цхьаъ. Со кхеташ ма вац, цхьа жима гӀиллакх и хӀума дан а дац вайн юкъахь. Аллахьан луьйш кхузахь дац, цхьа вай дин дуьйцуш ду-кх вай, хьадис цхьа дуьйцуш ду-кх вай. Вай дац цхьа Аллахьан. Кхета со хьадис хьан дуьйцуш хилар, ас. И хьан вай дин дуьйцуш, цхьана жинаш беттадойла церан, кхетий, Аллахьан дин даржош, жинаш беттадойла, кхетий. Цецбой Аллахьан ницкъ бу, всё. Ахьмад ибн Зияд аль-Хазза ар-Ракки передал нам, боху, что Хаджадж ибн Мухаммад, иснад догӀуна, церан Ӏадалаш. Ибн Мухаммад рассказал от Ибн Джурайджа, который сказал: Хукайма, дочь Умаймы бинт Рукайка, поведала мне от своей матери, что она сказала: Пророк, да благословит его Аллах и приветствует, мочился в деревянный сосуд, а затем ставил его под свою кровать. Однажды он помочился в него, а потом пришёл и хотел взять его, но обнаружил, что сосуд пуст. Он спросил женщину по имени Барака, которая прислуживала Умм Хабибе и была привезена ею из Абиссинии: «Где моча, которая была в сосуде?» Она ответила: «Я её выпила». Он сказал: «Поистине ты защитила себя от огня надёжной защитой». Девза суна. Сахьихь ду иза. И со ца кхета. Иштта лелаш хьо вуй хӀинцалц борз. И девза-м девза суна, цхьа хӀума ду. ДӀа хӀунда яьллина? И ца нах. Со ца кхета, со иштта къийсавелла, дуккха, дуккха къийсавелла со. И ца ба сан хӀинца цхьа хери хьада луш. Висана бохуш, да, бехкаш ма ду. Не, и буха а бойуш цунна, как это можно, короче, и къобалдеш. ХӀинца мел чӀогӀа ахь, короче, тӀехь тилнешкаш этӀехь, ва и сяма, а бара. И санна долу хӀума, со кхеташ просто пал лаьцара. Цхьа жима саца а сетташ, жима ойла а йина, Дала, хӀара санна долу хӀуманаш муха, короче, хир ду, оцана горшок ю, короче, лелош, маьнги кӀел а тоцуш, дац, юха. Цхьана я зудчун, короче, дӀакхуьйсича, горшок ю вукхо, и дӀа мелча, короче, хьо чӀогӀа. Цо и цунна мала маца аьлла, ца аьлли. Цо и малар вообще даже цу тӀе тӀеоьцуш вац со. Со просто хьер волу. Цунна хууш а ма хилла и цо, цу чу туьйраш. ХӀа, суна иза вообще даже по шаддаг и по барабану ду суна кхидӀа дерг. Просто сам факт того, что горшок чу оьхуш чохь дац, юха и горшок нехан зударшка дӀа а кхуссича, короче. Шен просто не то, что нехан зударш, вообще шен хӀусамнаниг цхьа горшок дӀакхуссича лелар ву, я не пойму. Фу гӀиллакх шен кхара хӀу ю и цийца вообще? Делай. Олуш хаза дац, аш цхьа случай юьйцур ю шуна. Цхьа гергара саг ву сан, и хьалагӀатталуш вац и. Цо до и, хӀара хӀума дац, цунна тӀаьхьа со дӀа ца яьккхича ца волу. Амма ахьа нийса боху, и чу ша волчу ахьа. Горшок чу аьлли, цхьа условие ца хилла те цигахь, ца хаьа суна, валлахӀи, со тӀаьхьакхуьуш вац со положение. ТӀеяздина ду те. Не, кхечанхьа хьадуьйцу, хӀунда аьлла, пророк стоял, проходила рядом женщина, пророк заскочил домой, сразу связался интимно с матерью Зайнаб. И пришёл и рассказал нам этот хадис. Со просто чӀогӀа хӀара хӀун гӀиллакхаш ду кхара дуьйцуш дерг цунах. Охренеть. Сабарда, шо хӀинца. Парма. Ши дош аьлла, та Парма. ХӀинца и хӀума хаа а хууш дац, и хӀумаш къобалдеш, юха нохчашна юкъахь цӀа жизнехь хилла хӀумаш дац, уьш цӀаллиг цӀа, и цхьа нохчашца цхьа хӀума ала гӀерташ, хӀума и ма таг яц, яцийла. Представьте себе, ты. Хьо суна намекать деш валахь, со. Хьуна ца баха, хьуна, хьо валахь, хьо валахь баха, я дуьйцуш валахь, хьуна баха сан дац. Нагахь сан. Сабадашца. ХӀуй, я ШафиӀ мазхабехь ду бохуш цхьа, вай дийна къам бохуш цхьа хӀумаш дуьйцуш бу уьш. Оцу ШафиӀ мазхабехь и шен йоӀ маре яло мегар ду бохуш, цо ма гинаш дийцахьара, ша вообще Ӏади ма ду. ХӀинца аша дуьйцуш дерг дац, и цхьа агӀо ю цуьнан, кхин цхьа агӀо ю цуьнан. Жабраил малик дац, и да вариант ма яц, иштта чу дуй. Цуьнан царна цхьа гӀиллакх лоцуш цхьа гӀуллакх цигахь дуй. Например, цхьа дуккха деа дан боху цуьнан эзаршка, эзаршка. ТӀаккха и цхьа случай бай йоцуш санна дац. Цо иштта лелош хилла боху и. ТӀаккха юха ойла йо ас, делахь, тӀаккха и малик муха догӀуш хилла цуьнан чу, иштта чу догӀуш дац боху, иштта шиге дуй. Кхетий, догӀу цхьа охьавоьжча иза, цхьа хьацар а даьлла цуьнан, цхьа бо дӀакхоччу, цуьнан тӀера иштта хьацар хьаэцар, цуьнца бо дӀакхор бохуш. Иштта дуьйцуш ма дай цара. Ткъа малик ца догӀу боху, иштта шиге дац, и кувшинаш маьнги кӀел йохкуш берш буй, царна, хӀунда аьлча чохь иштта и хьожа йолу дера дой. Ткъа цуьнца гӀиллакх ца леладарг санна гӀуллакх цигахь суна гучудовлуш дерг дац. Кхетий шу ас хӀун боху? Малик ца догӀу боху цара, иштта чу. Кабарг Зеламхин сурт хӀоттийначо боху, ШафиӀ мазхабехь шен йоӀ маре яло магийна ду, шен йоӀ юй, шен хьаяьлла йолу, зина дина хьаяьлла ялахь. Маре яло магийна ду ШафиӀо. И аьлча, цо боху нохчалла аьлла яздинчо, это его личный иджтихӀад. Абарг Зеламхин сурт хӀоттийна, боху цо иза. Абарг Зеламхина хаарий те иджтихӀад бохург хӀун ду? Шуна хаьий, шуьга хаттар ду-кх сан. Нохчий бу-кх уьш, нохчий уьш, къамел деш ду-кх вай. Со бакъдерг дийцича, дукха ю хӀокху теманашна юкъахь волу, но цхьана хазачух тера ду суна иджтихӀад, истишхӀад-м хаьа суна цхьа, как бы, шахӀид хуьлуш волу. Вот иджтихӀад хӀун дара, я даже где-то я слышал. Иза, короче, къади вуй, хьукам деш ву. Цо хьукам до, цо дина долу хьукам нагахь санна нийса хуьлехь, цунна ши мела бу. Нийса ца хуьлехь, цунна цхьа мела бу. Иштта цо йина, иштта ошибка лоруш, иштта цунна. Нийса яц и, но иштта, короче, всё равно цунна мегар йолуш иштта цхьа бред ю, короче, дац. Просто уверуй. Просто уверуй ю-кх. Но цара акхара иджтихӀад ю цо бахарх, цара мила ву цо динарг иджтихӀад ду ала? Кто он такой? Абарг Зеламхин сурт хӀоттийна цхьа нохчи ду бахар мила ву? Имам ШафиӀ шен мазхабехь, шен хьукмашкахь, зина дина стаг маре яло, шен йоӀ маре яло магийна ду-кх ШафиӀс. Аш хӀун позицехь цо иджтихӀад дина бала? Случай, Абу КъотӀоин йоӀах лаьцна случай, я йийца. Ю, ю, имам ШафиӀи, Малики мазхабехь магош ду, со хьера ца ваьллехь, вукхеран мазхабехь магош дац, Ахьмадси, важа мила вара, Хьанбал вара бац, цу шимма вай мазхабехь церан мегаш дац и. Малика а тӀетевжина цо, суна схьахетарехь, цхьана тептар чохь, имам Къудамас, МугӀни чохь хьадалош, по фикху йолу тептар чохь. Цо Малика а тӀетевжина хьадаладо. Иштта ду. Цигахь и вывод муха йина хаьий хьуна цо? ШафиӀ чохь бен мегаш дац и. ШафиӀи иджтихӀад ду и. Цигахь вывод ИджтихӀад бохург хӀун ду? Персональный, ша решение ю-кх ша йина йолу. Ой, цо мел йинарг ю, цо мазхабехь мел йинарг ю, решение. Цо йина. Хьо цуьнан мазхабехь цо динарг, цо магийнарг деш дӀавахча, АллахӀо магийнарг магийна нийса новкъа тӀехь ваханча санна нийса хуьлуш вац хьо? Ну, церан цхьа и дуй хаьий хьуна? Ас бохург, АллахӀ бохучунна дуьхьал далахь я несоответствие ялахь, ас бохучунна тӀаьхьа ма хӀотта аьлла. Хаа ма хаьа хьуна и виъ мазхаб юкъахь. Хьа? Цаьрга массара аьлла, Малик аьлла, Хьанбал аьлла. Мича меттехь аьлла хаа мегар дарий? Ас яьлла хьуна. Собар де. Хала дай цхьа ала тептар, аьлча номер. Хьожар варса. Юридик хӀумас. Я хьан тӀе тойжа дин ду хаа, со фикхьа хьадалуш ду, хаза цӀен шен тептарш чохь баккхий болу Ӏеламнах. Зинадин йоӀ наследовать деш яц, законный по шариату и цуьнан йоӀ лоруш яц. Цундела яла мегаш ду, я цо хьадалийна ду-кх иза. Цуьнан хьукам ду-кх, и дан йиш йолуш ву-кх хьо, хьо ШафиӀи мазхаб волахь, хьо вон хьан йоӀ, я зина дина цхьана йоӀ дуьнен чу яла, йоӀ маре яло йиш йолуш ву-кх хьо. Яло йиш йолуш ву-кх хьо ШафиӀи мазхаб. Валлахи, биллахи, сой юьйр вара ас юм тӀе. Ас хьоьга деца бо, вообще, дерг долуш ду-кх, ШафиӀи, и мазхаб ду-кх вай дийнан къоман кочадала. Маша АллахӀ, ма чӀогӀа вай гӀиллакхаш дохуш дуй, дуй, а? Вай гӀиллакхаш дохуш дуй, аьлла, тӀе ма лаьцна вай бусалба дин. Хаза гӀиллакхаш ду уьш, шун балдиг дийча. ШафиӀи мазхабана хӀун ала боху шу, кафирш? АллахӀ мостагӀа. Цхьацца деш вообще тец ваьккхина цо хӀокхара. Ну. Вайшиъ виссахь, ИбрахӀим, вайшиъ Ханбал-Манбал жамаӀатте шиъ виссар ву. Хьанбал бин Хьанбал тӀе веган полностью поплыть дан вуьйцу. Вайшин ши гури йон, маши, алли. Хьанбал бин Хьанбал вац. ХӀунда аьлча нохчал тӀехьий, Кавказал тӀехьий, цхьа хӀунда аьлча и барт вайн оьшуш бац. Вай я Къуръан, суннат Шмаков бен вай брат вац бохуш къамел дина, хӀинца вообще поплыть бен, хӀунда аьлча, ну, зуькарш деш беша бусулбан бу. Феминистический, нормально. Феминизм ю. Цхьа миминизм яц хӀара, просто вай иштта, вайн тӀехь латтуша, дерьмо ю хӀара иштта. Полностью вайн извне занести, занести еш, вай иштта куропаткаш хеташ, обезьянкаш. Иза цхьа жима обезьянкаш ма хилла вай, иштта цхьа жима хьан самадевлча хӀун дара те аьлча, чӀогӀа ца кхеташ, кху тӀехь тельняшкаш этӀош, и главное, короче, бабуинаш дуй, уьш хьан чу а лелаш, ай, вай бохуш. Цхьа жима мозг хьалате аьлча, ага, короче, не нужны нам мозги, хотим, короче, рвать на себя тельняшки. Действительно, приход тӀехула вай. И дош дац цара олуш дерг, иджтихӀад олуш дерг. И хьаца буккхуш циге хийцаделлачунна по-разному хуьлий хаьий те царна? Например, иш ша доцчохь са дилахь, совсем кхин хӀума дона, а, например, иштта та долчохь ши та алахь, акха дона совсем по-другому. Например, церан арабский цхьа клуб цӀе яра церан, иштта и хуьлун, а важа зудчун баттахь хуьлуш дерг хуьлун, а важа иджтихӀад алахьа цхьа къахьегар ца хуьлу, къахьоьгуш верг иштта и хуьлун, иштта ду-кх церан. Цундела бохура ас, хьалха дац, наха олий, аса боху-кх. Ахьа и цхьа тӀехь и хьаьркаш доцуш ду-кх и Къуръан. Борзина дика хаьа-кх. А на дац, просто дилча на ма хуьлий, ну, кӀел буква, точка белахь, ба хуьлий. А кхин цхьаъ белахь, я хуьлий, та хуьлий, са хуьлий, оццул дукха далоккху цунах. Гой шуна, иджтихӀад боху, ша дӀа а даьккхина са дилча, зудчун хуьлуш дерг ду. А ши та делахьа, и дуй. А просто иджтихӀад алахьа, кхин дуй. Кхетий шу, особо? Иштта хийцалуш ду-кх и хӀумаш, дуй? Ду, иштта, да. ИджтихӀад, как бы, как сказать, сама, ну, мостагӀчунна дуьхьало еш хьо вер, уьш бойуш. И ду. Нийса боху ахь, да, дешнаш тӀехь хийцамаш хуьлу цигахь, по букве, по артиклу, да. Цхьана зудчо аьллера, вайнехан зуда ю, но цуьнан Къуръан тӀера хӀумаш ца довзу, шен ца довзар хезна хилла-кх цуьнан иштта. Чохь шен баккхий кӀентий болуш, шен накъостий болуш, там цхьа хӀума дуьйцуш хезна хилар хир ду цуьнан. Ма кӀордина-кх и зина шуна динаш дуьйцу аьлла. И дош хӀун ду хууш ца хилла. КӀанте сацо гӀерташ хилла, юха дуьйцуш бу тӀаккха юха дӀабахча. КӀант ша ву дуьйцу, хӀунда элира ахь дас аьлча, хӀунда аьлча кхин нахана хезна дера. ХӀун аьлла ша, вониг ша ма ца аьлла, аьлла цо дуй. Ца хаар ду-кх. Это бехк ма билла. Вистхила, вистхила. Ца хезча, ца хези. А, хӀинца гӀойш ву. Хезаш ву. ХӀа, аш элира. Хьайюш ца хезча, ца хези. Хьо вистхуьлуш хеза, кхин ца хеза хӀума. Ца хеза, ца хеза, хьо цхьа кху чуьра араваьлча санна цхьа иштта хьалбеттар ца. Кхетта со, кхетта. ХӀуй, виъ мазхӀаб бу, аьлларг дацара, если в моём слове есть то, чего противоречит словам Аллаха, то не следуйте этим словам, аьлла. Виъ мо аьлла дуй. Эцунна и далил далош вара со. Пхьармат ва, далил. Ну, цара гой, цара и аларах, хӀинца представь, кто ты такой, чтобы говорить, противоречит или не противоречит Аллаху. ХӀинца хьажал, имам Шафи, имам Малик, которые по 70 или по 170 лет там учёными были, даже, короче, во сне видели пророка, даже, короче, особые у них какие-то эти были дары, там, запоминать, хӀунда аьлча миллион хьадисов кто-то знал. Представь, миллион хьадис. Просто по одному в одну секунду, а дагардича это десятки лет. Так, то есть и несуразить у нас резко зацепить, что ли. Тем не менее, короче, оццул крутой был, короче, имамша. Хьо мила ву, кто ты такой, чтобы сказать, ох, кхузахь Мухьаммад бин Хьанбал нийса вара, Хьанбал бин Хьанбал нийса вацара. Как ты, хьо вообще ва ма вац цу юкъахь? Цхьа переводчик-мереводчик эцна кхузахь Ӏаш ву. Абсолютно ты вообще хьан дош цигахь да, дац. Тьфу, это плевать. Ты там никто, просто услышал и следуешь. Всё, самиъна ва атаъна. Атаъна, атаъна. Ну, не знаю. Размышляйте над книгой Аллаха. Аллах. Я сейчас не с точки зрения логики, здравого смысла, да, если логику, здравый смысл мы включаем, то там вообще, как бы приход то, дукха ду цига. Ну, и здравый смысл, логик, да, и если ты следуешь вот этой традиции, да, там, общепринятой в исламском мире, то тогда твои грязные мозги не могут осознать это, и ты просто выбираешь одного из имамов и чисто следуешь, а Либо, если ты там какой-то ваххабит, который вообще не имамов, не этих, как новый, короче, хайр. И ша бол, Халид Фулейджари, ца Фулейджари, либо им ты следуешь, как бы. Стомара, Со чу ваьлча гена, дӀажина бегаш беш, цхьа карзах ваьккхинера ас. Забар еш вара аьлла, бегаш беш вара аьлла. И Бири, Эреми бохуш чу оьхуш верг вац и цхьа. Цхьа карадит. Цхьа чӀогӀа тесла логика юьйцуш верг вац аша. Хьадисаш къобал ца деш цхьа. ТТ даг ца вогӀу, ТТ ву. ХӀаъ, хӀаъ, хаьа суна, современный цхьа чӀогӀа. А цо хӀунда ца дуьйцу те, вахана, и вай хӀинца дуьйцуш долу, и ШафиӀис ма гуш дерг, и вай къам Ӏехийна хилар, и хӀунда ца дуьйцу цо, хьаъ оьхуш ву, короче. Вайга цхьа хӀумаш дийца гӀерташ. Да, вроде вайга олу цо ШафиӀ шен тӀе гӀолла дӀа ву, и Бухари гӀер шен тӀе гӀолла дӀа бу, хӀун динарг ду. Чисто Къуръан, короче, ду цигахь туда-сюда бохуш волу. Однако, ваха а хиъна, и ца дуьйцу кху чу-чу а вогӀий, кху чохь хӀун динарг. Вендетта сацун ца во цуьнан гергашна. Ва аятехь мичахь ду хьагайта сацо веза аьлла. Наоборот, аятехь представить де, чётко аьлла ма ду Аллахьан тӀе цхьа хӀума кхерчий, цунах луьйш нах гахь, царна юххера дехьа а болий, цара кхин къамел даллалц, юха цара кхин къамел долича, юха тӀе а вахана, цаьрца юкъаметтиг лела мега. То есть шайга хӀара просто служба такая ду хӀара, и всё, цу тӀехь дӀадогӀу хӀара. ГӀазкхи шаккхина кино чохь боху цо, ислам это тяжёлый участок боху цо, дуй. Семёнова уже майора дали аьлча, ты чё, боху цо, ислам это тяжёлый участок. Не, иштта бахара цо. Вот Семёнова мулла бахара цо. Ему уже майора дали аьлча. Шен капитан бан яц бахара, поп вара. Ты чё, бахара цо, ислам это тяжёлый участок дон. ГӀазкхи шаккхина кино яра кхин до 90-х годов иштта тхайна. До цхьа бераш дӀадийшочу нах цхьа сказка ца йоьшу, бехк ма белаш. Цхьа иштта. Берана, цхьа гойтуш бара-кх и бераш. Цхьа берана шен дуьйш дерг иштта баккъал ду моьттуш, цхьа мечтать деш дац. Иштта наб кхета цунна шен иштта йоьшу сказки царна. ТӀаккха кхано дуьйцуш бу, уьш тешар боху. ТӀаккха ша иштта Дед Морозех тешар шаьш иштта шайга дийцича дӀа са а бохуш. ТӀаккха ас сайга а, вайга а вопрос задать до-кх, вай даккхий маца хир ду те? И гӀазкхаша дуьххьара гайтина ду-кх суна шайн сказки чохь. Суна цкъа гина ма дац, хӀинца а ца гина суна. Цара гайтарх суна шайтӀа муха ду. Иштта. Хьадисехь хьадуьйцуш ду. Хьадисехь хьадуьйцуш ду, что солнце на рассвете и на закате проходит сквозь рог шайтана. ШайтӀан маӀа чу юкъа болу аьлла малх буй. То есть цо дӀагойту уже хӀара земля плоский хиларий, хӀунда аьлча земля цӀепа а долуш, рассвет, восход ю цуьнан, закат ю. Цигахь лаьтташ дехьа-сехьа цхьацца шайтӀа ду, церан маӀа чу юкъа болу и малх. Иштта, короче, иштта ситуация ю. Нагахь санна земля круглая балахь, и шайтӀан маӀа чу юкъа и болуш хилча, и шайтӀа оцу малхал доккха хила дезаш ду, цуьнан маӀа чу юкъа. Постоянно цу малхах хьалха боьдуш, юха и малх юкъа болуш, юха дӀабо иштта хьийза а хьийзаш дац. ТӀаккха это как бы уже противоречит там. Плюс, если Аллах в треть ночи спускается на землю, то есть на первое небо, на ближайшее небо, извиняюсь, не на землю, а на ближайшее небо, в треть ночи. Это когда раб, короче, самое там приближённое к Аллаху время, чтобы молитву совершать, то это опять доказывает плоскость земли. ХӀунда аьлча, ИбрахӀим, ИбрахӀим, Ӏуьйкъера ламаз шен дехар, шен сема хиларе, и чӀогӀа ду иштта. Шен гондӀа беш сема хилийта, шайн тӀе леччала. Сема хилийта бохуш, ца хилла те цо. Суна цхьа хӀума бакъдерг деза. Просто Оцу хӀумано подчеркивать до-кх, что земля плоская, хӀунда аьлча в противном случае Аллах в треть ночи, всегда где-то на земле треть ночи. И тогда как бы Аллах крутится по первому небу, и он не спускается на него, это начинает противоречить. Иштта хӀума хуьлу цигахь. Это, конечно, можно это всё, на всё глаза закрыть, мне без разницы, давайте, короче, чем хуже, тем лучше, бохуш, тельняшку на себя рвать, давай, аша хьаэлларг полностью ас къобалдо шуна, хьан чу тоха бохуш. Либо как бы всё равно относиться критически и пропускать хотя бы через черепушку информацию, которую получаешь. Хьалха-хьалха марха достучу наха хӀун дора хаьий шуна, хьалха-хьалха ду шуна, дац иштта. Короче, цхьаболчара за горизонт малх дӀабуьйшучу даста мега бара, а вукхара, бара, да, седа буй, седа ларбеш бара, седа нагахь санна гой, тӀаккха уже марха даста мега бара. Иштта Ӏаш бара хьалха-хьалха дуй, адамаш дац марха достучу наха. Делахь ма дика хир дара вай иштта цхьа къам хилла, цхьа вай къоман гӀуллакх хьалха а даьккхина. Вай вовшах иштта цхьа марзо хӀума а юхане хьаэцна, хотя бы иштта вовшах мостагӀалла дӀа а даьккхина. Делахь иштта хьажа, сан тӀаьхьалонна кхочур ду хӀара, суна ма кхачара иштта хӀара бала дӀабаккха а безара цхьа иштта. Со просто иштта мысли вслух озвучивать деш ву шуна, я понимаю, что это всё как бы мечты, там, желания, но тем не менее иштта. И осуществить ца дало-кх и цхьа а хӀума, хӀунда аьлча хьуна иштта массо а агӀор офицераш бу, левый беллачу тӀе, правый беллачу тӀе массанхьа ховшийна дац, цара иштта хӀун яздина дара, иштта ду хьуна, кхузахь бидӀат ду хьуна, кхузахь хӀун яздина мушрик ву хьуна, хӀорш безбожникаш бу хьуна, хӀорш хӀун яздинарш бу хьуна, АллахӀа хӀун яздина гуре лур ю хьуна, хӀара хир ду хьуна бохуш. И цхьа жимма оцу чуьра всё равно иштта хьаера а ваьлла, саг иштта жимма отряхнуть ца дина, хьан сам ца ваьлча, просто самое важное, кхера ца кхерар. И страх чӀогӀа вон хӀума ю иза иштта. Ша вай кхоьруш, и страх вовшах кхоьруш, хӀун яздина такфир дийр дара и цхьа. Абсолютно шуна такфир дан саг вац шуна. Тем более Европе Ӏаш болу нах бац. 4,97, 4,144, 3,28, 5,51, 5,57. Абсолютно. Оцу аяташах тергал ца деш, любой молла елла, любой ваххабит вала, милла вала, абсолютно шу царех кхера дезаш, ший церан такфираш хӀума дацара цига соьга хаьттича. Тем более джихадан букъ тоьхна, короче, дуьне мел ду дӀасабевлла. Иштта, короче, жимма ойла еш хилча, хотя бы Делах кхера ду. Кхера муха кхоьру, иштта постоянно кхерина вер ма вац иштта. Такфир дийр дуй, хӀара дуй, важа дуй. Цхьа слегка хотя бы иштта. 29-й чо доьналла хьадаийтича дац. Цхьа жимма Делах иштта, вроде хӀума а ма дацара кхузахь. Кхин цхьа момент алийта, Ибрахим, даг дицдалли. ТӀаккха ойла еш вара со, и хӀумаш дагадоуьйтуш сайн. ТӀаккха муха хилар хаьий хьуна, седа гуш верг, седа ган лаьаш верг, малх за горизонт чу бисча марха даста мега аьлла, вовшахкхеттарг вац, нисделча. Хуьлуш дара шуна и хӀумаш. А цхьамма олура, ша седа гича бен ца доста, вукхо олура, иштта чу бисча мегаш ду олий. ТӀаккха цара шина юкъахь хьан хьайн каш ду, сан сайн каш ду олий дац, кхин абсолютно цхьаллиг цхьа агрессия яц, ле цуьнца мостагӀалла дац цуьнан дац. Хьо седа галлалц Ӏаш вара, а важа иштта по-разному молланаша аьлларг хезна-кх цара шуна. Иштта дарий, абсолютно ноль агрессия хуьлуш яц. КхидӀа дружба, жвачка дӀа Ӏаш бу. Иштта чӀогӀа бертахь дара и дуй, эцна тӀаьхьа дааш. Суна иза дагадеъна дац Ӏуьйранаш еш. Иштта хӀума догӀу дона. Тахана чӀогӀа агрессивный, лай, лай, а, да, да. Цара дуьйцург, цара мел дуьйцу. Вон хӀумаш, боьха хӀумаш, вайна хуьлуш дерг, хилларг. Просто хьердаьлла хӀума ду кхара вайн Дала елаш дерг. Дала меттахь дойла-кх вай. Так, ладно, на этой ноте. Бадыг дечу 130 зритель ву. Шайна дальше это просто жим темнеш хӀума иштта. Кхин цхьа хьаьша ву. Где находится Д? Всё, до конца ца ешло, маршо. Вистало, где находится Д, хӀу ду те? Дальше кхин ца гойту хӀокху. Ребята, антизапор тут? Тут, короче, анти... Запор. Ну, если он запоровцев останавливает, то можно и так назвать это. Да, просто у меня вопрос был к нему. Просто ты вот зашёл вообще не с той дырки как-то, да, там можно поприветствовать людей, там нормально поговорить. Ассаламу алейкум. И какую-то маршо, ва алейкум салам. Чтобы тему какую-то нормально попытаться там раскрыть, подискутировать, мне всё-таки даже к оппоненту нужно заходить правильно. Ладно, его там антизапора нету, я выйду. Ну, он вроде бы антизапор был. Это получается, что он как бы запоровцев гасит. Да. И пайда боцу хӀума шуьйцу шайн уровень хьагойтар, хьагайтар бен деш хӀума дац. Так, дистхила. ХӀара 51-56. Шиъ даьллачул тӀаьхьа хьал ца латвахь. Кхо, короче, и Бухари, Муслими дӀакхийсина долу 98% хьадисаш ду кхуьнгахь кердаехкина. Уьш хьадуьйцу цо кху чохь тӀаккха. Сразу кху чохь паника бовлу. Ва ислама бо, дӀай-схьа уьдуш, короче. Паниковать деш хуьлу тӀаккха. Уже провокационная тема хуьлу цунах. Цундела шиъ даьллачул тӀаьхьа бен латуш вацара. И дуьне кхолламий, цунах йолу тема второй часть хьаийца езаш вара. Согласно выброшенным хьадисам. И интересно, ду, и 98% хьадисаш дӀакхийсина хилча, более 98%. ХӀинца представь, на тот период 90 почти 9% людей, которые придерживались там ислама, практиковали его, вот что они, чему они следовали, да? Цо дӀагойту-кх иза. То есть правильному следовал только один с копейками процент. И ша вег обойти веш, и хьадисаш расспрашивать деш, лелла ма ву иза. И что интересно, хӀокхунна хиъна-кх нийса дерг цу юкъера хьахаьржа Бухари вуй. И 98% кхо дӀакхоьссина. И вот и один с копейками процента иза нийса ду аьлла, хӀокхунна хиъна-кх иза нийса ду. А цу хенахь 98 человек из 100, как бы, жоьжахати боьду новкъахь, короче, харц хӀумаш лелийна бу-кх. Уже спустя 200, только 200, 220, 30 лет после смерти пророка. Дела, ма боккха гӀурт бу, хьажа, 200 чем-то шо даьлча, мел дукха нах эцу юкъахь бу. Бала бела хӀо агахь дисна-кх иштта дай. Узбек ву иза, вай Ӏамош верг дац. Доккха нона ойла еш Дела ду. Ца хуучу хенахь цхьа хӀума ду моттара, мила ву, маццал Ӏийна, мичара ву, эцу хенахь муха яздо дара уьш дӀа, дерриге ойла йича дац, алле, лай ойла хета. Эхь ду хӀара вайна тӀехь лелаш дерг олий. Ойла е, эцу хенахь говра а бай ма ца хилийла, амкал вай. Представь, мел гена дӀасалела веза, схьалела веза, яа еза, мала еза, дӀавижа веза. Вот а ламаз тӀера вала а ца веза, ду, къаьхьа де ма дуй, ду, ош дош дац. Как это так, аьлла дуй. Тахана паччахьча, эцу хенахь мошт, паччахьча ца хууш хила мега нах дуй. Ну, тахана ма хаьа. Аккхай хиъчул тӀаьхьа и чархо чанадина ха хууш лелаш хӀу бахьара цо, муха лелар ву иштта? Просто цхьа гӀазкхи маттара аьлча, себя не уважать ма хуьлу цигахь, иштта ойла йича дац. ХӀинца узбек аьлча баша а ца беш, цӀахь бацош лелош бу-кх уьш. Иза узбек ву-кх цара вайна вуьйцуш верг. И муха кхиа, суна-м ца хаьа, сан хьекъало ца лоцу кхин хьан. 220, 30 шарахь бех болу нехан хӀумаш цунна муха хаьа? Вайна вайчерниг ца хууш долу. Бахьа аса иштта. Вела ансайбан. Не, интересно, хӀун ду и оцу заманчохь магина а дац иза, дӀаяздина дац и вукхара. Даже Коран дӀаяздина дац. Опять-таки, кхара хьадийцарехь, по вот этим же там легендам, по этим же источникам, откуда всё остальное идёт, цига хьадуьйцуш ду кхара, что Коран сразу дӀаяздина дац. Юха цуьнан версеш дӀайолало, Хафсай, Варшай, цхьана. Иштта. Короче, суна ца, иштта хала хетар, шадерг новкъа а хетар, шадолу адам дац, цхьа вайна тӀехь лаьтташ болу бала там, не просто цхьана поколени чохь. Масийтта поколени чохь иштта юха цхьа вай всё равно цхьа дегга, цхьа успокоение там, кхин иштта цунна тӀе а дирзина, иштта да. Дукхох, как бы, успокоение ма ю иза адамийн, Дела, иштта велча хӀун хир ду те, муха ду те, туда-сюда бохуш. Юха неприятно хуьлу кхара юха, иштта дӀакего долича, опять-таки же, если повторяться, можно, короче, это всё закрыть глаза и хавать дальше, либо цхьа логика хьалалатина, хотя бы зулам дерг иштта ца леладан дац, Дела, хӀара иштта. Цхьа жимма критически ойла чу дар те кхунна. Так, Моника, Моника, маршо. Микрофон хьалата зуьма цу. Да, Варша дӀаса аьлча, теман генавале, салам эр дара вайга. А гӀазкхи маттара, почему Коран называется Хафса аьлча, цара хьо дӀахьийзош, схьахьийзош гӀазкхи маттара и хӀума дуьйцу. А английски маттара яздича нах, цара хӀун олу хаьий, цара аьлларг олу ас. Английски маттара яздича, она была женой пророка, она была дочкой второго халифа, она очень старалась, дон, изучала бохуш дац, иштта хестаеш, поэтому Коран назван её именем олий. Английски маттара по-другому дуьйну ас, иштта перевод еш. Иштта хьаолу цара. Ма-дарра хьаолу цара. А хезаш вацара, наушник чекхъялера моьтту. Хезаш вара, хезаш вара. Под конец жимма гена вогӀуш санна хийтира, но хезаш вара. Акх цара и ма-дарра хьаолу. ТӀаккха хьадис тӀехь дуьйцуш ду и Ӏамош ярий, Ӏумарс цуьнга дешийтарий ду, иудейшкара хӀумаш дац уьш, пророкана дешийторий бохуш, хьадис тӀехь дуьйцуш ду цара. ГӀазкхаша ца олу-кх. ХӀунда аьлча вай гӀазкхийн маттара язйор юй, вай дукха дерш гӀазкхийн маттахь кхетий хууш, цара вайна иштта тӀедуьллу-кх. Да, вай цхьана, как будто хафс яц цигахь, цхьа хӀун диниг дара цигахь бохуш, иштта дӀавуьгу хьо. Хьо ма-дарра охьадуьллу-кх хьуна. Цундела цуьнан цӀарах ду аьлла. ХӀунда аьлча Ӏайша цӀарах дац и, я Мухьаммади цӀарах дац и, я Абу Бакри цӀарах дац и. ЙоӀа цӀарах ду и Ӏумари. Уьш 12 лет где-то цара править дина, вот Ӏумарс, цуьнан йоӀа цара дальше дӀаяхийтина. Иштта цара яздина ма дай, по идее, Къуръанца. Хьал дукха цигахь дерг дуй. Ла, Google чохь язйой гӀазкхийн маттахь. ХӀинца лаьа хьуна иштта. Да, цхьа нохчаша зудчо яздина, зудчун цӀарах аьлла хӀума ма хуьлий, зудчо бахара и чӀогӀа зуда яра бохуш. Нохчи хилча товш хир дацара-кх вайна, хӀокху Ӏарбойн зударий бу хьехош берш. Цунах ойла ма йо ахь, Дела. Муха ду хӀара? Зудчуьнгахь пӀеделла хьекъал дац цӀоге олий олу, олуш дац ахь. ТӀаккха хӀокхахь церан зударех, лаьцна целый цхьа жизнь, цхьа нах байа безаш ду, целый пачхьалкхаш ду, гамо латто йиш дӀаваха веш хуьлу-кх. Ойла йича Дела ду. Лар тӀаккха хӀума дац цара, мас лелош дерг олий. Суна-м кхоллало иштта сайга хаттар дуй. Ойла еш хӀума ду-кх, шен массарна Дала корта белла, ойла ца яхьа, боьрца кхоссар ву кхо дона. Ире дӀабегаш санна. Хала ду-кх вайгахь. Тахана вай сама ца довла. Далла положение ма яра вайн тӀаьхьенна дуй. Кхин дуьххьара гур ду цунна. Да, представь, вот, и ду суна уггар цхьа одно из таких основных, да, хӀокху юкъахь цхьа харцо хилар. ХӀинца хьан цхьаннаций доцуш долу мостагӀалла дуй, вот, хьайна вон дина доцуш болу нах, просто вай кийца дуй, иштта чӀогӀа хаза ма ду иза, иштта. Хьайна шен вон динарг вовзарий, шен дика динарг вовзарий, короче. Вообще къонах хьахош хенахь вай, конечно, да, до этого статуса в сегодняшних реалиях гена ду вайн дукхачарна, но тем не менее, и цхьа къонах дуьйцучу хенахь, и къонах там шен цхьа даккхий къамелаш деш ваги, там, цхьа чӀогӀа мохь бетташ ваги, цхьа тӀехь тельняшкаш этӀош ваги, дуккха а пиряшкаш йиъна цхьа иштта. Меженаш яккхий хила могушалла хьаеанаги, там, иштта вац и лоруш, шен мостагӀа мила ву хууш вегна, масала. И вот там, вот в этой ситуации хӀинца хьуна хьайна вон динарг, дика динарг хьо къаьстта йиш яц, хьан представь, хьо вот человеческий, хьан природа, хьан хьекъалца, хьайн адамалца хьуна дика болх беш веги, хьуна вон болх беш веги къаьсталуш ву хьоьга. Масала, хьуна цхьа кӀело лелош, хьуна тешнабехк беш веги, хьо валахь, хьан къам далахь, и галдаккха гӀерташ, и цхьана бердах дахийта гӀерташ, и использовать дан гӀерташ. Там хьуна хьо уничтожать веш поколениями цхьа. Явно гуш ду хьуна, и ты видишь другую среду, которая тебе там руку протягивает, тебе наоборот как-то пытается поддержку оказать, цхьа шен адамаллах, цхьа Делахь шена иштта вон хилча, кхена а вон хир ду бохуш, хьуна цхьа хьоьца цхьа дика хуьлуш, иштта меттигаш бу, и ты это понимаешь же, иштта внутренне хаа ма хаьа хьуна, хӀара иштта, хӀара нормально, дика ду, хӀара нийса верг ву, хӀара цхьа дика болх беш долу адамаш ду, хӀорш цхьа боьха нах иштта. И вот иза дӀадаккха боху хьоьга, то есть эту функцию выключи полностью. И мы тебе сейчас вот здесь в идеологии пропишем, с кем у тебя мост, кто твои истинные враги, кто у тебя друзья. И хьан человеческий, цхьа природа ю, цхьа вот, натуральный, изнутри хьайн произрастать деш, хьайн полностью кхета кхеташ. В мире, в котором мы живём. Цхьа иштта хӀума тебе раз ял и выключить дина, цхьа муха личность уничтожить йина, цхьа стереть йина, выключить йина, и потом новую личность цунах еш, хьажал, хӀара иштта дийр ду, а здесь направо пойдёшь, здесь налево пойдёшь, здесь сядешь, здесь встанешь. Хьуна ша йолу прописать еш, хӀун олура цунах, и юххе, короче, ду, низамаш ша дага хьуна яза а деш, и вот хьоьга бах, хӀорш хьан доттагӀий бу, хӀунда аьлча хӀокхеран кхетам иштта бу. ХӀокхеран цхьа иштта, хӀокху хӀуманах там, хӀокху хӀуманах иштта тешаш хӀорш, хӀокху хӀуманах ца тешаш хӀорш, короче, хӀара в таком положении идеологи там къобал йо кхара, ву кхара и так далее. И вот это хьан доттагӀий бу. Хотя на практике ты видишь, что ни хрена не доттагӀий. Какие-то, наоборот, хьо даже церан махкахь ког баккхахь, хьо раз ял цхьа шен выгодно дала. На Калашников или на патрон от Калашникова хьо хуьйцур волуш дац цхьа иштта. Иштта хьан го хьуна картинка, но почему-то ты вот полностью иштта. КӀайдаг, Ӏаьржадаг ду баха хьоьга. Хьо цунах тешаш вацахь, иза ахь къобалдеш дацахь, хьо, короче, боьха, хьо жоьжахати чохь ваго везаш ву. ХӀара кӀайдаг ду, хӀара Ӏаьржадаг ду. Короче, оха бохуча, никак ты это видишь. Хьуна нийса ца го, хьуна гуш долу кӀайдаг, и вообще кӀай дац, хьуна полный Ӏаьржа долу бохуш. И ахь и выключить вай хьайн сознание, хьайн природа выключить йина. А иза тӀелаьцначул тӀаьхьа, как бы, ты уже цхьа, ты же от себя кхидӀа харцо, бакъо, кӀай, Ӏаьржа хьо уже къасталуш ма вац хьо, или хьо уже всё, ты как бы сам своим интуицией, своим мозгом, своим опытом там человеческим, своей природой ты не можешь уже сказать на белое, что это белое. Что педофилия — это педофилия, ты не можешь сказать. Рабы, рабовладение — нехорошо это. Оьзда воцуш хилар — это плохо. Цхьа, короче, хьуна вон дина доцуш болу нах хи, уьш, короче, хьо санна иштта кхеташ бацара аьлла, хьан мостагӀа хила безаш бу хьуна. Хьо тешачунах уьш тешаш бацахь, короче, хьош хӀун еш ца тхьа, лайла лелабара, иза нормально ду, иштта хьуна динарг ду. И вот так дальше ты уже полностью как бы идёшь по накатанной. И куда в итоге? Уже в Украине тебе джихад говорят, ты там джихад делаешь. Действительно, за путинский унитаз надо, значит, джихад. Так, в Сирии куда-то чу кхуссу джихад, что тоже джихад, да, короче, так. Кхузахь цхьа теракт йина корта баккха беза цхьанна, это тоже как бы богоугодно. И вот так вот это работает всё. Так, Маршо чу веана хьаьша. Цхьана только непонятный цӀе ю. Вистхила или йистхила хьо гӀерташ хилча, микрофон хьалалатте.